Tekið er fyrir 9. dagskrármálið, rannsókn og einkavæðingu bankanna, það er þingsályktunartillaga 50. mál á þingskjali 50, fyrri umræðna. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Skúli Helgason. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar rannsókn og einkavæðingu fjárfestingarbanka atvinnulífsins, Landsbanka Íslands og Búnaðarbanka Íslands, sem fór fram á árunum 1998 til 2003. Segja má að með einkavæðingu þessara þriggja banka hafi hafist sú atburðarás sem endaði með hruni fjármálakerfisins haustið 2008. Ljóst er að mikið skorti á að vandaða stefnumótun væri að ræða af hendi stjórnvalda, þar með talið löggjafans, hvað varðaði upplegg og síðan framkvæmd einkavæðingarinnar. Í þessari tillögu er lagt til að skipuð verði 3 manna rannsóknarnefnd í samræmi við nýlega samþykkt lög rannsóknarnefndir sem tæki meðal annars til umfjöllunar þá stefnu og þau viðmið sem lágu til grundvallar einkavæðingu bankanna og að hve miklu leyti þeim var fylgt í ákvarðanatöku og síðan framkvæmd einkavæðingarinnar. Nefndin upplýsi nánar undirbúning og framkvæmd á sölu eignarhluta ríkisins í umræddum bönkum í því skyni að skýra ábyrgð ráðherra og annarra sem komu að sölunni. Nefndin fjalli jafnframt samningagerðina við kaupendur bankanna, mat á eignum þeirra og að hve miklu leyti það samrýmdist söluverði þeirra, efndir samninga og undanþágu frá ákvæðum þeirra, þar með talið afslætti frá kaupverði. Þá verði fjallað eftirlit og ábyrgð með framfylgd kaupsamningana. Í greinargerð með tillögunni eru birtar á 4. tug rannsóknarspurninga sem ætlað er að veita rannsóknarnefndinni ákveðna leiðsögn. Tilgangur þessarar tillögu er að leiða fram í eitt skipti fyrir öll sannleikann varðandi einkavæðingu bankanna, tryggja að sagan öll verði sögð og almenningi aðgengileg á einum stað alla framtíð. Aðeins þannig má draga réttan lærdóm af þessu umdeilda söluferli og byggja á þeim lærdómi við setningu laga og reglna sölu á eignarhlutum ríkisins í opinberum fyrirtækjum síðar meir, til dæmis ef til þess kemur að ríki ákveður að selja ráðandi hlut sinn í Landsbankanum. Virðulegi forseti, það er óhætt að segja að leitun sé að jafn fátæklegri leiðsögn frá hendi stjórnvalda í svo afdrifaríku máli og þeirri sem gefin var einkavæðingu bankanna á sínum tíma. Þar er að finna átakanlegt dæmi þá niðurlægingu sem Alþingi mátti þola af hendi framkvæmdarvaldsins síðasta áratuginn fyrir hrun. Lagafrumvarp ríkisstjórnarinnar sem heimilaði söguna á Landsbankanum, frumvarp til laga breytingar á lögum nr. 50 frá 1997, innihélt aðeins eitt efnisákvæði sem orðaðist svo með leyfi forseta. Heimilt er að selja hlutafé ríkissjóðs í Landsbanka Íslands hf. Og Búnaðarbanka Íslands hf. Þetta var allt og sumt. Ekki var orð það hvaða markmiðum einkavæðingunni væri ætlað að ná, hvort stefna ætti að dreifðu eignarhaldi eða ekki, hvort selja ætti bankana saman eða hvorn í sínu lagi, hvort stefna ætti að sölu til kjölfestufjárfesta og ef svo væri af hverju, hvort stefnt væri að innlendu eða erlendu eignarhaldi og þar fram eftir götunum. Meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar á þessum tíma lagði engar breytingartillögur fram, lagði til að frumvarpið yrði samþykkt óbreytt og afsalaði sér í reynd öllu hlutverki á stefnumótun og ákvarðanatöku í þessu afdrifaríka máli. Alþingi veitti þannig galopna heimild til framkvæmdarvaldsins varðandi tilhögun einkavæðingarinnar. Rétt er að geta þess að fyrsti minnihluti efnahags- og viðskiptanefndar, það er að segja fulltrúar Samfylkingarinnar í efnahags- og viðskiptanefnd, lögðu fram breytingartillögu við frumvarpið. Meðal annars að aðeins annar stóru bankarnir yrði seldur en ekki báðir, að ákveðið hlutfall yrði boðið út í almennri sölu til almennings, að hlutur starfsmanna í stjórnum bankanna yrði tryggður og leitað yrði álits Seðlabanka Íslands og Þjóðhagsstofnunar á því hvort aðstæður á fjármálamarkaði væru hyggilegar áður en gengið yrði frá sölu. Þessar tillögur minnihlutans voru felldar og frumvarpið samþykkt óbreytt. Það er óneitanlega þyngra en tárum taki að rifja upp þessa sögu nú í ljósi þess sem síðar gerðist. En því miður var þetta ekki einsdæmi í vinnubrögðum Alþingis á þessum tíma. Þingið sat einfaldlega og stóð eins og ríkisstjórninni hentaði og það var ekki til siðs að skoða stjórnarfrumvarp með gagnrýnum gleraugum. Ýmislegt hefur verið ritað og rætt einkavæðingu bankanna á undanförnum árum. Þar má nefna skýrslu Ríkisendurskoðunar, umfjöllun í 2 stærstu dagblöðum landsins, Fréttablaðinu og Morgunblaðinu, og síðan eru nýleg dæmi greinar í fræðiritum þar sem fjallað einkavæðinguna frá ýmsum hliðum. Þar má nefna grein sem Björn Jón Birgisson sagnfræðingur ritar í desemberhefti tímaritsins Sögu. Ég kem nánar að henni hér á eftir. Síðast en ekki síst ber að nefna kafla einkavæðingu bankanna í skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis aðdraganda og orsakir hruns fjármálakerfisins.
Þar er varpað ljósi á ýmislegt í einkavæðingarferlinu sem orkaði tvímælis að mati nefndarinnar. Það var meginniðurstaða hennar að stjórnvöld hafi frá og með áliðnu sumri 2002 í vaxandi mæli látið pólitísk markmið að ljúka einkavæðingu bankanna sem slíkri hafa forgang gagnvart þeim faglegu markmiðum sem áður höfðu verið sett fram og gengið hafi verið út frá í söluferlinu fram að þeim tíma. Virðulegi forseti, nú mætti ef til vill spyrja, er ekki allt komið fram sem máli skiptir einkavæðingu bankanna? Er ekki nóg að lesa rannsóknarskýrslu Alþingis? Ég held að því sé fljótt svarað neitandi. Í fyrsta lagi liggur skýrt fyrir að sjónarhorn rannsóknarnefndar Alþingis var takmarkað og sérstaklega tekið fram að þar væri ekki að ræða neina heildarúttekt á einkavæðingu bankanna heldur skoðun á afmörkuðum þáttum, einkum atburðum sem áttu sér stað í lok einkavæðingarferilsins, einkum á síðari hluta árs 2002 eins og segir í fyrsta bindi skýrslunnar. Þá ber þess að geta að rannsóknarnefndin fjallaði ekkert einkavæðingarferli fjárfestingarbanka atvinnulífsins sem var fyrsti áfangi þessa ferils og hafði ýmislegt að segja varðandi uppbyggingu bankakerfisins og uppgang Kaupþings sem varð ráðandi aðili í bankakerfinu á síðasta áratug. Það er alveg ljóst í mínum huga að ýmislegt er órannsakað varðandi einkavæðingu bankanna, til dæmis ábyrgð einstakra ráðherra, embættismanna og nefndarmanna, hlutverk erlendra ráðgjafa og fjárfesta í ferlinu og hvernig það atvikaðist að upphaflegum fyrirætlunum sem meðal annars endurspegluðust í viðmiðum framkvæmdanefndar einkavæðingu var í reynd kollvarpað. Í öðru lagi má nefna að nýjar staðreyndir og sjónarmið eru enn að koma fram einkavæðingu bankanna sem full ástæða er til að rannsaka betur. Ég nefndi nýlega grein Björns Jóns Birgissonar sagnfræðings í Sögu, en hann lætur að því liggja að flokkspólitískir hagsmunir Framsóknarflokksins hafi ráðið för við þá einkavæðingu sem fram fór á Búnaðarbanka Íslands. Björn segir orðrétt í grein sinni með leyfi forseta: Fyrirtæki með skýr tengsl við Framsóknarflokkinn keyptu kjölfestu hlut í Búnaðarbankanum og fengu til þess lán frá hinum ríkisbankanum, enda höfðu ekki fjárhagslega burði til kaupanna. Björn segir ennfremur að allt önnur viðmið hafi gilt einkavæðingu Landsbankans, þar sem kaupendur þess banka hafi ráðið yfir erlendu fjármagni og greitt kaupverðið að mestu með erlendum gjaldeyri. Þessi söguskýring Björns er ekki óumdeild og fyrrum formaður Framsóknarflokksins Jón Sigurðsson ritar hvassa gagnrýni á heimasíðu sína söguskoðun Björns Jóns og segir þar með leyfi forseta: Meginsjónarmið greinarhöfundar er að það sé heiðarlegt og eðlilegt að formaður Sjálfstæðisflokksins á stóli forsætisráðherra selji fyrrverandi formanni fulltrúaráðs Sjálfstæðisfélaganna í Reykjavík, Landsbanka Íslands, í beinni lokaðri einkasölu. Þetta er viðmiðið, normið eðlilegar og heiðarlegar ráðstafanir. Svo mörg voru þau orð. Þarna standa orð gegn orði pólitíska og þar með talið flokkspólitíska hagsmuni sem hafi knúið gangverk einkavæðingar bankanna og ljóst að full þörf er á óhafri rannsókn til að kveða upp úr sannleiksgildi þeirra fullyrðinga sem koma fram í þessum tveimur heimildum. Enn má nefna nýja grein Helga Skúla Kjartanssonar sagnfræðings í nýjasta hefti Sögu sem hann kallar Í tröllahöndum og fjallar þar einkavæðingu Búnaðarbankans, þar sem hann gagnrýnir meðal annars tiltekna þætti í aðferðafræði Björns Jóns Bragasonar, en bætir við nánari athugunum og bendir á að ekki aðeins hafi kaupendur Búnaðarbankans fengið lán úr Landsbankanum til að fjármagna kaupin, heldur hafi á sama hátt kaupendur Landsbankans fengið lán í Búnaðarbankanum og reyndar Kaupþingi til sinna kaupa. Virðulegi forseti, þessi tillaga var lögð fram á síðasta þingi, tekin til efnismeðferðar í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd háttvirtri og afgreidd þaðan út af meirihluta nefndarinnar 22. maí síðastliðinn. Því miður náðist ekki samkomulag milli þingflokka að málið kæmist á dagskrá og fengist afgreitt fyrir þinglok í sumar. Þess vegna er tillagan lögð fram hér að nýju og eina efnisbreytingin er sú að breytt skiladegi niðurstöðu starfshópsins í ljósi þess tíma sem liðinn er frá því að málið var fyrst lagt fram og er nú lagt til að nefndin skili niðurstöðum sínum fyrir 15. mars 2013. Það eru 18 þingmenn Samfylkingarinnar, Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs, hreyfingarinnar auk þingmanns utan flokka sem flytja þessa tillögu og byggir hún að hluta á þingsályktunartillögu sem Þórunn Sveinbjarnardóttir og 13 aðrir þingmenn Samfylkingar lögðu fram á 139. löggjafarþingi haustið 2010. Virðulegi forseti, ég legg áherslu á að ég tel afar mikilvægt að tillagan fái skjótan og góðan framgang hér í þinginu. Í því ljósi er lagt til að rannsóknarnefndin skili forseta Alþingis skýrslu rannsóknina eigi síðar en 15. mars 2013 ásamt þeim samantektum og úttektum sem nefndin ákveður að vinna í þágu rannsóknarinnar. Ég vonast til þess að hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd
setji þetta mál í forgang svo að rannsóknarvinnan geti hafist og þjóðin fái innan tíðar að lesa söguna alla einkavæðingu bankanna og þær afleiðingar sem hún hafði fyrir þróun bankakerfisins á Íslandi sem hrundi til grunna árið 2008. Ég legg að lokum til að þessari tillögu verði að lokinni þessari umræðu vísað til háttvirtrar stjórnskipunar og eftirlitsnefndar. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ragnheiður Ríkharðsdóttir. Virðulegur forseti. Hér lögð fram tillaga til þingsályktunar rannsókn á einkavæðingu fjárfestingarbanka atvinnulífsins hf., Landsbanka Íslands hf. Og Búnaðarbanka Íslands hf. Og það vel í sjálfu sér. En mér þykir fullyrðing hv. þingmanns Skúla Helgasonar sem sagði hér að einkavæðing bankanna, þessara banka, hefði verið upphafið í raun og veru að því falli bankanna sem varð 2008. Mér finnst sú fullyrðing heldur stór, virðulegur forseti, vegna þess að í mínum huga það framferði þeirra sem ráku og áttu bankana sem gerir það að verkum að svo fór sem fór. Menn geta haft margar og ólíkar skoðanir á því með hvaða hætti farið var að einkavæðingunni. Ég ein þeirra sem tel að ekki hafi verið staðið rétt að því ferli. Ég tel að það hafi verið rangt að hverfa frá því sem að menn vildu dreift eignarhald til þess að fá einhverja einstaka kjölfestu fjárfesta. Ég tel að það hafi verið röng nálgun með einkavæðingu bankanna. Og mér sýnist sem svo að í rannsóknarskýrslu Alþingis hafi þeir höfundar komist að sömu niðurstöðu. Hins vegar þykir mér líka merkilegt sem að hv. þingmaður sagði hér áðan að þegar að stjórnarfrumvörp hafi verið lögð fram á þeim tíma þá hafi þingmenn, þá væntanlega þingmenn stjórnarflokkanna, aldrei haft skoðanir né breytt stjórnarfrumvörpum. Sat ég ekki á því þingi þá eða þeim þingum. Mér finnst hins vegar stundum, virðulegur forseti, að af þessu eimi enn, þó svo að ýmis stjórnarfrumvörp séu hér tekin og skoðuð. Þannig að ef að sú rannsókn sem að hér á að leggjast til geti líka orðið til þess að breyta vinnubrögðum á Alþingi, að þá fagna ég því sem að fram kemur. Ég ætla hins vegar að vona að það að leggjast í rannsókn af þessu tagi sem að kann að skila okkur skýrari og betri sögu þess ferlis sem að farið var í, að ekki sé í hana lagt með það að markmiði að draga einstaka aðila til ábyrgðar eins og stundum sagt, að menn ætli ekki eina ferðina enn í þann leiðangur. Það kann að vera og það virðist vera að þeir stjórnarflokkar sem réðu ríkjum á þeim tíma sem einkavæðing bankanna fór fram hafi með einhverjum hætti horft til flokkspólitískra hagsmuna, ef að svo mættu orðið komast. Í það minnsta má tengja þá sem að fengu Landsbankann ákveðnu stjórnmálaflokki og þá sem að fengu Búnaðarbankann öðrum stjórnmálaflokki. Það engum blöðum það að fletta, en hvort að þar hafi flokkspólitísk sjónarmið ráðið för, ætla ég bara ekki að fullyrða eitt eða neitt En það líka ótrúleg lenska, virðulegur forseti, og ríkir enn, að ef þú ert í ákveðnum stjórnmálaflokkum og ef þú gengur til ábyrgðar í samfélaginu, hvort heldur innan einkageirans eða ef þú færð störf hjá hinu opinbera, að þá ótrúlega fljótt farið að tala hina pólitísku lykt og sá hinn sami sem að embætti hlýtur gerður tortryggilegur þess vegna.
Það er miður. Það er mjög miður. Hins vegar, virðulegur forseti, þá sakna ég þess að í þessari rannsókn, á þessari einkavæðingu, liggi ekki samhliða fyrir rannsókn á þeirri einkavæðingu sem átti sér stað eftir hrunið. Vegna þess að ég held að það ferli, þó að engum hafi dottið í hug að ræða það út frá flokkspólitískum sjónarmiðum, að það eigi ekki síður að þurfa að skoða það með hvaða hætti sú einkavæðing fór fram og af hverju og hverjir í raun og veru það eru sem að eiga bæði Arion banka og Íslandsbanka. Ég hefði talið að það hefði líka verið skynsamlegt fyrir þing og þjóð að fá úr því skorið og sýnt fram á að það ferli hafi verið gagnsætt, heiðarlegt og hvorki flokkspólitískir hagsmunir né aðrir hagsmunir hafi ráðið för. Það er hins vegar alveg ljóst að það var ekki gert og það er þá kannski rétt að boða þingsályktunartillögu í þá veru og óska eftir því samhliða að hún fengi þá hraða meðhöndlun því að þar er málið nýrra og ætti að vera auðvelt að flýta slíkri rannsókn. En virðulegur forseti, ég ætla ekki að hafa fleiri orð um þetta. Ég vænti þess að háttvirt nefnd sem að málið fær til skoðunar afgreiði það hratt og vel og muni það og skili það bæði þingi og þjóð þá niðurstöðum sem að hægt er að skoða og opna söguna eins og háttvirtur þingmaður Skúli Helgason nefndi hér. Ég hins vegar vonast til þess að slík rannsókn verði í þágu þess að við lærum af verkefnunum, að við getum skoðað þau ferli sem að við förum í og sýnt fram á að okkur sé alvara þegar við tölum gegnsæi og betra verklag í þessum málum sem og öllum öðrum. Og þá kemur til kasta þingsins að leggja ákveðnar línur varðandi fjármálafyrirtækin og gagnsætt ferli, söluferli sem og önnur ferli innan þeirra stofnana. Það er Alþingi sem setur lög og það er Alþingi eitt sem getur afnumið lögin. Þannig að ég vona, virðulegur forseti, að þegar að þessi þingsályktunartillaga hefur verið afgreidd, að þá muni hún skila okkur því að við lærum af því sem að þar fór fram og við búum þá til, verði það niðurstaðan að illa hafi verið að verki staðið, að þá læri fólk og búi til ferla sem eru bæði gegnsærri, betri, skilvirkari, skynsamlegri og þá til hagsbóta fyrir þá sem að því máli koma eða réttara sagt þegar einkavæðing á sér stað til hagsbóta kannski fyrir þjóðina sem er að selja ákveðnar eignir til einkaaðila sem að síðan reka það fyrirtæki með einum eða öðrum hætti. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hjörvar. Já, virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Skúla Helgasyni fyrir þá tillögu sem hann hefur gert hér grein fyrir og er flutt öðru sinni hyggja og hefði nú betur fengið afgreiðslu á síðasta þingi því að það er auðvitað löngu tímabært að farið verði í þá rannsókn sem að hér er lögð til, jafn langt og liðið er síðan að þessi einkavæðing fór fram. Og auðvitað hefur hún nokkra rannsókn hlotið hér í þinginu, meðal annars á fyrsta kjörtímabili mínu árið 2003–2007 fyrir forgöngu hv. þingmanns Einars Odds Kristinssonar heitins, þáverandi varaformanns fjárlaganefndar og okkar annarra meðnefndarmanna hans þar sem að
fengum Ríkisendurskoðun til þess að fara í gegnum þessi mál á þeim tíma og fengum fram margvíslegar upplýsingar sem að sannarlega voru mér nýjum hér á þessum vettvangi þá mikið áhyggjuefni. Þau flokkspólitísku hrossakaup Framsóknar og Sjálfstæðisflokks sem að voru allsráðandi við einkavæðingu á Landsbankanum og Búnaðarbankanum og helmingaskipti flokkanna á þeim hagsmunum sem að þar voru auðvitað með miklum ólíkindum. Þau afhjúpuðu alvarlega spillingu og eru ein af stærstu orsökunum til þess mikla ófarnaðar sem að í kjölfarið fylgdi. Vegna þess að það sem að með þessum hætti var afhent, með þeim hætti sem að það afhent var, það var auðvitað notað með sama hætti eða misnotað til þess að skuldsetja þetta samfélag af sama ábyrgðarleysi og sömu skammsýni og einkenndi einkavæðinguna á undraskömmum tíma þannig að það endaði með þjóðargjaldþroti. Og það er auðvitað löngu tímabært að yfir þetta sé vendilega farið, ekki til þess að refsa einhverjum tilteknum einstaklingi og þar tekið undir með hv. þingmanni Ragnheiði Ríkharðsdóttur, heldur til þess að festa það rækilega niður fyrir okkur núna og fyrir alla framtíð hvert það getur leitt okkur þegar að hér á þinginu ekki er gætt neinna vinnubragða og þegar að samþjöppun valds og pólitísk hrossakaup verða allsráðandi mikilvægustu ráðstafanir í málefnum ríkisins. Það er saga sem að við höfum fengið að reyna afleiðingarnar af og það er skylda okkar sem að höfum fengið að reyna þær afleiðingar að draga það mjög skýrt fram fyrir okkur sjálfum og fyrir komandi kynslóðum hvað það var og hvernig það gerðist að svo illa var á málum haldið sem raun bar vitni og þar veldur ekki síst þau vinnubrögð sem að viðhöfð voru við einkavæðingu þeirra banka sem að í kjölfarið settu þessa þjóð á hausinn. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Björn Valur Gíslason. Forseti, ég er einn af flutningsmönnum þeirrar þingsályktunartillögu sem hér er til umræðu rannsókn á einkavæðingu fjárfestingarbanka atvinnulífsins, Landsbanka Íslands hf. Og Búnaðarbankans og fagna því mjög að hún skuli vera komin hér fram aftur og hvet til þess að þingi afgreiði hana hratt og vel þannig að það verði hægt að ráðast í rannsókn á þessum atburðum sem gerðust á þeim tíma þegar að bankarnir, íslensku bankarnir voru færðir í hendur einkaaðila í byrjun 10. áratugarins. Ég held að sé afar mikilvægt að það verði lagst í þá vinnu að draga fram það hvað þarna raunverulega átti sér stað og hvað gerðist á þessum tíma, hvernig stóð á því að svo óhundurlega tókst til við að færa þessa bankastarfsemi í hendur einkaaðila og jafn augljóst og það blasir nú við eftir lestur alls þess sem til er þessi mál að það réðu einhver önnur sjónarmið heldur en að koma þeim í hendur faglegra aðila sem kynnu að reka bankastarfsemi og hvað þá að það væri staðið vörður það að íslenska þjóðin fengi þá andvirði bankanna greitt því eins og fram hefur komið að þá mynduðust þarna þessum tíma ákveðin krosslánatengsl á milli þeirra sem fengu
bankann í sínar hendur, það er að segja þeir lánuðu hver öðru fyrir kaupunum og ekki skilaði sér allt í hús og ekki eftir því gengið heldur. Í skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis sem kynnt var hér að vori 2010 og lögð hérna fyrir þingið orsök og aðdraganda falls íslenska bankakerfisins og efnahagshruni sem varð hér og náði hér hámarki haustið 2008 ítarlega fjallað einkavæðingu bankanna. Þar meðal annars fjallað það og sagt frá því að í ljósi þess hvað þessu afdrifarík sú ákvörðun var og það ákvarðanir sem teknar voru einkavæðingu bankanna í byrjun 10. áratugarins, eins og segir með leyfi forseta í rannsóknarskýrslu Alþingis, í ljósi þess hversu afdrifarík einkavæðing ríkisbankanna hlaut að verða fyrir framtíðarþróun íslenska bankakerfisins og að teknu tillit til sérstöðu kerfislegra mikilvægra banka í samfélaginu, voru miklir hagsmunir bundnir því hvaða meginsjónarmið yrðu ráðandi við einkavæðinguna. Það er að segja hvaða meginsjónarmið lágu þar að baki, til hvers þetta var gert, hvaða markmiðum átti að ná og hverju átti þetta að skila fyrir íslenskt samfélag, ekki bara í krónum og aurum, heldur vonandi þá í bættu samfélagi og í betra lífi fyrir íbúa þessa lands. Það kemur síðan í ljós við frekari skoðun eins og kemur fram í rannsóknarskýrslu Alþingis að það réðu önnur sjónarmið ferðinni. Það voru fyrst og fremst pólitísk sjónarmið sem réðu þar ferðinni og því nær sem einkavæðingunni dró, því betri þóttu þeir bitar sem að stjórnmálaforingjar stjórnarflokka þess tíma voru að færa í hendur einkaaðila og vina sinna, og því harðar var þá slegist og því meira hungur var í það sem þarna var á boðstólum. Og þá viku öll megin sjónarmið sem áður höfðu verið lagt upp með, þá viku þau öll fyrir flokkssjónarmiðum og pólitískum sjónarmiðum. Þetta vitnar rannsóknarskýrsla Alþingis, þetta vitna öll gögn frá þessum tíma og nú skemmst að minnast að jafnvel sérstakir fulltrúar stjórnarflokkanna í einkavæðingarferlinu öllu saman fengu margir hverjir yfir sig nóg og sögðu sig frá verkinu. Einn þeirra var formaður einkavæðingarnefndar, sá sem stýrði þeim hópi, sem skrifaði þáverandi forsætisráðherra Davíð Oddssyni uppsagnarbréf og sagði sig frá starfinu og það uppsagnarbréf hljóðar svo með leyfi forseta: Í framhaldi að þeirri ákvörðun ráðherranefndar einkavæðingu að ganga til viðræðna við Samson ehf. Kaup á umtalsverðum hlut í Landsbanka Íslands hef ég ákveðið að segja mig úr framkvæmdanefnd einkavæðingu. Ástæðan eru þau vinnubrögð sem viðhöfð hafa verið í aðdraganda þessarar ákvörðunar og hafa nú leitt til þess að aðrir áhugasamir kaupendur eru sniðgengnir þrátt fyrir hagstæðari tilboð fyrir ríkissjóð á alla hefðbundna mælikvarða. Uppsagnarbréfið er allmikið lengra og í kjölfarið á því var talsvert fjaðrafok í samfélaginu og í fjölmiðlum og þar endurtekur sá sem að bréfið skrifaði, Steingrímur Ari Arason, allt það sem hann hafi framkemur í uppsagnarbréfinu og segir standa við öll orð sem að þar koma fram og það sem hann hafi sagt í þessu. Og í viðtali við Fréttablaðið nokkrum dögum síðan með leyfi forseta segir umræddur aðili, haft eftir umræddum aðila: Ég hef setið sem fulltrúi fjármálaráðherra í framkvæmdanefnd einkavæðingar frá árinu 1991 og ég hef aldrei kynnst öðrum eins vinnubrögðum. Ég hef aldrei kynnst öðrum eins vinnubrögðum og fulltrúar annarra aðila sem gerðu tilraunir til þess að komast til að kaupa íslensku bankana sem þarna voru boðnir til sölu, meðal annars fulltrúar Kaldbaks, sögðust vera orðlausir yfir því sem þarna var á borðborði og það væri greinilega önnur sjónarmið heldur en sjónarmið samfélagsins, sjónarmið ríkisins og þjóðarinnar sem hefur þarna ráðið för, enda kemur það skýrt fram í skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis sem og í flestu þeim umfjöllunum sem málið fór
í kjölfar einkavæðingarinnar, fyrir hrun, í kjölfar einkavæðingarinnar, að þarna hefðu pólitísk sjónarmið fyrst og fremst ráðið för en ekkert annað. Eins og ég sagði hér áðan í upphafi máls míns þá tel ég mjög mikilvægt að það verið leitt fram með mjög skýrum hætti í þeirri rannsókn sem að þingsályktunartillagan kveður á að eigi að fara í. Það verið leitt fram með mjög skýrum hætti hvað þarna raunverulega gerðist. Hvers vegna bankarnir voru einkavæddir eða einkavinavæddir með þeim hætti sem þarna var gert. Hvers vegna var vikið frá öllum þeim meginsjónarmiðum og meginreglum við sölu ríkiseigna varðandi einkavæðingu bankanna. Hvað var það sem virkilega réði för við það að selja þegar bankarnir voru seldir? Sennilega hafa það nú fyrst og fremst verið peningar, en líklega meiri áhersla lögð á peningahliðina hjá kaupendunum heldur en hjá seljandanum sem var þá íslenska ríkið, sem fekk ekki langt frá því allan sinn hlut greiddan, en fekk síðan í 1000-falt í hausinn aftur nokkrum árum síðar þegar bankarnir féllu allir aftur í hendur þjóðarinnar eftir það sem þá var á undan gengið. Ég fagna þessari tillögu, ég einn af flutningsmönnum hennar og ég mun beita mig fyrir því að hún fái góða umfjöllun hér í þinginu í nefnd og verði afgreidd hér á þessu þingi. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar í ræðu hv. þingmanns og til máls tekur hv. annar þingmaður Norðausturkjördæmis. Forseti biðst afsökunar á því að það voru 2 hv. þingmenn sem hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrir til að veita andsvar hv. þingmaður Tryggvi Þór Herbertsson. Virðulegi forseti, það eitt sem að verst pínulítið fyrir mér í öllu þessu máli og það það að þetta í raun þriðja þingi þar sem að þessi tillaga sett fram og ég hef verið aðeins hugsi yfir því út af hverju þetta ekki afgreitt í gegnum þingið og þannig að hér sé hægt að fara að leggja fram einhver alvöru mál sem að skipta máli upp á afkomu heimilanna og umgjörð fyrirtækjanna og annað slíkt. Gætum við ekki bara sammælst það að drífa þetta mál bara í gegn núna og getum drifið það bara þess vegna gegnum aðra og þriðju umræðu núna bara á til dæmis í næstu viku og þá getum við farið einhent okkur í það sem að skipti máli. Hvernig stendur á því að stjórnarflokkarnir hafi ekki lagt þá áherslu á málið að koma því gegnum þingið sem að virðist vera hér í málflutningnum vegna þess að þetta þriðja árið raunverulega sem að reynt að koma málinu áfram og það virðist helst vanta viljan hjá stjórnarflokkunum til þess að koma þessu í gegn. Vegna þess að við megum ekki gleyma því, virðulegi forseti, að hér í Alþingi eru stjórnarflokkarnir í meirihluta og þeir geta hæglega komið hvaða máli sem þeir vilja í gegn. Af hverju drífum við ekki málið í gegn þannig að við getum einhent okkur í að gera það sem að skipti máli hérna fyrir þetta þjóðfélag. Hv. þingmaður Björn Valur Gíslason svarar andsvari fyrir sinni. Virðulegur forseti, nú var þetta þakka hv. þingmanni andsvari, ef svo skyldi kalla. Það var ekki verið að fjalla hér máli sjálft sem við erum efnislega það sem við erum að tala hér. Ég reiði mig bara á stuðning hv. þingmanns Tryggva Þórs Herbertssonar við að drífa þetta mál af og þá helst bara í næstu viku og þetta finnst mér bara góða fréttir. Það verður væntanlega ekki fyrirstaða fyrir því að þetta mál fari hratt í gegnum viðkomandi nefnd þingsins í það sem eftirlifir þá þessari viku og þá næstu og málið verður orðið samþykkt áður en að þingmenn fara að funda í kjördæmum í annarri viku. Ég skal vera fyrstur manna til að styðja þá málsmeðferð ef það er vilji til að afgreiða það með þessum hætti.
og taka þá fyrir önnur mál þó að ég líti nú á þetta sem eitt af alvöru málum og reikna nú með að þingmaðurinn gera það sömu leiðis. Þetta er risastórt mál. Þetta skiptir ekki bara máli vegna efnahagshrunsins og falls íslensku bankanna í haustið 2008. Þetta skiptir líka máli í sögu þessara þjóðar, hvernig var farið með ríkiseigur, hvernig var farið með fjármuni. Það skiptir gríðarlegu máli varðandi í pólitísku sögu þessara þjóðar líka, hvernig stjórnmálamenn og líklega í þessu tilfelli forystumenn tveggja stjórnmálaflokka aðallega höndluðu með eigur ríkisins og þjóðarinnar, fóru illa með það með mjög alvarlegum afleiðingum fyrir þjóðina sem eiga eftir að vara hér í langa tíma enn. En ég skal heiti á hv. þingmann Tryggva Þór Herbertsson og aðra þá sem vilja leggja þessu máli í lið að við drífum þetta mál af og komum þessari rannsókn af stað sem allra fyrst. Hv. þingmaður Tryggvi Þór Herbertsson veitir til andsvara öðru sinni. Virðulegi forseti, mér finnst hv. þingmaður Björn Valur Gíslason ekki alveg svara spurningu minni. Hann snýrði yfir á að málið fari ekki gegn raunverulega nema það sé stutt af mér. Ég held að ég skipti bara ekki nokkru máli í þessu sambandi. Hvorki inn í nefndinni vegna þess að ég í minnihluta í þeim nefndum sem ég í, eða þeirri nefnd sem ég í, og að stjórnarflokkarnir hafa meirihluta í nefndunum og þeir geta hæglega haft það í hendi sér eins og þeir hafa haft núna í bæði þau skipti á undan sem þar sem þessi tillaga hefur verið borin fram, að þá geta þeir hæglega farið með málið í gegnum nefndina og inn í þingið og samþykkt málið. Mér segir svo hugur að það fylgi ekkert alveg hugur máli hér í þessu máli. Þannig að ef það væri, þá væri löngu búið að samþykkja þetta mál. En mér langar til þess að spyrja hv. þingmann Björn Val Gíslason að því hvort að það væri ef til vill ráð, fyrst á að byrja á rannsókn á einkavæðingu bankanna í 3. skiptið, hvort það væri ef til vill ráð að við myndum taka í leiðinni hina síðari einkavæðingu. Það að segja þegar að þegar að Arion og Íslandsbanki voru færð í kröfuhöfunum án þess að það fengi nokkra umræðu. Hvort að væri ekki rétt að taka það í leiðinni bara. Það geti verið síðasti kaflinn í þessari rannsókn á einkavæðingu bankanna að fjalla eins og það. En eins og ég segi, að þetta mál algjörlega í höndum stjórnarflokkanna og ég bara skil ekki út af hverju, ef málið svona mikilvægt, út af hverju það hefur ekki verið tekið í gegnum þingið og þessi rannsókn sé löngu hafin og henni sé lokið vegna þess að það að verða 3 ár síðan þetta kom fyrst fram. Hv. þingmaður Björn Valur Gíslason svarar andsvara öðru sinni. Forseti, hv. þingmaður gerir nú fulllítið á sjálfum sér og sínum félögum með því að segja að hann skipti ekki máli í þessu samhengi, því víst gerir hv. þingmaður það og stjórnarandstaðan öll. Þetta mál fékk umfjöllun í nefnd á síðasta þingi, var afgreitt út á nefndinni, kom hér til þingsins og var stoppað af stjórnarandstöðunni. Þá kom í veg fyrir það síðastliðið vor, þá kom í veg fyrir það í samningum lok þingsins, síðasta þings, að þetta mál fengi afgreiðslu. Það var forgangsmál hjá þáverandi hv. þingmanni Ragnheiði Elínu Árnadóttur og þingflokksformanni Sjálfstæðisflokksins í umboði flokksins að koma í veg fyrir það að þetta mál kæmist hér til atkvæðagreiðslu, því miður. Og þess vegna var það bara samið út af borðinu að kröfu stjórnarandstöðunnar. Afstaða stjórnarandstöðunnar breytt, ég heyri það. Stjórnarandstaðan mun styðja að þetta mál fái afgreiðslu, helst í næstu viku, og ég endurtek heit mín á hv. þingmann Tryggva Þór Herbertsson og stjórnarandstöðuþingmann alla að sjá til þess að það verði. Umfjöllun málið lokið, nefndarálit liggur fyrir og það ekkert að vanbúnaði að afgreiða málið úr nefndinni strax í næstu viku og ljúka því hér í þingsal eigi síðar en föstudag í næstu viku. Og þá málið afgreitt. Varðandi það sem hv. þingmaður og reyndar annað þingmaður Sjálfstæðisflokksins nefnir það hér í dag um síðari einkavæðingu og eigi þá ekki að jafna vægið í pólitíkinu og fara í rannsókn hinni síðari einkavæðingu.
Sjálfur geri ég nú talsverðan mun á því að færa flokksfélögum sínum ríkiseigur eins og gert var árið 2002, bankana, annars vegar, og hins vegar að þurfa að greiða úr þrotabúum þeirrar ákvörðunar. Það nú talsverðu ólík saman að jafna. Annars vegar að færa einkavinum sínum eignirnar og svo það sem við höfum verið að gera að reyna að greiða á flækjunni og leysa úr þrotabúinu. Það ekki einkavinu. Þá veitir andsvar hv. 2. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Birgir Jónsson. Frú forseti, við erum að ræða núna þau mál sem að þingflokkar hérna á Alþingi leggja hvað mesta áherslu á og eru væntanlega forgangsmál viðkomandi þingflokka, og við Framsóknarmenn höfum mælt hér fyrir í dag úrræði til þess að leysa úr skuldavanda þúsunda íslenskra heimila, og eftir þessu máli ætlum við að ræða sókn í atvinnumálum, það hvernig að við getum horft fram á veginn og elt íslenskt hagkerfi til framtíðar litið. Það virðist ekkert veita því vegna þess að í yfirliti hér í Morgunblaðinu í dag kemur hér fram af hálfu formanna Samtaka atvinnulífsins og Alþýðusambands Íslands að ríkisstjórnin hafi ekki staðið við ein 17 ákvæði samkomulag sem að hún gerði við aðila vinnumarkaðarins. Þannig að ég hef kosið að það væri kannski forgangsverkefni stjórnarinnar að reyna að taka á sig rögg og standa við það samkomulag sem að hún hefur undirritað við aðila vinnumarkaðarins, en það önnur saga. Hins vegar hvað þetta mál varðar, einkavæðingu Búnaðarbankans og Landsbankans á sínum tíma, þá það rétt sem hv. þingmaður Helgi Hjörvar sagði hér fyrr í umræðunni að þau mál voru skoðuð á vettvangi fjárlaganefndar allítarlega á sínum tíma á árunum 2003 eða 2004 að mig minnir, þetta nú að verða 10 ár síðan, en bara til þess að hafa það á hreinu að þá leggjumst við Framsóknarmenn síður en svo gegn því að skoða þessi mál. Við höfum hins vegar bent á það og mér finnst það eðlilegt, sérstaklega í ljósi þess að við vitum ekki einu sinni hverjir það voru sem að keyptu Búnaðarbankann og Íslandsbanka í hinni seinni einkavæðingu, að við myndum bara að sjálfsögðu skoða þau mál líka. Og ég velti því fyrir mér hvað hv. þingmaður, hvort hann sjá einhverja annmarka á því að við einfaldlega skoðum í heild sinni, ekki að hluta, einkavæðingu bankanna núna á undangengnum árum. Hv. þingmaður Björn Valur Gíslason svarar andsvari þeirra sinni. Forseti, það högguð í sama knérum hjá sjálfstæðismönnum og framsóknarmönnum hér, enda þeim nú máli skylt, báðum hvorum. Hv. þingmaður Birgir Jónsson hóf ræðu sína hér á því að arka með Morgunblaðið upp í ræðustól og til stuðnings þess að Framsóknarflokkurinn horfði fram á veginn. Þetta það annað skipti, ég minnir að þingmaður Sjálfstæðisflokks hafi komið hér að veiga Morgunblaðinu þingmaður Sjálfstæðisflokks hafi komið hér í gær og veiga Morgunblaðinu þá, það var reyndar röng frétt en það betur en engin, og ég velti nú fyrir mér hvort að það hæfi hreinlega ræðustól þingsins og hvort það svona rúmast innan þess sem þess hæfilegt í ræðum hér að koma með Morgunblaðið hér upp í ræðustól, miðað við það sem í því stendur og hvaða boðskap það nú að færa. Ég áttaði mig ekki á hvort að í máli þingmannsins fólst einhver spurning, nema þá sú sem að hv. þingmaður Tryggvi Þór Herbertsson flutti hér áðan, eða hugleiðingar það að fyrst væri nú verið að skoða aðkomu Halldórs Ásgrímssonar, fyrrverandi ráðherra, og Valgerðar Sverrisdóttur, hvers nafn undir einkavæðingarskjölunum útbíað. Væri þá ekki rétt að skoða eitthvað meira í leiðinni til að halda jafnvæginu í pólitíkinni? Ég endurtek það sem ég sagði hér áðan, einkavinavæðing bankanna í byrjun 10. áratugarins, hún var þeim sem að henni stóðu til skammar. Það var að vera að færa ríkiseigur í hendur flokksfélaga og flokksvina á silfurfati. Það ekki verið að gera það hér í dag. Nú verið að reyna að greiða úr þeim rústum og því þrotabúi sem þeir atburðir sem þá gerðust og þær ákvarðanir sem þá voru teknar færðu þjóðinni. Að kalla það einkavæðingu og bera það saman við þá pólitísku spillingu sem fólst í einkavæðingu 2002 eiginlega ekki hægt að ræða hér
Háttvirtur þingmaður Birkir Jón Jónsson veitir andsvar öðru sinni. Forseti, boðar nú kannski engin sérstaklega góð tíðindi þá einkunn sem að þingflokksformaður Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs gefur nú yfirlýsingu Gylfa Arnbjörnssonar eða Vilhjálms Egilssonar þegar að þeir tala svik ríkisstjórnarinnar eða það að ríkisstjórnin eigi eftir að efna ýmis loforð tengdum kjarasamningum og að blanda Morgunblaðinu í það. Þetta einfaldlega frétta sem er viðtal við forystumenn Alþýðusambands Íslands og Samtaka atvinnulífsins en þannig að ekki er það nú neitt friðarkyntil sem að háttvirtur þingmaður kemur hér með upp í ræðustólinn þegar hann viðhefur þau orð þessa frétt og þá miklu gagnrýni sem að ríkisstjórnin hefur fengið á sig vegna stöðu atvinnumála í landinu í dag, en það bíður annarar umræðu. Mér finnst með ólíkindum að háttvirtur þingmaður skuli vera feiminn við það leið og ég lýsi enn og aftur því yfir að mér finnst allt í góðu að skoða þessi mál. Þau hafa verið skoðuð að hluta fyrri einkavæðinguna, en að háttvirtur þingmaður skuli vera þá hræddur við að menn skoði hvernig að einkavæðingu Íslandsbanka og Arion banka var háttað á sínum tíma, þar sem menn viti ekki einu sinni hverjir kaupendurnir voru, þar sem að fjölmargir aðilar hafa bent á að það uppgjör fór fram á forsendum kröfuhafanna en ekki heimilanna í landinu. Það eru heimilin í landinu í dag sem eru að greiða reikninginn vegna misheppnaðrar einkavæðingar á þessum tveimur stóru bönkum. Og ég sé að háttvirtur þingmaður brosir að því, en ég get sagt það að það eru þúsundir einstaklinga og heimila sem að vilja fá leiðréttingar vegna þess að það er búið og er verið að blóðmjólka fleiri heimili í landinu sem að ríkisstjórnin hefur ekki komið til móts við, og háttvirtur þingmaður er greinilega smeykur það að skoðun á þeim málum gæti leitt eitthvað ýmislegt óþægilegt í för með sér. Háttvirtur þingmaður Björn Valur Gíslason svarar andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, það er allt satt og rétt sem háttvirtur þingmaður sagði hér áðan að þúsundir heimila vilja fá leiðréttingu sinna mála. Leiðréttingar á hverju? Hvers vegna skertist bókhaldsreikningur heimilanna í landinu? Hvers vegna hækkuðu lánin á heimilunum? Hvers vegna hækkuðu skuldirnar? Hvers vegna rýrnuðu lífskjörin? Hvernig skyldi standa á því að það hefði gerst? Var það vegna aðgerða núverandi ríkisstjórnar? Heldur betur ekki. Heldur betur ekki, háttvirtur þingmaður Birkir Jón Jónsson, þó að hann vilji gjarnan trúa því sjálfur, þá kemur hann skýrt fram samt sem áður þegar maður horfir á þá báða félaga hér í sal, Tryggva Þór Herbertsson, háttvirtur þingmann og háttvirtur þingmann Birkir Jón Jónsson. Þeir trúa ekki einu sinni sjálfum sér, þeir halda þessu fram. Þegar að eitt stærsta efnahagshrun sem hefur orðið vestrænu ríki, reyndar heldur en annað þingmaður því fram að þetta sé ímyndun, þetta hafi ekki gerst í raunveruleika, þetta sé platt. Þetta sé bara blöff hjá vinstrimönnum, þetta sé lygi, það hefur aldrei orðið neitt hrun á landinu. Eins og háttvirtur þingmaður sagði í þingræðu hér fyrir rúma ári síðan, háttvirtur þingmaður Tryggvi Þór Herbertsson, það er fyrir það sem heimilin í landinu er að blæða fyrir. Það er fyrir það sem heimilin í landinu er að blæða fyrir, virðulegur forseti. Og þess vegna meðal annars þurfum við að rannsaka það mjög gaumgæfilega hvernig á þessu stóð, hvernig stóð á því að voru teknar svona kolrangar ákvarðanir sem að höfðu síðan svo að þessar gríðarlegu alvarlegu afleiðingar í för með sér fyrir heimilin í landinu og þjóðina alla til langs tíma. Það voru teknar á pólitískum forsendum, með pólitískum markmiðum fyrst og fremst og engu öðru. Og þess vegna þarf að leiða það í ljós hvað raunverulega gerðist þarna, hvaða raunverulegu hagsmunir voru í húfi, hvers vegna ákvarðanir voru teknar eins og þær voru teknar og hver meiningin á bak við þær var. Andsvörum er lokið. Til máls tekur háttvirtur 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Margrét Tryggvadóttir. Forseti, við erum hér að ræða gamlan kunningja, tillögu til þingsályktunar rannsókn á einkavæðingu bankanna, og ég held að þessi tillaga sé að mestu óbreytt frá því í fyrra, en þegar hún var fyrst lögð fram þá var ekki lagt til að fjárfestingarbanki atvinnulífsins eða einkavæðingu honum væri rannsökuð, og mér finnst mjög gott að það skuli hafa verið haft með. Þannig að hún hefur batnað. En nú held ég að sé komið nóg að flytja þessa tillögu.
Við fengum þetta mál til umfjöllunar á síðasta þingi í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. Nefndin afgreiddi það frá sér og það var meirihluti fyrir því að fara í þessa rannsókn, en það var greinileg fyrirstaða hér í þinginu og þetta mál var stoppað. Hér var fullyrt áðan að það væri stoppað af stjórnarandstöðu, svo ég vitni í orð Björns Vals Gíslasonar, þingflokksformanns Vinstri grænna. Svo vill til að ég barðist mjög mikið fyrir því að þetta mál er klárað og varaþingflokksformaður og ég veit að það var fyrirstaða, en sú fyrirvarstaða var ekki bara hjá stjórnarandstöðinu og ég meina það að meirihluti sem ef það er virkileg sannfæring meirihluta þá á hann ekki látið bjóða sér slíkt að stjórnarandstaða stoppi mál með þessum hætti. Það var mjög sérstakt ástand hér í vor og í þinginu og ótal mál sem ekki náðu í gegn. Það var mikil pressa á að klára hér og ljúka þingstörfum svo hægt verið að pússa gólfin hérna í þessum sal fyrir einhver tildurboð sem átti að halda hér í sumar og þetta var eitt af þeim málum sem að stoppaði, en þessi rannsókn er löngu tímabær og ég bara veit að við í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd munum taka vel á móti þessari þingsályktunartillögu og ég mun beita mig fyrir því að hún verði afgreidd úr nefndinni sem allra fyrst. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, Tryggvi Þór Herbertsson. Virðulegi forseti, við ræðum hér rannsókn á einkavæðingu bankanna sem varð fyrir, er ekki að verða heil 12 ár síðan eða eitthvað svoleiðis. Þetta var allavega eitthvað tímann næstu því í fyndinni sem að hún varð. Það hafa farið fram 2 rannsóknir þegar. Fyrst bæði Ríkisendurskoðun og svo fjárlaganefnd hefur farið yfir málið líka. Það virtist ekkert misjafnt hafa komið í ljós þar, en ég síður en svo á móti því að rannsaka einkavæðingu bankanna. Ég hef bara enga trú að það komi neitt út úr því. En ef á annað borð að fara af stað í þennan leiðangur, þá held ég að sé rétt að klára hann og taka bara allt ferlið. Því að eins og hv. þingmaður Björn Valur Gíslason sagði að þá er þetta allt saman tengt. Að bankarnir voru einkavæddir, þeir söfnuðu miklum skuldum og skuldbindingum og síðan fóru þeir á hausinn í hruninu og eitthvað var að gera við þá og þeir voru færðir kröfuhöfunum. Þannig að allt þetta eitt stórt samhengi og það er nákvæmlega rétt hjá hv. þingmanni Birni Vali Gíslasyni að það er ekkert hægt að sundurgreina þetta. Þess vegna skil ég ekki af hverju á að sundurgreina málið þegar það kemur að rannsókninni og ég get ekki annað heldur en að leitt hugann að því sem að hv. þingmaður Birkir Jón Jónsson sagði hérna áðan að hvað er feimnismálið? Það er ekki eins og það vanti ekki viljan hjá núverandi stjórnarmeirihluta til þess að rannsaka allt milli himins og jarðar og hvað munar að bæta við einni rannsókn í viðbót? Hvað munar að bæta við einni rannsókn í viðbót? Eða réttara sagt, hvað munar að raunverulega að stækka þá rannsókn sem þessi tillaga felur í sér yfir í það að klára allt það ferli sem að Björn Valur Gíslason, hv. þingmaður, lýsti svo vel að væri ekki hægt að sundurgreina. Hv. þingmaður Björn Valur Gíslason, hann hélt því fram að þessi þrá eftir að rannsaka hina síðari einkavæðingu væri til þess að halda einhvers konar pólitísku jafnvægi. Það held ég að sé alls ekki rétt hjá hv. þingmanni. Alls ekki rétt.
ég held bara sé rétt að ljúka þessu máli endanlega með fullnaða rannsókn á málinu. Hvað varðar upplýsingar sem komu fram í máli hv. þingmanns Margrétar Tryggvadóttur að ég hef reyndar ekki heyrt þetta áður og þetta skýrir kannski margt í öllu þessu ferli vegna þess að eins og ég gat í andsvörum við hv. þingmann Björn Val Gíslason að þá þetta í 3. skipti sem að þetta mál kemur fram, ekki alltaf í nákvæmlega sama búning, núna á 3 árum og það ljóst að meirihlutanum hefði verið í lófa lagið að taka þetta mál í gegnum þingið. En nú upplýsir hv. þingmaður Margrét Tryggvadóttir það að henni hafi virst vera andstaða við málið hjá fleirum heldur en stjórnarandstöðunni. Og þá verður maður að álykta sem svo að það hafi verið andstaða hjá innan stjórnarflokkana við það að þetta færi og þá spyr maður hvað hafa menn að fela í þessu sambandi eða út af hverju stafar þessi andstaða stjórnarflokkana sjálfra við málið eða einhverja innan þeirra ef til vill ekki eða var ef til vill ekki meirihluti í þinginu fyrir málinu. Og þá leiðir það hugann að því hvort að hugur fylgi ekki máli hér, hvort að þetta sé allt eitt stórt leikrit sem sé hannað til þess að einhverjir þingmenn sem að fara í prófkjör og annað slíkt geti talað inn í bakland sitt sem hinir skínandi riddarar. En það fylgi ekki neitt hugur máli. En aftur á móti veit ég af samskiptum mínum við hv. þingmann Margréti Tryggvadóttur að þar fylgir hugur máli að hún vill láta fara fram þessa rannsókn og ég efast ekki á neinn hátt það. Hvernig stendur á því að ef þetta eitt af forgangsmálum ríkisstjórnarinnar eins og hv. þingmaður Björn Valur Gíslason heldur fram, hvernig stendur það á því að málið hafi ekki komið fram snemma, heldur lendi ekki inn í kraðakinu þegar verið að semja mál inn og út í lok þingsins? Það ekki þannig að málið hafi ekki verið undirbúið. Það ekki þannig að málið hafi poppað upp allt í einu eða þetta sé einhver neyðaráðstöfun að koma fram með það eins og oft vill verða þegar að mál á síðustu stundu. Það ekki hægt að skýra það með því. Vegna þess að málið hefur verið sett fram, þetta 3. árið sem að málið sett fram. Núna kemur það fram snemma, það að segja upphafið þings og það ljóst og það búið að vinna málið og það ljóst að það mun fara í gegn ef að meirihlutinn vill það, ef hann vill það raunverulega. Hugsanlega þessi afstaða sem að hv. þingmaður Margrét Tryggvadóttir lýsti hérna áðan þar sem að henni hafi virst sem svo að það hafi verið andstaða í stjórnarflokkunum við málið. Hugsanlega sú andstaða horfin en hugsanlega bara verið að mæla fyrir málinu hérna og það týnist í vetrinum og menn séu fyrst og fremst að nota það í prófkjörsbaráttu til þess að tala inn í sitt bakland. Hvað veit ég, en við sjáum það. En ég myndi leggja það til að fyrst að þetta mál verið að flytja þetta og það verið útvíkkað og að það verið tekið inn í að hinn síðari einkavæðing vegna þess að ég sé ekki að neinn ætti að vera á móti því nema menn hafi eitthvað misjafnt að fela. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Skúli Helgason. Virðulegi forseti, ég vil þakka öllum hv. þingmönnum sem hafa tekið þátt í umræðu þetta mál. Hér hafa komið fram ýmis sjónarmið sem að gaman að reifa stuttlega. Hv. þingmaður Ragnheiður Ríkharðsdóttir kom hér fyrst upp og fjallaði máli frá ýmsum hliðum og viðraði þá skoðun sína að
það hefði ekki verið staðið rétt að ferlinu á sínum tíma og það hefði til dæmis verið rangt að hverfa frá dreifðu eignarhaldi sem að til dæmis þáverandi forsætisráðherra hafi lagt áherslu á í upphafi þessa ferils. Ég er því hjartanlega sammála og tel að það hefði verið afdrifarík mistök sem að leiddu til þess að fámennum hópum var í reynd falin fullkomin yfirráð yfir þessum bönkum og það hafi reyndar skipt talsverðu máli þetta tímabil og það að það voru ekki hafðir í heiðri heilbrigðir og eðlilegir viðskiptahættir í stjórnum þessara banka. Þarna voru ekki einstaklingar sem höfðu getið sér gott horf fyrir rekstur bankastofnana, þvert á móti, og það hafi haft heilmiklar afleiðingar og þýðingu í þeirri atburðarás sem leiddi til hruns bankanna. Ég notaði það orðalag í minni ræðu að þetta hefði verið upphafið á þeirri atburðarás sem leiddi til hruns bankanna. Auðvitað eru áhrifaþættirnir og orsakirnar margar fleiri, en það hvernig staðið var að einkavæðingunni hafði að mínu mati skýr áhrif á það hversu illa fór með þennan sorgarferil sem að leiddi til hrunskerfisins 2008. Ég nefndi það einnig að því miður hafi þetta ekki verið einsdæmi, þau vinnubrögð sem að Alþingi gerði sig sektum á þessum tíma. Þetta frumvarp var eins einfalt og nokkur kostur var, rúmaðist í einni setningu, eins og ég fór yfir í minni ræðu og rann hér algjörlega gagnrýnislaust í gegnum stjórnarmeirihlutann á þinginu á þeim tíma og það er sannarlega ekki til eftirbreytni og ég held reyndar að þrátt fyrir það að þingið liggi nú lágt varðandi á virðingarskalanum hjá þjóðinni að þá hafi menn þó náð að laga þessi vinnubrögð talsvert á þessu kjörtímabili og bæði stjórnar og stjórnarandstaða séu vel á vaktinni gagnvart frumvörpum sem að koma hérna inn í þingið og þau séu í fleiri tilvikum en færri undirorpin talsverðum breytingum. Hér hefur talsvert verið rætt það hvort að ekki væri rétt að hnýta við rannsókn á því sem að hv. þingmenn Tryggvi Þór Herbertsson og Birkir Jón Jónsson hafa kallað síðari einkavæðingu bankanna. Nú er það mjög umdeilanlegt hvort að þetta séu sambærilegir hlutir og menn hafa bent á það að í fyrra tilvikinu erum að ræða sölu á ríkiseignum meðan í síðari tilvikinu séum að ræða það að bankar sem að falla í skaut ríkisins að þeim er komið í hendur raunverulegra eigenda þeirra sem að eru kröfuhafar þessara banka. Hitt er annað mál og það vil ég komið skýrt fram að ég tel að það sé fullkomlega eðlilegt að þingið gerir kröfu til þess að þessi ferill sem að endar með endurreisn bankana eftir hrun að hann sé rannsakaður og þá getum við lagt mat á það hvort að þarna hafi sömu vinnubrögð að einhverju leyti verið ástunduð, hvort að flokkspólitískir hagsmunir hafi ráðið för í því efni eins og í einkavæðingu bankana og ég lýsi því yfir fyrir minn hatt að ég myndi styðja það að slík tillaga kæmi fram og myndi greiða henni atkvæði mitt. Síðan vil ég að endingu fagna því að hv. þingmaður Tryggvi Þór Herbertsson telur að það séu öll tilefni til þess að klára þetta mál hratt og vel í þinginu og afgreiða það í næstu viku. Ég er því algjörlega sammála. Ég tel að hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd hafi unnið málið vel hér í vor og hún hafi klárað það frá sinni hendi með þeim hætti að það sé í raun og veru ekkert eftir í málinu. Það sé ekki, en það hefur ekkert breyst efnislega, það er eingöngu dagsetning skila rannsóknarnefndarinnar sem hefur breyst af augljósum ástæðum og ég tek því undir þau sjónarmið sem að komu fram hjá hv. þingmanni að þetta er tillaga sem að á að vera hægt að afgreiða á einum fundi í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd í næstu viku og koma því til endanlegrar afgreiðslu hér í þinginu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur til síðari umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmæli. Tekið fyrir 5. dagskrármálið, rannsókn á einkavæðingu banka, það er þingsályktunartillaga, 50. mál á þingskjali 50, nefndarálit á þingskjölum 276 og 293, breytingartillaga á þingskjali 419, það er síðari umræða. Til máls tekur framsögumaður nefndarálits, meirihluta stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Lúðvík Geirsson.
Virðulegi forseti, ég mæli fyrir nefndaráliti meirihluta stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar með breytingartillögu tillögu til þingsályktunar rannsókn og einkavæðingu Fjárfestingarbanka atvinnulífsins hf., Landsbanka Íslands hf. og Búnaðarbanka Íslands hf. Þetta er endurflutt mál frá síðasta þingi og nefndin fjallaði ítarlega þetta mál í fyrra vor og það var almenn samstaða það innan nefndarinnar að hér væri hreyft máli sem að full ástæða væri til þess að fylgja eftir og fá niðurstöðu í þær ýmsu spurningar sem velt upp í ítarlegri tillögu og greinargerð sem að henni fylgir. Í upphaflegu tillögunni var gengið út frá því að niðurstaða þessarar rannsóknar lægi fyrir nú 15. mars á komandi ári, en það er ljóst að það er liðið núna vel á þetta ár og tíminn orðið knappur og því er hér lögð fram breytingartillaga að í stað 15. mars komi í loka málsgrein dagsetningin 1. september 2013. Reyndar hafði sá sem hér talar framsögumaður lagt fram hér fyrir þessa umræðu breytingartillögu við þessa breytingartillögu þess efnis að rannsókn lokið miðjan apríl. Ég taldi og hef talið brýnt og ýmsir eru mér sammála því að það sé nauðsynlegt að ljúka þessu máli á þessu kjörtímabili. Að athuguðu máli verður hins vegar að horfa til þess að þær rannsóknarnefndir sem eru að störfum eins og stendur varðandi húsnæðiskerfið og varðandi sparisjóðina að það hefur dregist mjög að þær hafi náð að ljúka sínum störfum. Tíminn sem þeim var skammtaður hefur verið knappari en svo að það hefur verið hægt að fylgja því eftir innan þeirra tímamarka og gangandi út frá því sem ég tel nokkuð víst að Alþingi muni samþykkja þessa tillögu sem að komin er hérna til 2. umræðu að þá má reikna með því að rannsókn þessa máls geti hafist upp úr komandi áramótum og þá verður að horfa til þess að 3,5 mánuðir er knappur tími og það skiptir meiru að það sé vandað vel til verka, að það sé farið ítarlega yfir þetta mál og það skoðað frá öllum hliðum frekar heldur en að menn flýti sér þannig með að ýmsum spurningum sé enn ósvarað eins og hefur verið í þessu máli alla tíð og hefur skapað þá óvissu og þá umræðu sem að menn hafa verið sammála að þurfi að ljúka með því að fá alla niðurstöður samanteknar á einn stað. Ég mun því falla frá þeirri breytingartillögu hér við lokaafgreiðslu málsins en held mig við þá tillögu sem hér er lagt til að málið fái umfjöllun og yfirferð væntanlegrar rannsóknarnefndar fram á haustdaga 2013. Í tillögu þeirri sem að Skúli Helgason, þingmaður og fleiri fluttu hér upphaflega og er hér aftur komin inn á dagskrá þingsins er í greinargerð rakið með ítarlegum hætti hvaða áherslur rétt er að horfa til varðandi slíka rannsókn. Það má segja það að við séum orðin reynslunni ríkari, Alþingi og þeir aðilar sem hafa komið að slíkum rannsóknum hvernig þurfi að undirbúa slíka hluti, hvað þurfi að horfa til í þeim efnum. Það skiptir máli að ramma verkefnið skýrt inn, setja því bæði verklegan ramma og tímaramma þannig að við getum bæði út frá fjárhag og tímasetningum horft til þess að ná fram þeim upplýsingum og þeim lykilatriðum sem máli skipta og að verkið vinnist á eðlilegum tímaramma. Þess vegna er það mjög ánægjulegt hvernig tillagan er framsett þar sem að settar eru fram lykilspurningar sem í raun og veru skipta miklu og draga fram þau atriði sem að vert er að rannsóknarnefndin hafi til hliðsjónar í sínum störfum. Hér er talað heildstæða rannsókn á einkavæðingu bankanna. Það er vikið að því í greinargerðinni varðandi rannsóknarspurningar hvernig einkavæðingarferlið fór fram, hvernig söluferlið fór fram, hvers vegna ekki var fylgt verklagsreglum framkvæmdanefndar, hverjar voru ástæður fyrir því að eignir og félög í eigu bankanna voru seld skömmu fyrir einkavæðingu. Það er horft til þess hvers vegna var ákveðið að selja báða ríkisbankanna í einu og margar slíkar lykilspurningar sem hafa verið uppi í þessari umræðu. Það er horft til ábyrgðar og aðkomu ráðherra að þessu máli og hvaða hlutverki ráðherranefnd og einkavæðingu gegndi í þessu ferli, hver var lagaleg staða hennar og ábyrgð vegna sölu hlutabréfa í bönkunum.
og hver var ábyrgð aðkoma hvers ráðherra fyrir sig sem kom að ákvörðun sölu hlutabréfa bankanna. Einnig sé ástæða til þess að rannsaka hvort óeðlileg tengsl sem hefðu meðal annars geta leitt til vanhæfis voru á milli kaupenda bankanna og seljenda. Það er vikið sérstaklega að atriðum sem lúta að hverjum banka fyrir sig, varðandi sölu Landsbankans, hvernig var hæfi væntanlegra kjölfestu fjárfesta metið, hvort legin hafi fyrir hagstæðari tilboð og hvernig svokallað matslíkan vegna sölu Landsbankans var unnið fyrir framkvæmdanefnd einkavæðingu og fleiri atriði. Á sama hátt varðandi Búnaðarbankann, hvaða upplýsingar fékk HSBC þá erlendu bankar sem S-hópurinn tilnefndi sem hugsanlegan erlenda fjárfesti, hvaða hlutverki gegndi þýski bankinn Hauck & Aufhäuser fyrir S-hópinn við kaup á Búnaðarbankanum og hvað hefði mátt betur farið þeirri umgjörð sem var sett Sölu Búnaðarbankans. Og varðandi sölu Fasteignabanka atvinnulífsins vikið að því hvaða reglur hafi verið settar eignarhald á fjármálastofnunum í tengslum við sölu Fjárfestingarbanka atvinnulífsins og hvaða reglur voru settar sölu hans og hvernig var þeim fylgt eftir, hvaða afskipti stjórnvöld höfðu af hluta í sölu FBA eftir að FBA var komið úr ríkiseign og hvað hefði betur mátt fara í þeirri umgjörð. Síðan horft sérstaklega til eftirlitsskylda, efndarsamninga og veitinga undanþágu frá samningum sem auðvitað stórt atriði í þeim málum sem hafa komið upp í þessari umræðu. Meðal annars hvort gengið hafi verið frá samkomulagi um víxlfjármögnun kaupenda og kaupum hlutabréfa í ríkisbönkunum og gefið verið nákvæmt yfirlit yfir það hvernig kaupverðið var greitt samkvæmt dagsetningum og hvenær greiðslur áttu sér stað. Það er rétt að vekja líka athygli á því vegna þess að við erum hér á Alþingi að taka fyrir innan tíðar fjáraukalög fyrir árið 2012. Í þeim fjáraukalögum má vænta þess að komi fram tillaga greiðslu ríkisins upp á liðlega 3 milljarða vegna ríkisábyrgða á skuldabréfum sem lágu eftir í Búnaðarbankanum og hafa ekki komið til uppgjörs fyrr en þá nú ef Alþingi samþykkir. Sambærilegt uppgjör fór fram á árinu 2010 varðandi Landsbankann og reyndar glitni að einhverjum litlum hluta. En varðandi þessa 2 banka, bæði Landsbankann og Búnaðarbankann, þá liggur fyrir samkvæmt þeim upplýsingum sem ég hef aflað mér varðandi sölusamninga að í engu er getið þær ríkisábyrgðir sem lágu fyrir í þessum bönkum og ríkissjóður núna að greiða upp á milljarða króna varðandi það að það hefði einhver áhrif á það söluverð sem var samið við þessi kaup og yfirfærslu til einkaaðila. Ég ætla í sjálfu sér ekki að hafa hér langa framsögu þetta mál. Ég vísa til þess að það hefur verið það nokkuð almenn samstaða innan stjórnskipunar og eftirlitsnefndar að þetta mál fái þann farveg að það verði afgreitt hér á þinginu og fari til yfirferðar rannsóknarnefndar. Það hafa verið áhöld það hvort að það eigi að útvíkka það rannsókn og í því nefndaráliti, með því nefndaráliti sem ég mæli hér fyrir, þá fylgiskjal hér með þeirri tillögu sem að hv. þingmaður Vigdís Hauksdóttir flytur, þar sem hún leggur til víðari úttekt varðandi yfirtöku þá Landsbankans og ríkisbankana, Landsbankans og Búnaðarbanka og Kaupþings eftir hrun. Ég hef litið svo á að meirihluti nefndarinnar hér sem aðskilin mál að ræða, það sé sjálfsagt og eðlilegt að fara í slíka úttekt og rannsókn, en hún eigi þá að vera sjálfstæð og tekin fyrir sérstaklega og ég tel að það sé brýnt að fylgja ákveðið eftir því máli sem hér hefur legið fyrir Alþingi þó nokkrum tíma og ekki fengið framgöngu og afgreiðslu fyrir þá nú verður væntanlega, að við séum ekki að lengja þann tíma að fá þá niðurstöðu, en það getur verið mjög eðlilegt og sjálfsagt að þeir aðilar sem að fara í þá rannsókn og verður falið það verkefni geti þá í beinu framhaldi af þeirri vinnu tekið upp þráðinn varðandi þá þætti sem vikið sérstaklega að í tillögu hv. þingmanns Vigdísar Hauksdóttur. Það í raun og veru ástæða fyrir því að við teljum ekki rétt að vera að afgreiða þessi mál 2 hér í einu, heldur að þetta sé aðskilin afgreiðsla. Ég vil, virðulegi forseti, nefna það sérstaklega sem kom fram við yfirferð málsins í þingnefnd að það mjög brýnt og kom skýrt fram í máli þeirra sem kallaðir voru fyrir nefndina að það sé dregin upp heildarmynd af því hvernig þetta einkavæðingarferli átti sér stað og hvernig það fór fram.
Það er mjög nauðsynlegt að ná utan allar aðgengilegar upplýsingar og gögn sem snúa að þessu máli. Og það liggur ljóst fyrir að það hefur ekki tekist að ná utan þau gögn, þrátt fyrir ítrekaðar tilraunir og vilja til að mynda fjölmiðla og fræðimanna. Við höfum í höndum okkar ýmsar ítarlegar greinar sem hafa birst í fjölmiðlum þetta ferli allt saman, greinar sem meðal annars hafa fengið viðurkenningu Blaðamannafélagsins fyrir vandaða og ítarlega rannsóknarvinnu. Þeir aðilar sem hafa unnið þar út eftir hafa bent á það í viðtölum við nefndina að það liggi ýmis önnur gögn í kerfinu sem viðkomandi hafi ekki náð að komast í og haft aðgang að. Sama er að heyra af þeim fræðimönnum sem hafa verið að skrifa þessi mál allt fram á síðustu daga og misseri og velta fyrir sér ýmsum þáttum sem að lúta að einstökum atriðum þessara einkavæðingar, að þar er sama upp á teningin að fræðimannasamfélagið hefur heldur ekki getað nálgast allar þær upplýsingar og þau gögn sem ættu að vera aðgengileg og eru vissulega til staðar í þessu máli. Þess vegna er mikilvægt að það sé formlegur aðili með umboði Alþingis sem fari í þetta verkefni og hafi eins og lög gera ráð fyrir allan þann rétt og alla þá stöðu til þess að nálgast þau gögn og þær upplýsingar sem þurfa að vera fyrir hendi til þess að slík úttekt geti verið heildstæð og trúverðug. Og í þriðja lagi þá skiptir það auðvitað lykilmáli að af vinnu sem þessari séum við að draga ekki bara ályktanir og niðurstöður, heldur líka lærdóm. Og það er nú þess vegna sem að minnsta kosti að mínu mati og margra annarra sem hafa þetta fjalla er mikilvægt að fylgja þessu máli eftir. Að við drögum lærdóm af því sem betur mátti fara og það sem úrskeiðis fór. Það er alveg ljóst að það var margt sem fór úrskeiðis og var gert með öðrum hætti heldur en menn jafnvel höfðu lagt fyrir eða það sem menn telja eðlilegt miðað við það sem á að vera í málum sem slíkum, þessum. Og í 5. lagi er það í raun og veru ekki síst lærdómurinn af því sem við væntanlega fáum þá tækifæri til að lesa út úr úttekt sem þessari, leiðarvísir fyrir frekari framhald í málum sem þessum. Og hvers vegna nefni ég það? Jú, vegna þess að það liggur hér fyrir og mun verða eitt af afgreiðslumálum Alþingis, jafnvel nú innan skamms á þessum þingvetri, hvernig eigi að fara með sölu ríkisins á þeim eignarhlutum sem nú hafa myndast að nýju í þessum sömu bankastofnunum. Við erum komin raun og veru á þann upphafsreit aftur að ríkið á hér stóran hlut í Landsbankanum, ríkan meirihluta og einnig stóran hlut í Arion banka fyrir Kaupþingi og þar hafa verið settar fram af hálfu stjórnvalda, forsætisráðuneytisins, ákveðnar leikreglur og leiðarvísar það hvernig eigi að standa að slíkri sölu þannig að það sé gert með jafnræði og gegnsæi í huga. En það er mikilvægt að við höfum þá upp á borðum allar þær vísbendingar, athugasemdir og ábendingar sem munu væntanlega koma fram í þeirri skýrslu sem við erum hér að kalla eftir til þess að fylla enn frekar í þá mynd og tryggja það að það verði staðið að þeim málum eins faglega og eins vandasaman hátt og nokkur kostur er. Þess vegna skiptir það máli að þetta mál fái hér brautargengi sem hraðast í gegnum Alþingi. Við höfum raun og veru beðið allt of lengi eftir því að koma þessu máli hér í gegnum þingið og að það verði hraðað þeirri vinnu við þessa úttekt sem nokkur kostur er. Ég ætla ekki að hafa frekari orð þetta mál. Það skýrir sig sjálft. Þingmenn eru vel upplýstir og þekkja vel til þessara mála og ég legg til að þessu máli verði vísað af þessari umræðu lokinni til 3. umræðu og afgreiðslu. Fjórir háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu háttvirts þingmanns og því er ræðutíminn styttur í 1 mínútu í hvert sinn. Fyrstur til að veita andsvar er háttvirtur 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Birgir Ármannsson.
Hæstv. forseti. Í tilefni af ræðu hv. þingmanns Lúðvíks Geirssonar þá vildi ég náttúrulega benda á að sé ætlunin að fara í gegn með frumvörp á þessu þingi sem fela í sér ráðagerðir einkavæðingu þeirra eignarhluta sem ríkið á nú í bönkunum, þá mun ekki þessi rannsókn nýtast í því sambandi, tel ég. Tímafaktorinn einfaldlega með þeim hætti að eftir því sem allavega snýr að þinginu þá verður væntanlega frumvarp fyrirkomulag við einkavæðingu afgreitt áður en að niðurstöður þessar rannsóknar liggur fyrir. En látum það nú liggja milli hluta. Ég vildi hins vegar inna hv. þingmann Lúðvík Geirsson nánar eftir afstöðu hans til þeirra tillögu sem Vigdís Hauksdóttir hv. þingmaður hefur lagt mikla áherslu á, að ekki síður verði rannsakað hvernig háttað var hinni síðari einkavæðingu sem svo hefur verið kölluð bankanna, þar að segja þeirri eignatilfærslu sem átti sér stað þegar að kröfuhafar tóku yfirgnæfandi meirihluta í Arion banka og Íslandsbanka nú fyrir skömmu, og spyrja hv. þingmann hvort hann telji ekki að það fyrirkomulag og þær ákvarðanir séu í raun og veru meiri og mikilvægari í okkar pólitíska samhengi núna heldur en það sem gerðist fyrir 10-15 árum. Forseti beinir þeim tilmælum til hv. þingmanna að virða þann ræðutíma sem þeir fá úthlutað. Það er 1 mínúta í hvert sinn og nú svarar andsvari í fyrra sinn hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Lúðvík Geirsson og hefur til þess 1 mínútu. Já, virðulegi forseti. Einkavæðingin sem fór fram á sínum tíma og við erum hér að ræða rannsókn á upphafspunktur þess hruns sem við stöndum frammi fyrir. Það er rétt að hafa það í huga. Það sem gerðist síðan eftir hrunið með það að ríkið sat uppi með þessa hrundu stofnanir í raun og veru eftirleikur af því öllu saman sem á undan var gengið. Og það er bara mikilvægt að hafa það í huga. Þetta eru 2 aðskildir þættir og ég lagði áherslu á það í máli minni hér á undan að það er rétt og ekkert af því að skoða ferlinn í kringum þau mál bæði. Og ef að menn halda að þar séu einhverjir hlutir sem hefðu betur mátt fara, þá er bara gott fyrir þingið og samfélagið allt að fá þá í gögn og þá upplýsingar upp á borðið. Ég tel að það skipti máli að við fáum úttektina á einkavæðingunni sem allra fyrst, því að jafnvel þó að verið afgreitt frumvarp hér mjög fljótlega hvað þau mál snerta, þá er ljóst að það ferli mun taka tíma og gerist ekki á einni nóttu og við höfum þá nægan tíma til að draga lærdóm á því og hafa það í höndum við þá útfærslu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Birgir Ármannsson og hefur til þess 1 mínútu. Hæstv. forseti, það bil 1 mínútu. En það er þannig að hæstv. forseti, að allt er þetta rétt að það má rekja sumt af því sem gerðist hér haustið 2008 til einkavæðingarinnar 2002, sumt lengra aftur, sumt á sér rætur í alþjóðlegu fjármálakerfi og við getum rætt það út frá ýmsum forsendum. Við getum líka velt fyrir okkur hvernig farið hefur hjá þeirri stærstu fjármálastofnun ríkisins sem ekki var einkavædd og er hér í einhverri gjörgæslu hjá opinberum aðilum í dag, og þá er ég að tala Íbúðalánasjóð. Ekki hefur ríkiseignarhald á þeirri fjármálastofnun verið trygging fyrir því að allt hafi verið þar í góðu lagi og ekki skapast vandamál. Nóg það. Ég vildi hins vegar spyrja hv. þingmann nánar þetta vegna þess að annars vegar erum við að tala rannsókn sem vissulega getur verið áhugaverð út frá sagnfræðilegu sjónarmiði, en hins vegar erum við að tala rannsókn eða athugun sem hefur verulega þýðingu fyrir ríkisfjármálin, fyrir efnahagsmálin, fyrir afkomu fólks í landinu í dag. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Lúðvík Geirsson. Já, virðulegi forseti, varðandi Íbúðalánasjóð, þá held ég að menn verði að horfa til þess að sú staða sem að Íbúðalánasjóður hefur lent í og við stöndum frammi fyrir og fáum frekari úttekt á í þeirri úttekt sem nú er verið að vinna, hún á auðvitað sinn uppruna líka í því hvernig þessir einkavæddu bankar fóru fram hér á húsnæðismarkaðnum.
og auðvitað tóku menn ákvarðanir í Íbúðalánasjóði sem að má draga mjög í efa að hafi verið skynsamlegar. Ég ætla ekki að draga úr því á nokkurn hátt. En að talandi annars vegar sagnfræði og hins vegar eitthvað sem við getum dregið pólitískan lærdóm af, ég held að það eigi nú við í báðum tilfellum. Og ég held að niðurstaða þeirrar úttektar sem að mun þá liggja fyrir á vormánuðum eða í byrjun sumars vonandi sem fyrst, að hún muni auðvitað verða okkur veganesti inn í framtíðina til að læra af því sem miður fór í fortíðinni. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Vigdís Hauksdóttir, og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Lúðvíki Geirssyni fyrir hans ræðu. Það er þannig að þetta mál er hér komið fyrir þingið í annað sinn og þeir sem hafa fylgst með þessu máli ríkisstjórnarflokkanna hér í þinginu varðandi það að rannsaka einkavæðingu bankanna 2002 hafa sjálfsagt séð það að ég flutti hér sömu breytingartillögu í fyrra eins og ég geri nú, en ég kem til með að kynna hana hér á eftir. Mig langar til að spyrja hv. þingmann hvers vegna í ósköpunum lagði ekki meirihluti stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar það til fyrir þinglok í vor að þessi þingsályktunartillaga yrði afgreidd út úr þinginu þá og þá geti dagsetningin sem var upphaflega í tillögunni að rannsókninni yrði lokið 15. mars 2013 eða fyrir alþingiskosningar í stað þess að fresta málinu hér fram á annað þing og fresta þar með rannsókninni langt inn á nýtt kjörtímabil. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Lúðvík Geirsson, svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, ég nú að þakka hv. þingmanni Vigdísi Hauksdóttur sérstaklega fyrir að nefna þetta atriði vegna þess að það láðist í minni ræðu hér áðan að geta þess sérstaklega að ástæðan fyrir því að við erum að afgreiða þetta mál og ræða það hér á þessum tímapunkti ársins en ekki í vor eins og til stóð var það að það náðist ekki samkomulag það hér við loka afgreiðslu mála á þingi í vor og sumarbyrjun að þetta mál fengi þann farveg og þann brautargang sem að menn höfðu óskað eftir. Og ég veit ekki betur en það hafi fyrst og fremst verið þingmenn stjórnarandstöðunnar sem lögðust þar sérstaklega gegn því máli. Það var eitt af þeim málum sem var lögð rík áhersla á af hálfu stjórnarliða að þetta mál væri á þeim lista sem færi hér sérstaklega í gegn. Einmitt út af þeim tímaramma sem ég heyri ekki betur en að við hv. þingmaður erum sammála að hefði verið að öllu eðlilegu mun skynsamlegra og betra fyrir alla aðila að yrði lokið í tíð og tíma. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Vigdís Hauksdóttir, veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, þetta er dæmalaust sjónarspil að fara fram með máli með þessum hætti. Hér var málið tilbúið í allan fyrravetur. Hvers vegna úr því að þetta er svona mikið mál hjá ríkisstjórnarflokkunum að fara af stað með þessa einkavæðingu sem að ég styð, setti þá ekki meirihluti stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar þetta mál í forgang vegna þess að málið er svona brýnt. Það er alveg reynt með ólíkindum að koma hér og kenna stjórnarandstöðunum það að einhver mál hafi ekki náðst í gegnum þingið hér í vor þegar þingstörfum var að ljúka. Þetta er sjónarspil, frú forseti, enda sést það hér í umræðum núna þegar þetta máli komið hér á dagskrá í annað sinn að hv. þingmaður Lúðvík Geirsson hefur breytt breytingartillögu og dregið hana tilbaka sem að snera því að þetta ætti að vera rannsókn lokið fyrir 15. apríl 2013 og setja þetta langt inn á næsta kjörtímabil. Við hvað eru ríkisstjórnarflokkarnir hræddir? Við hvað eru ríkisstjórnarflokkarnir hræddir? Út af hverju verið að leggja til þetta frestunarákvæði? Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Lúðvík Geirsson. Já, virðulegi forseti, það nú alveg einstakt hvernig hv. þingmaður Vigdís Hauksdóttir getur snúið öllum hlutum á hvolf í þessari umræðu sem annarri. Hún er búin að vera meira en 2 vetur hér á þingi og ætti að þekkja það hvernig kaupin gerast á eyrinni, því miður, þegar að stjórnarandstaða beitir sínu afli til að koma í veg fyrir það að þjóðþrifamál sem þessi fái hér eðlilegan framgang á þingi. Og það væri eðlilegt að hún ræddi það við hv. þingflokksformenn bæði síns eigin flokks, Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks hvernig þau mál gengu fyrir sig hérna í sumar. Það var langt í frá að vilja okkar sem erum hér í meirihluta fyrir þessu máli og flytjum það hérna inn í þingsal. Ég verð að vera raunsær í því hvaða tíma er eðlilegt að gefa til þess að fylgja þessu máli eftir.
Ég hafði gert mér vonir um það að þetta mál er afgreitt núna hér í byrjun nóvembermánaðar að rannsóknarnefnd gæti tekið til starfa á næstu vikum. Það liggur eins og ljóst fyrir samkvæmt þeim gögnum og upplýsingum sem ég hef fengið frá forsetanefnd að það er ekki hægt að reikna með því að slík nefnd taki til starfa fyrr en þá einhvern tímann í ársbyrjun, janúar mánuði og jafnvel vel liðið á janúarmánuð. Og það er auðvitað engan veginn hægt að horfa til þess að 3 mánuði dugi þá til að ljúka þessu máli. Það hefði betur verið staðið að máli að menn hefðu sameinast þá ósk okkar hér á síðastliðnu voru að klára málið á þeim tíma. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Álfheiður Ingadóttir. Frú forseti, ég vil nú þakka hv. þingmanni Lúðvík Geirssyni fyrir framsögu hans hér áðan. Hér er mjög mikilvægt mál að ræða. Við erum hér að beita þessum nýju lögum rannsóknarnefndir Alþingis í 3. sinn. Það er verið að ljúka eða leggja lokahönd á 2 rannsóknir samkvæmt þeim lögum, Íbúðalánasjóð og Sparisjóðina, og það er mikilvægt að við drögum lærdóm af því hvernig það ferli hefur gengið. Og hv. þingmaður nefndi það og hefur gert það hér ítrekað í svörum við andsvörum að það er greinilegt að þetta getur tekið lengri tíma rannsóknir af þessu tagi heldur en við gerðum kannski ráð fyrir í upphafi og þá einkum og sér í lagi kannski undirbúningurinn að þessum rannsóknum hvað varðar umfang bæði fjárveitinga, mannafla og annað þess háttar. Og mig langar til þess að því hv. þingmaður sagði að vera ljóst að það væri ekki hægt að fara í þessa rannsókn fyrr en eftir áramót, biðja hann að gera okkur kannski aðeins betur grein fyrir því hvað hann er að hugsa í þeim efnum. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Lúðvík Geirsson, svarar andsvari. Já, virðulegi forseti. Eins og hefur komið fram í umræðunni og við þekkjum til hér í þinginu þá standa yfir 2 ítarlegar rannsóknir og hafa staðið langt skeið, annars vegar á hruni sparisjóðanna og hins vegar á Íbúðalánasjóði. Það hafa verið 2 sjálfstæðar rannsóknarnefndir að vinna að þessum málum og þeim hefur verið skapuð vinnuaðstaða hér út af Seltjarnarnesi þar sem landlæknir hafði áður aðstöðu. Það fylgir auðvitað svona rannsóknarnefndum ákveðið starfslið og þjónusta og annað umfang og það hefur verið horft til þess þar sem liggur fyrir að þessi tillaga er hér inn á borðum að leið og þeim rannsóknum starfi þeirra rannsóknarnefndir lýkur að þá gæti þetta verkefni komið þar inn á borð, fengið þar aðstöðu og þjónustu til þess að fylgja þessum spurningum og málum eftir. Samkvæmt mínum upplýsingum þá liggur það núna fyrir að þær rannsóknarnefndir munu skila af sér í og upp úr áramótum sem leiðir þá til þess að þetta verkefni fái að fara á fulla ferð. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Álfheiður Ingadóttir. Frú forseti, ég þakka fyrir þetta svar. Það var í rauninni ákaflega óheppilegt að rannsóknarnefnd Alþingis hin stóra gat ekki eða komst ekki, skulum við segja, til þess að rannsaka 2 mikla áhrifaþætti í aðdraganda hrunsins, annars vegar hlut fjölmiðla og akademíunnar í hruninu en hins vegar einkavæðingu bankanna. Og ég tek undir það með hv. þingmanni að þetta er gríðarlega mikilvægt mál vegna þess að þetta er eins og opið sár í allri pólitísku umræðu á Íslandi. Við erum að tala hér ekki bara einhverja einkavæðingu heldur einkavinavæðingu mjög grófa sem byggðist á helmingaskiptareglu stjórnmálaflokka og stjórnarflokka sem hér höfðu verið við völd árum og áratugum jafnvel saman. Þannig að það skiptir gríðarlega miklu máli að ljúka þessu máli og ég vil taka undir það sem hann hefur sagt í þeim efnum. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Lúðvík Geirsson. Já, virðulegi forseti, það er einmitt lykilatriði þessa máls eins og ég rakti hérna í mínum inngangsorðum að það liggur fyrir af umræðu og yfirferð málsins í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd þar sem komu fyrir bæði blaðamenn og fræðimenn að bæði fjölmiðlar og fræðasamfélagið hafa ekki fengið aðgang að margvíslegum upplýsingum sem menn vita eru til staðar og ekki hafa verið opinberaðar.
Og það fjölmörgum spurningum ósvarað í þessu máli, einmitt vegna þessa að það hefur verið lokalæs á þessar upplýsingar inn í þetta efni og þessa umræðu. Og það búið að fjalla ítarlega málið á ýmsum stigum, en það gerum að hálf sagan sögð enn sem komið Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Pétur H. Blöndal. Frú forseti, ég vil byrja að þakka hv. þingmanni Lúðvíki Geirssyni fyrir ágæta ræðu. Ég er með 3 spurningar til hans. Telur hann æskilegt að kanna hrun og einkavæðingu hinna síðari, hrun bankanna og einkavæðingu hinna síðari, eða það óþarfi að hans mati? Síðan telur hann að hluti ríkisins í núverandi bönkum verði seldur. Og telur hann æskilegt að ríkið sé stórgerandi á fjármálamarkaði, til dæmis með gegnum Íbúðalánasjóð, Byggðastofnun, Sparisjóðina og núna gegnum ríkisbankana. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Lúðvík Geirsson svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni Pétur Blöndal fyrir þessar skýru, afdráttarlausu spurningar. Ég get ekki fallist á það með þingmanninum að einhver síðari einkavæðing átti sér stað. Það átti sér stað einkavæðing árið 2002, en það sem gerðist hins vegar eftir hrun var bein afleiðing af því sem að þjóðin og stjórnvöld stóðu frammi fyrir að þurfa að taka yfir þessar eignir. Í öðru lagi verður hluti þessar eignar seldur. Já, ég á fyllilega von á því að það verði gert að einhverjum hluta. Ég held að það sé rétt að menn geri það í áföngum og vandi sig mjög í því verki, og ég hef ekki heyrt og skilið ummæli núverandi fjármálaráðherra á annan veg en þann að hún vill að almenningur komi þar virkur inn í þau kaup og þessir fjármálastofnanir stóru samfélagsins verði þannig í eigu fólksins í landinu eins og kostur er. Og varðandi þátt ríkisins á fjármálamarkaði, þá held ég að það sé ljóst að við verðum alltaf með einhverju móti að geta verið aðili að húsnæðislánum til þess að jafna aðstöðumun milli þéttbýlis og dreifbýlis. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Pétur H. Blöndal. Frú forseti, varðandi þetta síðasta, þá var það ánægjulegt að hv. þingmaður líti þannig á að Byggðastofnun starfi bara út á landi, en þá má selja hinn hlutann. En telur hv. þingmaður ekki nauðsynlegt að hafa ákveðna samfellu í allri sögunni? Vegna þess að þegar búið að rannsaka einkavæðingu bankanna hérna fyrri, þá þegar liggja fyrir upplýsingar hrunið og einkavæðingunni síðari, sem ég ekki sammála hv. þingmanni. Auðvitað voru bankarnir einkavæddir í síðara. Hvernig það var gert og allt saman hafði verið nauðsynlegt að hafa upplýst. En telur hv. þingmaður ekki nauðsynlegt að fá þessa samfelldu sögu? Það nefnilega ekki mikið meiri vinna að kanna allt saman eins og að kanna bara fyrri hlutann. Og telur hann ekki nauðsynlegt að slík samfelld saga liggi fyrir áður en við þurfum að selja almenningi þessa banka, þannig að menn geti varastu miklu mistök sem hafa verið gerð í einkavæðingunni fyrri? Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Lúðvík Geirsson. Já, virðulegur forseti, jú, ég hjartanlega sammála hv. þingmanni Pétur Blöndal það að það skiptir máli og það sé samfella í þessari sögu. Við erum að fá brot af þessari sögu inn á borði núna með úttektinni á sparisjóðahruninu. Við höfum fengið brot af þessari sögu og stórt brot í rannsóknarskýrslunni stóru. Þar vantar inn mörg púsluspil. Við erum að fá hluta af þessari sögu varðandi afleiðingarnar gagnvart Íbúðalánasjóði. Hér verið að leggja til að þessi þáttur sem lýtur að einkavæðingunni og kannski upphafið á öllu saman, að hann verði skrifaður og tekinn út. Ég lagði áherslu á það í máli minni hér á undan að það væri nauðsynlegt einmitt að taka þá af þeim þætti sem lýtur að seinni hluta þessara mála sem vikið að í þingsályktunartillögu hv. þingmanns Vigdísar Hauksdóttur. Og ég sé samfelluna gerast í því þannig, þó þessi mál séu sett aðskilin í úttekt, að þá aðili sem fer nú í einkavæðingarþáttinn geti í beinu framhaldi af því tekið upp þetta mál sem liggur fyrir hér tillaga og farið í það og afgreitt það, en ég vil gjarnan að það sé gert hvort á eftir öðru. Andsvörum lokið. Til máls tekur framsögumaður nefndarálits minnihluta stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður,
Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti. Það er með mikilli ánægju sem ég flyt hér breytingartillögu lýtur að því að samhliða þessari tillögu sem liggur fyrir hér í þingsályktun að farið verði enn á ný yfir einkavæðingu bankanna sem átti sér stað 2002 og rannsókn á henni, að samhliða verði farið í rannsókn á einkavæðingu bankanna hinna síðari, það er að segja þá einkavæðingu sem átti sér stað á vordögum 2009. Það er dæmalaust að þurfa að sitja hér og hlusta á málflutning framsögumanns þessa nefndarálit sem að hann flutti hér, þar sem að hann telur að þetta sé ekki samhliða mál. Þetta eru algjörlega samkynja mál og eins og kom fram í máli hv. þingmanns Péturs Blöndals þá eru málin samhliða og fyrri einkavæðingunni var ekki lokið fyrr en eftir seinni einkavæðinguna. Það er líka dæmalaust að heyra það, virðulegi forseti, að hér tali stjórnarliðar það að einkavæðing bankanna, ríkisbankanna, Búnaðarbankans og Landsbankans hafi orðið til þess að hér varð bankahrun. Það er dæmalaust að við þingmenn þurfum að sitja undir þessu einu sinni enn þessu málflutningi vegna þess að ég hef bent á og aðilar úti í samfélaginu eru sammála því að hér var bankahrun vegna þess að hér þurftu Íslendingar að taka upp ófullburða EES-tillögur lúta að frjálsu flæði fjármagns, það er að segja einum hluta fjórfrelsisákvæðis EES-samningsins. Við skulum alveg átta okkur á því að EES-samningur var lögfestur hér á landi 1994 og fóru þá alþýðuflokksmenn fram með miklum gassagangi að það yrði gert og einkavæðing bankanna kom svo til vegna þrýstings vegna þessara nýju fjármálareglna sem samdar voru í Evrópusambandinu og okkur bara að taka upp. Eins og fram hefur komið hér í andsvörum þá var til dæmis Íbúðalánasjóður ekki einkavæddur, samt hann sú stærsta bankastofnun sem ennþá starfandi á landi. Nú Íslandsbanki var ekki einkavæddur, hefur alla tíð eða var þar að segja fram að hruni verið einkabanki í höndum einkaaðila og það sama má segja sparisjóðina. Að telja það að þessi einkavæðing sem átti sér stað hér 2003 hafi leitt til bankahrunsins í besta falli til þess að slá ryki í augu fólks. En þetta málflutningur sem að einhvern veginn hefur verið látinn viðgangast hér hin síðari ár, verið keyrður áfram af vinstrimönnum vegna þess að það hentar þeim pólitískt og á einhvern hátt erfitt að leiðrétta eða snúa til baka þessum spuna því að það eitt að sýna fram á það að til dæmis, eins og ég sagði áðan, Íslandsbanki var aldrei ríkisbanki, segir okkur það að það var ekki einkavæðingunni að kenna hér var bankahrun. Meira að segja, frú forseti, féll Íslandsbanki fyrstur. Einkabankinn féll fyrstur og þá fór af stað atburðarás sem við munum svo öll eftir hér í íslensku samfélagi í byrjun október 2008 og nokkuð erfitt að rifja upp. Vissulega því þetta hafði svo mikil áhrif hér á okkar ágæta samfélag. Nú ég vil byrja á því áður en ég fer hér ofan í breytingartillöguna og það nefndarálit sem liggur fyrir frá mér sem flutningsmanns 1. minnihluta að þetta mál hér flutt í annað sinn. Það var orðið samkomulag með það hér í þinginu í fyrra og það var fullbúið til afgreiðslu þetta mál að koma því í þann farveg að þessi rannsóknarnefnd yrði stofnuð vegna þess að við Framsóknarmenn ætlum að styðja þessa tillögu varðandi einkavæðingu bankanna fyrri í ljósi þess að þingmenn styðji þá breytingartillögu sem ég legg hér fram að einkavæðingin seinni verði líka rannsökuð samhliða. Mig langar aðeins til þess að grípa hér ofan í fylgiskjal 1 hér á nefndaráliti frá meirihluta stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar þar sem fjallað þá brýnu þörf sem að meirihlutinn telur sig búa yfir til þess að fara á stað með þessa rannsókn nú og aðeins að varpa ljós á það hvað búið að rannsaka einkavæðinguna fyrri árið 2003 mikið.
því að það kemur hér fram í nefndarálitinu að rannsóknarnefnd Alþingis hafi fjallað nokkuð einkavæðingu bankanna í sinni skýrslu og áður hafði Ríkisendurskoðun fjallað málið í skýrslu einkavæðingu ríkisfyrirtækja. Ríkisendurskoðanda var falið að fara yfir einkavæðinguna hér á árum áður og svo þá fjallaði rannsóknarnefnd Alþingis líka þetta. Ekki nóg með það, virðulegi forseti, þá liggur líka fyrir skýrsla sem ber heitið Sala ríkisins á eignarhlut í fyrirtækjum og sala fjármálafyrirtækja í eigu ríkisins á eignarhlutum í fyrirtækjum, og þessi skýrsla var tekin saman nú fyrir nokkrum mánuðum að beiðni forsætisráðuneytisins og hæstvirts forsætisráðherra Jóhönnu Sigurðardóttur. Þar var farið yfir umfjöllun skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis, álit umboðsmanns Alþingis og skýrslu Ríkisendurskoðunar sem máli varða og lágu þá þegar fyrir og gerðu samanburður það hvernig þessum málum væri háttað í öðrum löndum. Virðulegi forseti, það kom ekkert út úr þessari skýrslu annað en það að það hefði verið staðið nokkuð eðlilega við einkavæðinguna fyrri, en þessi ríkisstjórn getur ekki hætt. Ef það einhvers staðar hægt að þyrla upp ryki, þá rykinu þyrlað upp. Þessi ríkisstjórn vinnur í ófriði en ekki friði og það lýsir því best að hæstvirtur forsætisráðherra hafi beðið þessa skýrslu sem ég nefndi hér áðan, en það var ekki nóg. Það var ekki nógu krassandi sem kom út úr þeirri skýrslu, þannig að nú skal farið á stað með heila rannsóknarnefnd til þess að fara yfir það hvað gerðist hér fyrir 10 til 11 til 12 árum. Þetta dásamleg forgangsröðun, virðulegi forseti, hjá ríkisstjórn sem stendur nú frammi fyrir miklu atvinnuleysi, langt meira atvinnuleysi heldur en við Íslendingar eigum að venjast, litlum hagvexti og í raun og veru með öll mál hér í frosti sem að snúa að íslensku samfélagi, því ekki verið að hugsa atvinnuuppbyggingu hjá þessari ríkisstjórn. Nei, það skal farið í gömlu kumlin og haldið áfram að grafa þar til eitthvað bitastætt kemur út úr því. Þetta sagði háttvirtur þingmaður Lúðvík Geirsson að væri þjóðþrifamál á Alþingi Íslendinga að fara og rannsaka enn á ný einkavæðingu bankanna 2002 til 2003, vei þeim sem að skortir mat og skortir atvinnu ef að þetta þjóðþrifamál. Virðulegi forseti, þetta stöndum við frammi fyrir og þetta augljóslega það sem að meirihlutinn vill fara með í gegnum þingið, það að segja það ekki gerviþarfir sem að knýja á það að hafa umræðuna upptekna þessu máli á meðan stóru málin ekki rædd, en ég ætla svo sannarlega að vona það að þetta fari hér í gegn, en það vekur svo sannarlega athygli mína að ekki var lögð þung áhersla á þetta á síðastliðnu þingi að koma þess í gegn, vegna þess að ákvæði í þingsályktunartillögunni frá síðasta þingi leiddi til þess að rannsókn átti að vera lokið í síðasta lagi 1. maí 2013. Kosningaár, þannig það var ekki hægt að fara á stað með það var ekki tekið séns á því að þetta yrði með þessum hætti vegna þess að þetta 15. mars en ekki 1. maí. 15. mars 2013 átti rannsóknin að vera lokið. Þegar meirihlutinn tók ekki séns á því, tók ekki þá áhættu að vera búinn að hleypa stokkunum heilli 3 manna rannsóknarnefnd með tilheyrandi kostnaði og svo væri nefndin að skila af sér þarna rétt fyrir kosningar og jafnvel ekkert kæmi út úr málinu. Þannig að málið var svæft á milli þinga, lagt fyrir aftur og nú á þessari rannsókn að ljúka langt inn á nýju kjörtímabili. Þess vegna finnst mér afar brýnt að sú breytingartillaga sem ég legg hér fyrir að einkavæðing bankanna hin síðari verði rannsökuð samhliða. Það var þó starfandi einkavæðingarnefnd og málið var vel undirbúið hér á árum áður þegar Landsbankinn og Búnaðarbankinn voru einkavæddir,
en því var ekki að heilsa í hið síðara skipti á vordögum 2009 þegar hæstv. Þáverandi fjármálaráðherra Steingrímur J. Sigfússon einkavæddi bankana á einni nóttu. Þá var engin einkavæðingarnefnd, þá var engin undirbúningur. Þetta var geðþótta ákvörðun, virðulegi forseti, geðþótta ákvörðun hæstv. Þáverandi fjármálaráðherra Steingríms J. Sigfússonar. Þarna voru erlendum vogunarsjóðum afhentir allir bankarnir, eða réttara sagt þessi 2 bankar á silfurfati á einni nóttu, en Landsbankinn var svo skuldugur og skítugur að mér sagt að vogunarsjóðirnir hafi ekki viljað sjá hann og þess vegna þessa sömu nótt tók hæstv. Þáverandi fjármálaráðherra Steingrímur J. Sigfússon þá ákvörðun að ríkið myndi taka hann í fangið. Ekki nóg með það að Íslandsbanki var aldrei ríkisbanki og var aldrei einkavæddur á sínum tíma, þá hefur sá banki bæst við á þessa keðju vegna þess að Íslandsbanki var kominn í eigu ríkisins þarna eftir hrunið og þá fór hæstv. Þáverandi fjármálaráðherra Steingrímur J. Sigfússon fram og einkavæddi fyrrverandi einkabankann sem var aldrei í ríkiseigu. Já, þetta er kaldhæðnislegt. Þetta er kaldhæðnislegt og það er ekki nema von að ríkisstjórnarflokkarnir og þingmenn þeirra finna minni breytingartillögu allt í foráttu. Því að einkavæðing bankanna hin síðari þolir ekki dagsljósið. Og ef að það á að fresta því og þessi breytingartillaga mín verður felld hér í þinginu, þá mun ég þann sama dag leggja fram tillögu lítur að því að það fari fram sjálfstæð rannsókn á einkavæðingu bankanna hinni síðari. Það er ekkert annað að gera, virðulegi forseti. Þessi mál eru samsíða og þessi mál verður að ræða samhliða vegna þess að þau eru svo eðlislega skyld. Og ef maður segir A í máli, þá verður maður að segja B líka. Ríkisstjórnarflokkarnir ætla bara að segja A í þessu máli og ekki B. Þeir ætla ekki að klára það sem máli skiptir og er algjörlega órannsakað. Það er einkavæðing bankanna hinna síðari. Þannig að svona getur pólitískur hráskinnaleykur farið fram á þann hátt að stjórnarandstaða fyrri ára ætlar að ná sér niður á gjörðum ríkisstjórnar fyrri ára, en svo þegar á að rannsaka gjörðir stjórnarandstöðunnar fyrrverandi sem núverandi ríkisstjórn, að þá má ekki gera neitt. Og þetta er ekki fyrsta málið sem að þessir vinstri flokkar svokölluðu fara fram með hér kröfu á rannsókn. Sem dæmi má nefna rannsókn á Íbúðalánasjóði. Það átti bara að rannsaka það bil sem að til dæmis var bilið sem að Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur voru í ríkisstjórn, en með harðfylgi tókst okkur í stjórnarandstöðunni með breytingartillögum að koma því þannig í kring að ferill Íbúðalánasjóðs yrði rannsakaður allur frá upphafi og ég minni á það, virðulegi forseti, það tókst með harmkvælum að koma því hér inn í þingið að tími Jóhönnu Sigurðardóttur, þáverandi félagsmálaráðherra, er líka rannsakaður. Það var ekkert auðvelt að koma því inn í þingið. Það var ekkert auðvelt að koma því hér í afgreiðslu að ríkisstjórnarflokkarnir myndu samþykkja þetta. Það var hér umræður fram á nótt, man ég eftir, að fá það í gegn að þáttur hæstv. Núverandi forsætisráðherra Jóhönnu Sigurðardóttur, þáverandi félagsmálaráðherra, yrði rannsakaður líka. En það hafðist og sömu rökum legg ég fram þessa breytingartillögu hér varðandi rannsókn bankanna. Það er nefnilega svo, virðulegi forseti, að þó að Samfylkingin sé búin að sitja í ríkisstjórn síðan 2007 og Vinstri grænir í ríkisstjórn síðan 2009, þá vilja þessir flokkar lítið vita af fortíð sinni og hæstv. Forsætisráðherra virðist á engan hátt muna eftir veru sinni í félagsmálaráðuneytinu þarna í kringum 90 til 2000 á því árabili.
En það eiga sér nú fleiri fortíð hér í þinginu heldur en fyrrverandi þingmenn Framsóknarflokksins og Sjálfstæðisflokksins sem betur fer og það liggur fyrir. Þá ætla ég að fara hér yfir þetta. Ég ætlaði aðeins líka að koma inn á það að Landsbankinn var tekinn í fangið eftir hrunið. Þar ekki nóg með það að hæstvirtur þáverandi fjármálaráðherra Steingrímur J. Sigfússon hafi einkavætt bankana á einni nóttu, heldur tók hann Landsbankann í fangið og skuldbatt nýja Landsbankann til að taka skuldabréf vegna Icesave-samninganna upp á 280 milljarða sem að nú stefnir í að erfitt verður að greiða. Þetta skuldabréf var samþykkt að greiða út í erlendum gjaldeyri og nú gengur maður undir mann að útvega annaðhvort nýtt lán eða endurfjármögnun á þessu láni, þannig að fingraför hæstv. Þáverandi fjármálaráðherra eru víða í þessari einkavæðingu bankanna seinni og raunverulega, virðulegi forseti, bara þessi gjörningur að skuldbinda ríkissjóð með þeim hætti að taka þessa milligjöf varðandi Icesave-samningana hér inn í íslenskan efnahag í ríkisbanka sem Landsbankinn er nú bara eitt og sér rannsóknarefni, bara eitt út af fyrir sig. Þannig að það verður mikið að rannsaka þegar þessi mál komast hér á dagskrá og eru samþykkt. Og við skulum nú ekkert þá heldur tala það að hvernig það farið og sú rannsókn hefðu þingmenn Framsóknarflokksins ekki staðið hér alla leið með landsmönnum í Icesave-málinu í gegnum atkvæðagreiðslur 1 og 2 sem var svo vísað í tvígang til þjóðaratkvæðis og landsmenn felldu svo eftirminnilega, því að ég minni hér á ráðherraábyrgð þáverandi hæstv. Fjármálaráðherra Steingríms J. Sigfússonar. Þá ætla ég að fara hér í nefndarálit mitt sem að ég flyt hér með þessari þingsályktunartillögu og með leyfi forseta tel ég best að ég lesi það hér beint upp hér af þessu blaði og hefst nú lesturinn með leyfi forseta. Nefndarálit með breytingartillögu tillögu til þingsályktunar rannsókn og einkavæðingu fjárfestingarbanka atvinnulífsins hf, Landsbanka Íslands hf og Búnaðarbanka Íslands hf frá minnihluta stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar. Á síðasta þingi var álit fyrsta minnihluta svohljóðandi. Í 1. málsgrein 1. grein laga nr. 68/2011 rannsóknarnefndir segir að forseti Alþingis skipi rannsóknarnefnd ef Alþingi samþykkir ályktun þar. Gert að skilyrði í ákvæðinu að sé að ræða mikilvæg mál sem almenning varða. 1. minnihluti telur að rannsókn á síðari einkavæðingarferli bankanna sé ekki síður mikilvæg, jafnvel mikilvægari en fyrri einkavæðing bankanna og sé mikilvægt mál sem almenning varðar. Sú almenna skoðun útbreidd að því valdi sem rannsóknarnefndum Alþingis falið skuli beitt varlega og að stjórnmálum skuli ekki blandað saman við rannsókn á mikilvægum málum sem almenning varða sem að tengjast meðferð opinbers valds með einhverjum hætti. Gjarnan eru slík úrræði notuð til að rannsaka meintar misfellur eða brot sem eiga sér stað í stjórnsýslunni og eru álitið það mikilvæg að þau kalli á sérstaka rannsókn. Ekki undir neinum kringumstæðum á að nota þetta vald til að ná sér niður á pólitískum andstæðingum við ríkisstjórnarskipti. Það ekki í anda laga númer 68/2011 rannsóknarnefndir að haga sér með slíkum hætti. Því leggur 1. minnihluti til breytingartillögu að samhliða rannsókn á einkavæðingu fjárfestingarbanka atvinnulífsins hf, Landsbanka Íslands hf og Búnaðarbanka Íslands fari fram rannsókn og gert opinbert á sundurliðaðan hátt hvert matsverð hinna sömu eigna var við flutning þeirra frá hinum föllnu bönkum, Landsbanka Íslands hf, Glitni og Kaupþing-banka hf yfir til nýju bankanna, MBI hf, síðar Landsbankans hf, Íslandsbanka hf og KBI hf, síðar Arionbanka og skýrt dregið fram hverjir voru ábyrgðaraðilar þess verðmats og hvaða forsendur lágu því til grundvallar.
Einnig fari fram rannsókn á sölu einstakra félaga og eignarhluta í félögum af hendi slitastjórna og skilanefnda Landsbanka Íslands hf., Glitnis og Kaupþingsbanka hf. og KBI hf., nú Arion banka hf., MBI hf., nú Landsbankans hf. og Íslandsbanka hf. Þannig skal upplýst hvaða verðmætamat lá til grundvallar hvernig staðið var að vali á kaupendum, hvernig kaupin voru fjármögnuð af kaupendum og hvaða seljanda áhættur fylgdu sölunni. Nefndin ber einkavæðingu íslensku bankanna, slita- og skilameðferð saman við sölu opinberra fjármálafyrirtækja í nágrannalöndunum og leggi fram tillögur til úrbóta varðandi sölu og eignarhlutur ríkisins í framtíðinni. Nefndin leggi mat á þær afleiðingar sem framkvæmd einkavæðingar bankanna, slita- og skilameðferð hafði fyrir íslenskt samfélag. Á 138. löggjafarþingi var lögð fram breytingartillaga á þingskjali 1525 í máli 705 við tillögu til þingsályktunar viðbrögð Alþingis við skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis 2010 þess efnis, og svo vísað hér í fylgiskjal 1 með þessu, en fylgiskjal 1 var flutt af hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni sem var breytingartillaga við tillögu til þingsályktunar viðbrögð Alþingis við skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis 2010. Við Framsóknarmenn höfum því allt frá upphafi, allt frá því að skýrsla Alþingis, rannsóknarnefndar Alþingis gaf út sína skýrslu, lagt á það áherslu að þessi einkavæðing síðari væri rannsökuð jafnframt og þarna vísað í það. Í greinargerð með þingsályktunartillögunni sem nefndarálit þetta á við eru settar fram rannsóknarspurningar sem rannsóknarnefndinni ætlað að svara. Eiga þessar rannsóknarspurningar vel við einkavæðingu bankanna hinna síðari, svo sem hvaða markmið, stefna og viðmið lágu til grundvallar einkavæðingu bankanna, hverjir báru ábyrgð á þeirri stefnumótun og að hve miklu leyti var stefnunni fylgt við framkvæmd einkavæðingar bankanna. Hvernig fór söluferlið fram, hvaða aðferðafræði var beitt, hvernig var hún ákveðin, hvernig var háttað eftirliti með söluferlinu og hverjum bar að hafa eftirlit með því að söluferli væri í samræmi við markaða stefnu einkavæðingu bankanna. Var leitað ráða hjá erlendum sérfræðingum varðandi stefnumótun og framkvæmd einkavæðingarinnar. Gerð verði nákvæm málsatvikalýsing varðandi söluferlið. Öll rök hníga í þá átt að fyrri einkavæðing bankanna verði ekki rannsökuð nema seinni einkavæðing bankanna verði rannsökuð samhliða, sérstaklega í ljósi þess að í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnar Sjálfstæðisflokks og Samfylkingar frá 23. maí 2007 var stefnt að því að tryggja að fjármálastarfsemi gæti vaxið áfram hér á landi og að fjármálafyrirtækin gætu sótt inn á ný svið í samkeppni við önnur markaðssvæði og að útrásarfyrirtæki sæju sér áfram hag í því að hafa höfuðstöðvar sínar hérlendis, hér á landi. Í 5. kafla skýrslu þingmannanefndar til að fjalla skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis á 138. löggjafarþingi á þingskjali 1501 í máli 705 kemur fram að þessari stefnu yfirvalda hafi ekki verið breytt opinberlega fyrir hrun bankanna í október 2008. Seinni einkavæðing bankanna var framkvæmd á nokkurrar umræðu á Alþingi og án þess að breytingar hefðu verið gerðar á starfsumhverfi banka og annarra fjármálafyrirtækja eða lögum fjármálafyrirtæki í kjölfar hrunsins síðla árs 2009. Þess skal getið að Glitnir var einkarekinn allt fram að hruni eða þar til ríkið tók hann yfir og hann varð að ríkisbanka. Á haustdögum 2010 var tekið svo ákvörðun að umsvifalaust voru lánardrottnum Kaupþings og Glitnis afhentir nýju bankarnir sem stofnaðir voru á grunni hinna gjaldþrota gömlu banka og heita í dag Íslandsbanki og Arion banki. Meiri hluti Landsbankans enn í eigu ríkisins. Var þessi ákvörðun tekin á nokkurs faglegs mats, verðmats eða útboðs.
Því leggur 1. minnihluti til breytingartillögu að síðari einkavæðing bankanna verði rannsökuð samhliða þeirri fyrri. 1. minnihluti ítrekar þetta álit og leggur til svofalda breytingu. Í fyrsta lagi. Á eftir 3. málsgrein komi 2 nýjar málsgreinar orðið svo: Samhliða framangreindu fjalli nefndin og geri opinbert á sundurliðaðan hátt hvert matsverð hinna sömu eigna var við flutning þeirra frá hinum föllnu bönkum Landsbanka Íslands hf., Glitni og Kaupþing banka hf. Yfir til nýju bankanna NBI hf., síðar Landsbankans hf., Íslandsbanka hf. og KBI hf., síðar Arion banka hf. og hverjir voru ábyrgðaraðilar þess verðmats og hvaða forsendur lágu því til grundvallar. Nefndin fjalli einnig sölu einstakra félaga og eignarhluta í félögum af hendi slitastjórna og skilanefnda Landsbanka Íslands hf., Glitnis og Kaupþingsbanka hf. og NBI hf., nú Landsbankans hf., Íslandsbanka hf. og KBI hf., nú Arion banka hf. Þannig skal upplýst hvaða verðmat lá til grundvallar hvernig staðið var á val á kaupendum, hvernig kaupin voru fjármögnuð af kaupendum og hvaða seljenda áhættur fylgdu sölunni. Í öðru lagi legg ég til svofellda breytingu á eftir orðinu bankanna í 4. málsgrein komi og slita og skilameðferð þeirra og í 3. lagi á eftir orðinu bankanna í 5. málsgrein komi og slita og skilameðferð þeirra einnig. Alþingi 16. október 2012, Vigdís Hauksdóttir. Tilvitnun lýkur, virðulegi forseti. Hér hef ég farið yfir þetta nefndarálit með breytingartillögunum. Ég hef farið vel yfir þau rök sem hníga í þá átt að farið verði í rannsókn á einkavæðingu bankanna hinna fyrri og hinna seinni. Rannsókn á einkavæðingu bankanna þeirri síðari algjörlega órannsökuð og ekkert liggur til grundvallar því hvers vegna þessar ákvarðanir voru teknar. Verði sú rannsóknarnefnd sem lagt til í þessari breytingartillögu sett hér á stofn, sem ég vonast til vegna þess að það viljinn hér í þinginu að þetta verði rannsakað, þá gengur sú nefnd að miklum gögnum því að einkavæðingin hin síðari hefur verið rannsökuð nokkuð vel og ítarlega, þannig að það langt minni vinna sem að fer í það að raunverulega söguleg skýring sem að nefndin getur tekið að sér allar þær skýrslur sem liggja fyrir, álit frá ríkisendurskoðanda og annað. Þannig að virðulegi forseti, vinnan liggur fyrst og fremst í því að rannsaka einkavæðinguna hina síðari. Ég lýk hér máli mínu og geri það að tillögu minni að þingmenn samþykki þessar breytingartillögur sem að ég hef hér farið yfir. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Pétur H. Blöndal. Frú forseti, ég vil byrja á því þakka hv. þingmanni Vigdísi Hauksdóttur fyrir skelegga ræðu. Stundum eru ræður of skelegar. Það ekki í þeim sáttatónn sem nauðsynlegur til þess að ná fram niðurstöðu sem að hv. þingmaður jafnvel vildi. Hann segir til þess að einkavæðingin síðari þoli ekki dagsljósið. Ég ekkert viss þetta sé rétt. Ég held nefnilega að einkavæðingin síðari, hún hafi verið ill nauðsyn og það sé á henni skýringar. Til dæmis það að ef Íslendingar hefðu stofnað, þeir voru búin að stofna nýja ríkisbanka, 3, og ef að þeir áttu að starfa sem ríkisbankar, þá hefðu komið fram áratuga deilur við kröfuhafa hvað iðgjaldavarasjóðirnir ættu að vera þykkir. Og ég stakk upp á bæði við fyrri ríkisstjórn og svo líka við hæstv. Fjármálaráðherra þá að setja nýju bankana undir gömlu bankana. Þá myndu þær deilur fara. Vegna þess ef að iðgjaldavarasjóðirnir yrðu setti mjög þykkir, eins og þeir reyndar urðu, þá fengu þeir að setna sem hagnað og bankarnir eru sterkari. Þannig að þetta var rökrétt. Varðandi Landsbankann, að þá var hann alveg á hreinu af hverju hann var ekki í ferð með sömu leið með hann. Kröfuhafarnir voru þýska og breska og hollenska ríkið með Icesave kröfunar. Og þá langaði, fjármálaráðuneytið í Bretlandi langaði ekki til að eiga banka á Íslandi. Það víst alveg á tæru. Þannig að sú lausn kom ekki til greina þar, heldur að gefa út skuldabréf sem með leiðréttingarákvæði.
ef að iðgjaldavarasjóðirnir reynast vera stærri heldur en á reyndi. Nú langar mig til að spyrja hv. þingmann, kemur til greina að breyta tillögu hans í það að það sé annað þrep af tveimur sem tekið í rannsókn á þessum bankakerfi öllu saman, bæði fyrri og seinni einkavæðingu? Það svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni Pétri H. Blöndal fyrir hans spurningar. Ég ekkert viss það að einkavæðingi síðari hafi verið einhver ill nauðsyn. Ég skal ekkert segja til það. En við erum allavega stöndum frammi fyrir henni, hvaða leið sem var farin, því að þetta var gert nánast á einni nóttu. Og það ýmislegt sem á eftir að rannsaka akkúrat í því ferli eins og ég fór hér yfir varðandi hver kom að matinu, hvað bankarnir væru verðmætir og svo framvegis. Nú við vitum það að erlendir kröfuhafar tóku bankana yfir og eru að reka þá og það leiðir líka hugann að því að gömlu bankarnir eru núna spurning það hvort að við eigum að setja allan okkar varagjaldeyrisforða inn í gömlu bankana með því að setja þá í nauðasamninga í stað þess að þeir fari bara þrotaleiðina, verði settir í gjaldþrot. Og maður spyr sig líka, það var líka alveg spurning það að eitthvað af þessum bönkum yrðu bara hreinlega gerðir gjaldþrota á sínu tíma, því að við vitum það að íslenska bankakerfið allt of stórt fyrir þessa fámennu þjóð. Þess vegna var algjörlega ástæðulaust á sínu tíma að mínu mati að ríkið myndi taka kannski alla þessa banka í fangið og svo raunverulega einkavæða upp á nýtt og hver hefur hagnað af því. Varðandi þetta annað þrep og áskorun til mín að breyta minni breytingartillögu í það að það sé hægt að gera þetta í 2 þrepum, þá liggur breytingartillaga mín hérna fyrir á þingskjali og hana verður greitt atkvæði. En ég skora á þingmanninn hv. Pétur H. Blöndal að leggja fram sína eigin breytingartillögu inn í málið, því nú málið til 2. umræðu, hann getur kynnt hana hér í umræðunum á eftir og svo greitt hana atkvæði sem væri þá kannski hugsanlega einhver málamiðlun í málinu, þannig að sé þá hægt að komast inn í andyrið í þessari rannsókn á einkavæðingunni hin síðari. Þá veitir andsvar að nýju hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Pétur H. Blöndal. Frú forseti, ekki vil ég nú tefja málið, en hugsanlega lausn á þessu gæti verið sú að málið frestað og tekið inn í nefndina í 2. umræðu til þess að fara í gegnum það hvort hægt sé að búa til tillögu, með nefndin fyrir þá tillögu það að þingsályktuninni yrði breytt þannig að fyrst væri farið í skoðun á þessu einkavæðingunni hinni fyrri sem ég tel að vera mjög nauðsynlegt og síðan, og það gefinn ákveðinn tímafresti þess, og síðan myndi sama fólk halda áfram að rannsaka, því að það með öll gögnin og alla samfelluna halda áfram að rannsaka til dags dató, til dags í dag. Þannig að nú spurning hvort að sé svona almenni vilji fyrir því, kannski frá framsögumanni eða formanni nefndarinnar, að þessi leið yrði farin. Ég veit ekki hvort að ég treysti mig til að koma með þingsályktunartillögu sem sættir sjónum allra þingmanna, þó ég sé maður sátta, að þá þyrftu menn kannski að ræða það pínlítið betur hvernig það gert, og ég veist að það verður alveg einna messu virði að skoða það hvort að slík sáttaleið væri til sem að bæði allur þingheimur í rauninni gæti sest á. Vegna þess að ég tel mjög brýnt, það stefnir í það að einhvern tímann í framtíðinni, eftir kannski 2, 3, 4 ár, þá verða þessi bankar seldir og þá eins gott að gera ekki sömu mistökin aftur. Þannig að hvorki í einkavæðingunni fyrr né seinni. Þannig að ég held að það sé bara mjög mikilvægt að þessar upplýsingar liggi á borðinu og þannig að líka þeir sem hugsanlega kaupa einstaklingar og aðrir, að þeir séu þá svona hafi betri og meiri trú á dæminu heldur en þeir gera núna. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, í upphafi ætla ég raunverulega að lýsa því yfir að það ekkert verið að tefja málið með því að koma hér með breytingartillögur inn í það vegna þess að við höfum þannig nógan tíma. Það búið að fresta þessari rannsókn
fram á næsta kjörtímabil, lokaúrslitum hennar. Þannig að raunverulega erum við ekkert að tefja málið og það er ekkert fyrirsjáanleg þinglok nærri strax. Þannig að ég vil að það komi fram. Ég er nú þegar búin að boða það, virðulegi forseti, að verði þessi breytingartillaga mín felld, að alþingismenn vilji ekki fara í það að renna þessum tveimur rannsóknum saman, einkavæðingunni fyrri og einkavæðingunni seinni, þá kem ég til með að leggja sama dag fram þingmál hér í þinginu sem lýtur að því að síðari einkavæðingin verði rannsökuð sjálfstætt. Auðvitað hlýtur að vera auðvitað hlýtur það að koma til greina mjög sterkt að sömu aðilar þá sitji í þeirri rannsóknarnefnd sem hafa þá aflað sér þekkingar varðandi rannsókn á einkavæðingunni hinni fyrri og mikil gagnagrunnur sem liggur þar að baki og það ætti ekkert að taka svo langan tíma að rannsaka einkavæðinguna fyrri vegna þess að þá yrði jafnframt í kjölfarið rannsóknin á einkavæðingunni síðari í kjölfarið. Ef að þingmenn vilja hafa þetta svona tvær aðskildar þingsályktunartillögur, þá náttúrulega bara lít ég vilja þingsins, en ég tel að það sé langbest að samþykkja þetta hér í einni þingsályktunartillögu þannig að málinu sé hægt að fara áfram með málið. En ég vil að lokum, virðulegi forseti, segja það að hv. þingmaður Pétur H. Blöndal var að tala hér að jafnvel yrðu bankarnir einkavæddir á ný eftir 2 til 3 ár. Það ferli komið í fullan gang vegna þess að í fjárlögum fyrir árið 2013 heimild fyrir fjármálaráðherra að selja hluti í bæði Kaupþing og eignarhlut ríkisins í Arion banka og Íslandsbanka. Þannig einkavæðingin farin á fulla ferð á nýjan leik og ríkið að selja sína hluta. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Skúli Helgason. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því í þessari umræðu að fagna því að þetta mál sé komið svo langt sem raun ber vitni í síðari umræðu hér eftir efnislega meðferð í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. Það fagnaðarefni en vissulega verð ég að halda því til haga að þetta hefur verið langur ferill, allt of langur að mínu mati. Þetta tillaga sem upphaflega var lögð fram á 139. löggjafarþingi haustið 2010 og hefði verið mun farsælla og eðlilegra ef að málið hefði fengið efnislega meðferð á því þingi, þannig að við hefðum núna og jafnvel fyrir 1 ári síðan haft í höndunum niðurstöðu þessarar rannsóknar. En auðvitað skiptir mestu máli að rannsóknin sé gerð og hún verði faglega unnin og að við fáum niðurstöðu sem við getum dregið lærdóm af. Ég fór vel í gegnum efnisinnihald tillögunnar í fyrstu umræðu og það er ekki þörf á því að endurtaka það, en ég vil draga sérstaka athygli af hlut Alþingis í þessu máli því að það er lærdómur sem við þurfum að hafa í huga. Við þurfum að draga skýran lærdóm af aðkomu Alþingis að þessu máli á sínum tíma. Það var þannig að á vormánuðum 2001 þá kom fram frumvarp frá ríkisstjórninni það að Alþingi veitti heimild til þess að selja ráðandi hluti í Landsbanka Íslands h.f. og Búnaðarbanka Íslands h.f. Þetta voru hlutir sem voru í kringum 70% í hvorum banka fyrir sig, rúm 68% í Landsbanka Íslands og 72% rúm í Búnaðarbanka Íslands. Frumvarpið það var ekki efnismikið og efnislega fól það einungis í sér eina grein sem var sú að heimilt væri að selja eignarhluti ríkisins í Landsbanka Íslands h.f. og Búnaðarbanka Íslands h.f. rúmast í einni setningu. Þetta var lagt fram hér í marsmánuði 2001, var tekið til meðferðar í fagnefnd þingsins og þingið samþykkti frumvarpið óbreytt í maímánuði 2001. Ég vil draga athygli að þessu því að þarna lét Alþingi hjá líða að setja inn nokkra mælikvarða það hvaða sjónarmið ættu að ráða för við sölu á þessum mikilvægu
ríkisfyrirtækjum sem að þá voru hryggjarstykkið á íslenskum fjármálamarkaði. Og það er ekki af því að það hafi ekki komið fram slík sjónarmið í umræðunni. Ég vitna til þess að fyrsti minnihluti efnahags- og viðskiptanefndar sem að skipaður var þingmönnum Samfylkingarinnar, Össuri Skarphéðinssyni og Margréti Frímannsdóttur, lagði fram ýmsar breytingartillögur sem að lutu að því að ríkisstjórnin fengi einungis heimild til þess að selja hlutaféð í öðrum bankanum, í Búnaðarbankanum, að dreifð eignarhæð yrði tryggð með tilteknum hætti, starfsmenn fengju fulltrúa í stjórn og sala á hlutafé í bankanum hæfist ekki fyrr en fyrir lagi staðfesting Seðlabanka Íslands og Þjóðhagsstofnunar á því að aðstæður á fjármálamarkaði væri með þeim hætti að verjanlegt væri að ráðast í þessa sölu. Því miður voru þessar breytingartillögur felldar hér í þinginu og frumvarpið fór óbreytt í gegn og það er ansi sorglegt að lesa nefndarálit meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar þetta mál. Það er mjög stutt og þar eru ekki reifuð nein sjónarmið, engin sjónarmið það hvað skuli vera leiðarljós við þessa einkavæðingu bankanna. Það er einungis vitnað til þess að framkvæmdanefnd einkavæðingu vinni að undirbúningi tillagna fyrirkomulag sölunnar og muni taka afstöðu til ýmissa atriða. En eins og við þekkjum þá var ágætri vinnu þeirrar framkvæmdanefndar ýtt út af borðinu og á lokametrónum, eins og vel hefur verið rakið í fréttaumfjöllun og í skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis. Og að því ég nefni hana þá er rétt að hafa það í huga að rannsóknarnefnd Alþingis tiltók það sérstaklega að hún hefði eingöngu tekið til skoðunar síðustu mánuðina í þessu ferli, síðari hluta árs 2002 og hennar úttekt væri á engan hátt heildarúttekt á öllu ferlinu sem að stóð yfir í 4 ár. Ég nefndi það hér áðan að það væru liðin 2 ár síðan að hliðstæð tillaga var lögð fram, þá af þingmönnum Samfylkingarinnar haustið 2010. Sú tillaga var reyndar með þrengra sjónarhorn, átti eingöngu að taka til einkavæðingar Landsbanka Íslands og Búnaðarbankans en ekki fjárfestingarbanka atvinnulífsins sem var hluti af þessu ferli og það var bætt úr því í þeirri tillögu sem við höfum hér til meðferðar. Ég vil líka leggja áherslu á það að þingið hafði full tök á því að afgreiða það mál á síðasta þingi og það var ríkur vilji meirihlutans til þess að gera það en andstaða ekki í stjórnarandstöðunni allri heldur í Sjálfstæðisflokki og Framsóknarflokki kom í veg fyrir að það tækist. Ég vil fagna þeim sjónarmiðum sem koma fram í máli hv. þingmanns Péturs H. Blöndal að það er tilefni til þess að reyna að ná sátt um þetta ferli. Það er hér á borðinu breytingartillaga sem lýtur að því að fara í gegnum rannsókn á því ferli sem að tengdist því þegar að hinir föllnu einkabankar hrundu í fangið á fjármálaeftirlitinu og það þurfti að koma þeim í slitameðferð. Ég er fylgismaður þess að það ferli allt verði rannsakað en ég get ekki fallist á það að það hafi verið einkavæðingarferli með sama hætti og það ferli þegar að ríkisbankarnir voru seldir einkaaðilum. Það er eðlismunur á þessum tveimur atriðum sem að gera það að verkum að það er ekki rökrétt að tengja þá saman en ég er hins vegar þeirrar skoðunar að hið síðara ferli verðskuldi rannsókn og mundi fyrir minn hatt styðja það ef að fram kæmi sjálfstæð tillaga að fara í rannsókn á því ferli því að auðvitað er það afdrifaríkt ferli og mikilvægt að allar gjörðir stjórnvalda í slíkum afdrifaríkum málum séu rannsakaðar og þoli dagsljósið. Ég vil að lokum í mínu máli þakka stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd fyrir hennar vinnu í þessu máli og fagna því að það hilli undir það að við getum tekið þetta mál til lokaafgreiðslu og rannsóknin fari af stað. Það hefur verið gaman að fá niðurstöðu þessarar rannsóknar fyrr í hendurnar. Nú hefur framsögumaður málsins útlistað það vel að það er ekki líkur á því að rannsóknin geti hafist fyrr en áramót
og það augljóst að rannsókn af þessu tagi, hún gæti aldrei klárast á einhverjum 3 mánuðum. Við vitum að rannsóknin á sparisjóðunum, hún hefur dregist í vel á annað ár og því eðlileg sú breytingartillaga sem gerð var í meðförum meirihluta nefndarinnar að stefna að niðurstöðu næsta haust. Við getum haft skoðun á því hvort að það nægilega langur tími, hugsanlega þarf að lengja hann, en aðalmálið að rannsóknin verði fagleg og vel unnin og við drögum einmitt lærdóma í þinginu þegar að farið verður í það í fyllingu tímans að selja ráðandi hlut í Landsbankanum, og rétt að ítreka það að það frumvarp sem að komið inn í þingið sölu á tilteknum eignarhlutum í þeim bönkum sem að nú eru starfandi, að það lýtur eingöngu að sölu á tiltölulega litlum eignarhlutum og því ennþá góður tími til þess að læra af þessari reynslu þegar og ef ákveðið verður að selja ráðandi hluti í Landsbankanum. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans ræðu. Ég átta mig ekki alveg á því hvert hann er að fara. Hann telur það að þetta séu óskyld mál og hann orðaði þetta eitthvað á þann hátt að hinir einkavæddu bankar hefðu hrunið í fang ríkisins og því þurfti að losna við þá á einhvern hátt mjög fljótlega, eitthvað á þessa leið. En það er eins og þingmaðurinn hafi ekki lesið þá breytingartillögu sem ég hef lagt hér til við málið, því að breytingartillagan lýtur akkúrat að því varðar þessar spurningar sem snúa að rannsókn á fyrri einkavæðingunni, svo sem, með leyfi forseta, að það verði kannað hvert matsverð eignanna var við flutning frá gömlu bönkunum yfir í nýju bankana og hverjir voru ábyrgðaraðilar verðmatsins sem var ákveðið, var bara settur puttinn upp í loftið þessa nótt þarna 2010 þegar þetta var fært yfir til nýju bankana, raunverulega í skjóli nætur og enginn vissi að þetta var að gerast. Og ég er jafnframt að fara fram á það að verði upplýst hvaða verðmat lá til grundvallar og hvernig kaupendur voru valdir, hvernig kaupin voru fjármögnuð af þessum kaupendum og ég spyr jafnframt út í seljendaáhættu sem fylgdu þessari sölu. Þannig að þetta eru algjörlega samkynja mál, frú forseti, þess vegna átta ég mig ekki á því hvers vegna ríkisstjórnarflokkarnir eru að þverskallast við það að taka þessa tillögu ekki til greina og fylgja henni hér eftir, þannig að verði rannsókn á einkavæðingunni fyrri og síðari í sömu nefndinni í samfellu á sama tíma. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Skúli Helgason. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Vigdísi Hauksdóttur fyrir hennar fyrirspurn og mér er ljúft og skylt að leiðrétta þann misskilning að ég hafi eitthvað á móti þeirri rannsókn. Þvert á móti, ég taldi mig hafa tjáð það hér býsna skýrt og skorinort að ég styð þá tillögu hennar að það fari fram sjálfstæð rannsókn á hinu síðara ferli en lagði áherslu á það að það er ekki einkavæðing í þeim skilningi að verið sé að koma ríkisfyrirtæki, mikilvægu ríkisfyrirtæki í hendur einkaaðila. Hinir föllnu bankar, þeir hrundu í fangið á fjármálaeftirlitinu sem samkvæmt lögum fjármálafyrirtæki hafi það hlutverk með höndum að koma þeim í slitameðferð. Það er full ástæða til þess að rannsaka það en það er ekki efnislega sambærilegt við þá einkavæðingu sem hér er til umfjöllunar. Þá veitir andsvar að nýju hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, þingmaðurinn lýsir því yfir að hann er hjartanlega sammála að það þurfi að rannsaka þetta en bara ekki núna. Ekki núna. Það eru skilaboðin sem ég fæ, virðulegi forseti. Ef að þetta er málflutningur stjórnarandstöðunnar sé tilbúin til þess að styðja þessa breytingartillögu mína og hefja rannsókn á einkavæðingunni síðari og svo framvegis, þá er tækifærið akkúrat núna, ekki seinna. Það tefur rannsóknina að ætla að fara fram
með rannsókn á einkavæðingu bankanna hinna síðari seinna. En þetta er svo sem málflutningur sem maður kannast við úr herbúðum stjórnarflokkanna. Þetta er ekkert nýtt á nálinni því að ég hef lagt hér fram margar breytingartillögur í hinum ýmsu málum eins og til dæmis að þjóðin fengi að segja álit sitt á ESB-umsókninni í þjóðaratkvæðagreiðslunni sem fór fram 20. október. Jú, ég var alveg sammála því að það þarf að fara einhvern tímann fram þjóðaratkvæðagreiðsla, bara ekki núna. Bara ekki núna, bara seinna. Þannig að það er verið að opna á það að þingmenn ríkisstjórnarflokkanna séu sammála öllum þessum góðu málum, tillögum og breytingartillögum sem við í stjórnarandstöðunni leggjum hér fram, en bara ekki núna. Virðulegi forseti, þetta er afar skrýtið. Svo telur þingmaðurinn hv. Skúli Helgason það að þetta hafi ekki verið einkavæðing sem væri mikilvæg vegna þess að ríkið væri ekki að flytja ríkisfyrirtæki í hendur einkaaðila. Það var akkúrat það sem gerðist þarna 2010. Þetta bankarnir voru í fangi ríkisins, þáverandi hæstv. Fjármálaráðherra Steingrímur J. Sigfússon færði bankana yfir í hendurnar á einkaaðilum. Þá var ekki einkavæðingarnefnd, það var engin rannsókn að baki, ekkert verðmat. Þetta var tekið einhliða ákvörðun að gera þetta eina nóttina og með það sitjum við uppi og það má ekki rannsaka það, bara ekki núna. Þá svarar andsvara 9 hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Skúli Helgason. Virðulegi forseti, hv. þingmaður Vigdís Hauksdóttir reisir hér vindmyllur og berst síðan við þær og hún hefur auðvitað fullt leyfi til þess að gera það. Við erum alveg sammála um það að bæði þessi ferli verðskulda rannsókn en við erum ósammála um það að hún telur að þetta séu einkavæðingarferli bæði tvö og ég tel að svo sé ekki. Og mín skoðun er sú að þar af leiðandi getur þessi breytingartillaga ekki, hún er ekki rökrétt og getur ekki farið hér í gegn en ég myndi styðja það ef að hv. þingmaður kemur mér hér með sjálfstæða tillögu. Þá myndi ég leggja því liðsinni að slík tillaga fengi fram að ganga hér í þinginu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Pétur H. Blöndal. Frú forseti, hverfum svo sem eins og 40 ár aftur í tímann, þá var ég að kaupa mér íbúð og það gekk ágætlega nema ég fékk að sjálfsögðu hvergi lán sem er dálítið hastarlegt. Fékk lán frá seljandanum og svo þurfti ég að brúa bilið. Og ég, þeir eins og aðrir í biðstöðu bankanna, þar var mikil mannþröng og biðraðar út á götu og maður mátti reikna með svona 2-3 tímum í því að ræða við bankastjórann, frú forseti. Þar sest maður niður og er með flotta áætlun hvernig maður ætlar að borga þetta saman. Ég er þannig gerður og ég hitti bankastjórann, hann hafði nú engan áhuga á þessari áætlun. Hann bara spurði hvað þarftu mikið. Ég sagði ég þarf núna kannski 100 skall. Já, það er hérna alltaf leiðin. Og svo þarf ég í haust annan 100 skall. Já, þú talaði með bara þá. Og svo fekk ég 50 skall. Nú eins og aðrir þá fór ég í annan banka. Það var tískan. Og þetta voru víxlar, ég tek það fram, frú forseti. Og til mjög skamms tíma. Og fór ég í annan banka og fekk líka 50 skall, bað 100 skall og fekk 50. Og þannig tókst með að brúa bilið og kaupa. Ég átti ekki réttindi í lífeyrissjóði og íbúðalánasjóður var einhvern veginn fjarlægur draumur fyrir mig. Ég held ég var á tekjuháar eitthvað svoleiðis. Nú, haustið kom ég aftur, bjartur og hýr og vildi fá að vita með framhaldið. Og ég kem inn á fund bankastjórans með fínu áætlunum mína og hann byrja bara að segja, við erum búin að loka. Búin að loka. Og það bara var búin að loka. Ég fór út, þetta var stuttur fundur, samt var full, biðstofan full sko, þennan dag eins og alla aðra. Og ég fór í hinn bankann og ég kem þar inn, það bara búið að loka. Þá nefnilega, frú forseti, þekkti ég ekki leiðirnar. Það var nefnilega þannig að bankaráðin voru pólitísk kjörin og maður átti að fara hérna á þing og tala við ráðherra eða þingmann.
til þess að fá fyrirgreiðslu. Ég kunni það bara ekki. Og þetta var ógurlegur barningur og endaði með því að ég neyddist til þess að tala við ættingja í Þýskalandi að redda mig yfir áramótin, því að þetta var lokað fram áramótin, sko. Svona var nú staðan, frú forseti. Og ég vil minna á það að þegar ég kom inn á þing 1995, þá var hilla hérna frammi. Og hvað halda menn háttvirtir þingmenn hafa verið á hillinni? Víxileyðublöð allra bankana. Víxileyðublöð allra bankana. Þar gat maður náði, Búnaðarbankinn dödd, Landsbankinn dödd og svona, og fengi víxileyðið og fyllt það út og svo hringdi viðkomandi þingmaður eða ráðherra, það er enda betra. Hann hringdi í viðkomandi bankaráð hringdi í útibússtjórann á Raufarhöfn eða hvar það nú var og víxillinn var keyptur. Svona gekk þetta nú fyrir sig. Svona gekk þetta fyrir sig. Og það fekk engin lán að þekkt einhvern. Það var bara svoleiðis. Og halda menn að ég hafi ekki verið fylgjandi því að selja þetta dót. Halda með það. Ég vildi ekkert frekar heldur en einkavæða þetta. Ekkert frekar. Og það vill svo til að leiða var búið að einkavæða bankana, þá hurfu þessar biðstofur. Biðstofurnar hurfu. Sem þýddi það að það komst jafnvægi á lánamarkaðinn. Fólk fékk lán, líka þeir sem voru ættlausir og flokkslausir eða þekktu engan og kunni ekki kerfið. Þeir fengu líka lán. Þannig að margt var mikið heilbrigðara. Þessu megum við ekki gleyma þegar erum við að tala um einkavæðingu niður fyrir. Nú svo fyrir utan það að margir ráðherrar, þeir eru hættir sem ráðherrar, þá voru að gera það bankastjórn eða í bankaráð. Og þingmenn voru kjörnir hér í þessum sal í bankaráð. Og bankarnir stjórnuðu öllu landinu og miðunum. Það var ekki byggð svo hlaða út í sveit að það var ekki einhver þingmann sem kemur eða keypt einhver vél í einhver frystihús. Þetta var alveg ótrúlegt kerfi. Nú hefur komið í ljós seinna að þessi einkavæðing sem ég studdi mjög eindregið af þessar ástæðu, frú forseti, að það var bara þannig að fólk sem ekki þekkti einhvern, það fékk ekki lán. Og þetta er alltaf bjó til alveg óskaplega spillingu. Óskaplega spillingu væri áhugavert að skoða það allt saman. Mjög áhugavert, því að spilling er dýr. Og þetta rekja alveg fullt af dæmi. Ég nefndi það líka í 3 áratugi. Frá 1950 til 1980 voru vextir og venjulegri sparisjóðsbók neikvæðir. Seðlabankinn hélt neikvæðum. Það voru alltaf fyrir neðan verðbólgu. Það borgaði sig alltaf að skulda og menn töpuðu á því að spara. Þannig var það í 30 ár. Og þegar þú er búin að kenna þjóðinni í 30 ár að skulda og hætta að spara, þá lærði hún það svo vel að hún er ekki búin að gleyma því ennþá. Hún er ennþá að eyða og bruðla og hættir að spara. Þetta var ástæðan fyrir því að ég studdi einkavæðinguna. Svo hafa komið í ljós, núna eftir að rannsóknarskýrsla Alþingis kom fram og allar upplýsingarnar, að það var eitthvað skelfilegt þarna bak við þetta. Það hefur komið í ljós að Samson fékk lánað í Kaupþingi til að kaupa ríkisbankann, sem er alveg með ólíkindum. Það var eitthvað allt annað heldur að mér var sagt. Allt annað. Ekki veit ég hvað var á bak við það. Mér langar til að vita það. Og það skiptir ekki máli, frú forseti, hver þá var völd, akkurat, þá á það stundina. Enda held ég að það hafi ekki skipt voðalega stóru máli, lengi vel. Síðan þetta, ég vil kalla það bíó, með þennan þýska banka, Anheuser. Þetta bíó. Einn maður, Vilhjálmur Bjarnason, hann er búinn að berjast fyrir í mörg ár að fá upplýsingar að hvort þessi banki hafi raunverulega keypt hluti í Búnaðarbankanum eða ekki. Hann fær ekki upplýsingar það. Og þetta átti að vera grundvöllurinn, erlendur banki sem kaupir í íslenskum bankar til að veita bæði þekkingu og allt það inn í landið. Þannig að ég hef orðið fyrir miklum vonbrigðum með það sem síðar hefur komið í ljós að var þáttur í einkavæðingu. En einkavæðingin sjálf, ég fer ekki ofan af því að kerfið betra heldur en var áður. En það gat varla versnað, frú forseti. Það gat ekki versnað. Biðstofur bankana og allt það sem var að gerast þar
Nei. Verra getur ekki orðið. Og það er ekki verra í dag. Nú síðan fiskveiðisjóður og iðnlánasjóður og allt þetta BIX vil ég kalla það, sem menn hafa voru búin að búa til. Verslunarbankinn, iðnaðarbankinn og svo framvegis, menn stofnuðu banka út allt. Til hvers? Til þess að komast í lánsfé, til að komast í innláni. Af því það var svo mikið skortur á peningum að menn stofnuðu heila banka til þess að fá lán. Og allir báruður merki það hvað þeir ætlaði að gera. Það var Búnaðarbankinn, hann átti að sjá búnaðinn. Það var Útvegsbankinn, hann átti að sjá útveginn. Það var Verslunarbankinn sem átti að sjá verslunina, Iðnaðarbankinn sem átti að sjá iðnaðinn og svo framvegis. Og allir voru menn að reyna að ná í fé sparifjáreigandans sem að brann upp. Og það var hreinn gróði að taka lán. Það var lán, hamingja að taka lán. Þannig að ég er mjög hlynntur því að þetta verði skoðað og það fengna upplýsingar, ekki endilega til þess að refsa einhverjum eða til að segja, hei, þú varst allir ríkisstjórn eitthvað svoleiðis. Nei, þetta er þess að læra því. Hvað gerðu menn rangt og hvað má gera betur? Ég fellst á það sem hér hefur komið fram, að það er munur á einkavæðingu þeirri fyrri og þeirri síðari. Mikill munur. En einkavæðing bara samt sem áður sem síðari. Af hverju er einkavæðing, frú forseti? Vegna þess að ríkið stofnaði banka strax eftir hrun sem betur fer og bjargaði heilmiklu saman við neyðarlögin. Ríkið stofnaði banka og ríkið átti þann banka. Þessar þrjá bankar sem voru stofnaðir og tóku öll innlánin alltaf. Þeir bankar breyttu eignarhald. Þeir fóru í eigu urðu að eign slitastjórnanna. Og í mínum huga þá er það einkavæðing. Hvort að hún hafi verið þvinguð, hvort að hún hafi verið nauðsynleg og svo framvegis, það leiðir nefnilega rannsókn í ljós. Og það getur vel verið að mann hafi mjög gild rök fyrir því að hafa gert þetta einmitt svona. Ég er ekkert að útiloka það. Ég ætla ekkert að setjast í dómarasettið og þykjast vera búið að rannsaka það alls saman. Ég er ekki búinn að rannsaka það. Þannig að ég myndi vilja að þessi tillaga, hún er víkkuð og ég sýnist að sé almennu vilji fyrir því að hún er víkkuð yfir í það að taka síðar einkavæðingu, taka allt flæðið frá því að einkavæðingin hófst hinn fyrri og síðan taka allt flæðið til dagsins dag. Og mér sýnist þessi vilji fyrir því. Nú bara spurning hvaða leið við förum, frú forseti, vegna þess að breytingartillaga þarf að liggja fyrir á Alþingi í umræðunni og ég er nú ekki eins og búinn að semja hana. Hvað þá heldur að ég sé búinn að fá vilja fyrir henni og ég teldi eðlilegast, frú forseti, ef menn geta séð af einum degi að háttvirð nefnd sem þetta fjallar, að hún semji slíka breytingartillögu með aðstoð nefndasviðs Alþingis. Það liggur fyrir hvað á að gera. Það liggur fyrir að það á að rannsaka einkavæðinguna fyrri og þá að ljúka því ákveðnum tíma fyrir 1. september 2013. Síðan gæti maður sagt og í framhaldinu verði rannsakað, eða jafnhliða og í framhaldinu verði rannsakað, hvað kallum við megum kannski ekki kalla einkavæðingu síðari, en það mætti kalla það hvernig bankarnir urðu einkaeign í síðara, þannig að allur ferillinn liggi fyrir. Og það kemur þá væntanlega ýmislegt í ljós og ég tel það mjög brýnt vegna þess að ég hef þá trú að þessi bankar, allavega þessi tveir einkabankar sem eru kallaðir svo, ekki Landsbankinn, að þeir verði einkavæddir. Og til þess að einkavæða þá þarf almenningur sem ætlar að kaupa, hann þarf að öðlast trú aftur. Hann er búinn að missa trúna. 50.000 heimili, 55.000 heimili töpuðu nefnilega 80 milljörðum á hlutabréfum í hruninu. Og það fólk þarf að fá trú. En það sem gleymist algjörlega þessar umræður er ekki komið fram og er heldur ekki í nefndarálitinu eða neitt eða þingsályktuninni. Það er hringferðlar peninga í hlutabréfaforminu sem ég er hérna endalaust að tala og hundleiður að sjálfum mér, frú forseti, en ég held ég verð að gera það áfram vegna þess að það var þar sem við byggum til þess að gífurlega peninga sem engin innistæði fyrir. Engin innistæði, það er engin peninga þarna. En þeir eru sýndir í bókhaldinu. Og bankarnir eru óskaplega öflugir og voldýr og sýndu mikið eigið fé
en það var bara ekki þarna. Og svo þegar allt hrundi, þá kom í ljós að það var engin innistæða þarna, í rauninni ekkert eigið fé, og allt í einu fóru menn að sjá afskriftir upp á 20, 30, 40, 100 milljarða. 20 milljarðar, það er óskaplega stór tala, frú forseti. Og það stafaði því að menn voru búin að leika sér með það að láta peninga fara í hring eftir hring eftir hring í hlutabréfaformum, milli banka og milli annars fyrirtækis og aftur til bankans og fram og tilbaka. Það var mjög skrautlegt. Þetta kom fram reyndar í skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis. Þannig að ég held að menn þurfi nú að skoða þetta alveg sérstaklega, þetta fyrirbæri. Því miður getum við ekki lagað hér á Íslandi, vegna þess að þetta er alþjóðlegt vandamál og er allan heim, og það þarf að laga það þá alþjóðlega til þess að laga það. En ég er dálítið uggandi, frú forseti, vegna þeirra hlutabréfaútboða sem eiga sér stað þessa dagana, og ég vildi gjarnan að þeir sem stæðu að þeim hlutabréfaútboðum og eru hugsanlega að fá fólk til að kaupa hlutabréf, að þeir gefi út á yfirlýsingu að þeir muni aldrei láta peninga vera í hring með þessum hætti. Það myndi róa mig, jafnvel gæti leitt til þess að ég myndi kaupa hlutabréf aftur. En ég eins og aðrir er brenndur af því að hafa treyst þessum mönnum sem að létu svo peninga vera í hring og bjuggu til eigið fé og plötuðu mig, þýska banka, til að lána sér, matsfyrirtækin og alla aðra. Ég er mjög hlynntur þessi tillögu og nú er spurningin sú hvort að hægt sé að fara þá leið að fresta umræðunni, gefa tíma til að búa til málamiðlunar tillögu sem að tækja á báðum þessum lausnum, og væri gaman að heyra frá framsögumanni málsins hvernig honum litist á þá málsmeðferð, að það er þá haldinn fundur í fyrramálið sem að myndi búa til nýja tillögu sem er málamiðlun og verði þessum anda sem ég er búinn að tala um, og síðan er umræðu fram haldið á morgun, hún er þá mjög stutt og síðan gengið til atkvæða. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Lúðvík Geirsson, hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hv. þingmanns og tekur nú til máls. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Pétri H. Blöndal fyrir ágæta yfirferð hér ekki bara málið og tillöguna heldur sögu bankamála á Íslandi í gegnum tíðina, og það þekkjum við auðvitað sem erum svona komin á miðjan aldur og eldri, hvernig þau mál hafa gengið fyrir sig. Og ég er á engan hátt talsmaður ríkisbanka fyrirkomulags í þeim anda sem við þekkjum hér frá fyrri tíð, síður en svo. Hitt er annað að við höfum þetta brennt okkur illilega á því hvernig menn fóru í þá einkavæðingu sem átti sér stað hérna árið 2002. Og ég skildi í máli hv. þingmanns það með nokkuð skýrum hætti að hann hefur líka margar efasemdir um það og athugasemdir við það hvernig að þeim málum var staðið, og sérstaklega í raun og veru á hversu veikum grunni og nánast fölskum forsendum menn komust yfir þessar mikilvægu eignir og stofnanir í okkar efnahagsumhverfi, sem ég vil nú meina að hafi ekki síst haft áhrif á það hvernig mál þróuðust varðandi stöðu efnahagsmála hér í landinu, að undir niðri var innistæðan lítil sem engin, og menn bjuggu til ákveðna froðu í kringum það að halda þessu verðgildi á lofti vegna þess að það var ekki farið að þeim reglum sem menn voru þó að reyna að setja, og það var ekki gætt að því að sinna þeim málum sem kostur er. Það verður gaman að heyra álit þingmannsins á þessum efnum, og ég vildi svo kannski hér í síðara andsvari fara aðeins nánar yfir þær hugmyndir sem hann nefndi hér varðandi það hvernig mætti vinna úr þessum tillögum í góðri sátt hér í framhaldi þessar umræðu hér í dag. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Pétur H. Blöndal. Frú forseti, það er rétt að það voru ekki settar miklar reglur einkavæðinguna. Menn höfðu þá trú að bara það að fyrirtæki væru ekki lengur ríkisvætt eða ríkiseigu myndi losa okkur undan þeirri spillingu sem ég var að lýsa hér áðan. Ég leyfi mér að kalla það, þar sem voru biðstöðu bankastjórana og sumir fengu lán og aðrir ekki. En það sem að
ég held að hafi búið til þessa miklu froðu, það eru reglur sem ennþá eru í gildi og ennþá eru leyfilegar. Það er að láta peninga fara í hring. Ég hef nefnt það hérna, ABC fyrirtæki og peningurinn í hring og alls það vex eigið féð. Og það er ekkert í bókhaldslögum eða lögum hlutafélag sem bannar þetta. Þetta er ennþá í gildi. Og þannig að mér finnst að menn þurfa að vinna því alþjóðlega að þessu verði komið í veg fyrir þetta. Varðandi þá tillögu sem ég kom hér með að hér liggur fyrir ákveðin tillaga að rannsaka einkavæðinguna henni fyrri. Ég leyfi mér að kalla það einkavæðinguna þá. Og ég myndi gjarna vilja að við hana væri nýtt viðbót sem að háttvirð nefnd myndi þá fjalla ef þetta verið tekið inn í nefndina. Og í umræðunni, það er heimilt, frú forseti, og að þar er bætt við að sú sama nefnd sem að rannsaka þetta, að hún haldi áfram að rannsaka það sem gerðist eftir hrun við það að tveir bankar eru núna komnir í eigu slitastjórna og þar leiðandi í einkaeigu og það verði kannað allt ferli samhangandi. Nú er spurningin, ég held að sé ekki voðalega mikið viðbót við þessa tillögu hér og háttvirtur þingmaður Vigdís Hauksdóttir er með byrjunin á þeirri hugmynd, en það er þá að gefa þá lengri frest, kannski hálft ári viðbót til að klára dæmið. Þá veitir andsvara 9 háttvirtur 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Lúðvík Geirsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni Pétri H. Blöndal fyrir einmitt hans innlegg hér í þessa umræðu upp á það að horfa þetta mál í svolítið breiðari grunni heldur en mér finnst sumir gera hér í þessari umræðu. Auðvitað er ákveðin samtenging og samlegð í þessum málum, en þau eru eðlisólík. Og ég er þeirrar skoðunar að það sem er mikilvægt að koma fram þessari tillögu yfirferðina og rannsóknina á einkavæðingunni eins og sú tillaga hefur legið hérna fyrir í nokkur þing og við höfum ekki náð að koma henni frá. Á sama hátt og að við skoðum þá alla þætti málsins alveg fram til síðustu ára. En ég tel hins vegar eins og sú tillaga sem að háttvirtur þingmaður Vigdís Hauksdóttir hefur lagt hér fyrir að hún sé þannig framsett að það þurfi að breyta orðalagi og ákveðinni framsetningu, ekki efnislegu innihaldi eða meiningu í því hvað er verið að spyrja um og hvað menn er að kalla eftir. Heldur hvernig hún er sett fram. Ég sé ekki að hún geti með góðu móti farið með sem einhver breytingartillaga hér inn í þann pakka sem við erum núna komin á lokastig með að afgreiða. Ég hins vegar er tilbúinn að tala fyrir því sem nefndarmaður í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd og framsögumaður þessa máls og hafði reyndar orð á því hér á fyrri stigum málsins þegar voru með málið til umfjöllunar að taka það mál fyrir og afgreiða hana sem sjálfstæða tillögu, koma henni með hraðasta móti í gegnum nefndina og hér inn í þingsal aftur, flutta þá af nefndinni ef það næst full samstaða, þannig að það verði hægt að afgreiða hana hér í beinu framhaldi af því máli sem við erum núna með til umræðu og tryggja það að það verði þá sú samfella í vinnunni að sú rannsókn sem verður skipuð til starfa viti af því að þarna er önnur tillaga líka sem að menn munu líta svo á og það verði tekin efnislega til yfirferðar í beinu framhaldi af þeirri tillögu sem við núna erum að fjalla um. Ég tel að þetta sé leið sem að eigi að geta náðst breið og góð samstaða ef vilji er fyrir hendi. Og svo er andsvara 9 háttvirtur 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Pétur H. Blöndal. Frú forseti, það má vel vera að þetta sé lausn á þessu máli ef að háttvirtur þingmaður hann er búinn að lýsa því yfir að nefndin muni þá sjálf flytja nýja þingsályktun sem yrði þá eins konar viðbótarþingsályktun við þessa. Þannig að sú nefnd sem að verður skipuð og það tekur einhverja daga og mánuði að hún viti af því að hennar bíður annað verkefni samhliða og í framhaldi af hinu því að það er að vinna mikið af þessu samhliða og það er að klára skoða stöðu bankanna eftir hrun og hver örlög þeir hafa orðið og hvernig þau örlög urðu til. Þannig að ég held að þetta geti orðið kannski lausn á þessu máli að þessi leið er farin og það er gert í samráði allra þeirra sem eru fulltrúar þingflokkanna í háttvirtri nefnd.
Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Sigríður Á. Andersen. Virðulegi forseti. Hér er til umræðu enn ein tillagan rannsókn á einkavæðingu bankanna, áratugagamlar einkavæðingar sem að Ríkisendurskoðun hefur þegar rannsakað og rædd hefur verið í þaula. Maður veltir fyrir sér hvort hér sé sambland einhvers konar þráhyggju eða úthugsaðra tilrauna til að draga athygli manna frá raunverulegum rannsóknarefnum að ímynduðum. Eins og hér hefur verið rætt nokkuð ítarlega í dag þá eru uppi ýmis sjónarmið það hvort eigi að rannsaka einkavæðinguna hennar síðar eða hvað menn vilja kalla þá einkavæðingu, stöðu bankanna í dag, eignarhald á bönkunum í dag og sitt sýnist hverjum það. En gott og vel, þessi tillaga liggur hér frammi og það hefur líka verið umræða það hér fyrr í dag hverju það sæti að þessi hringlandaháttur sem svo virðist vera varðandi tímasetningu á skilum á þessari skýrslu. En nú liggur fyrir að eins og tillagan að þá er lagt til að það verði á næsta kjörtímabili skilin fari þá fram. Því var svarað þannig til við fyrirspurn frá hv. þingmanni hér fyrr að var vísað til starfsreynslu hans á Alþingi og vinnubragði hér á Alþingi og án þess að það hefur verið útskýrt nánar. Nú vona ég virðulegi forseti, að mér líðist það að impra aftur á þessu í ljósi skammar starfsreynslu minnar hérna á Alþingi vegna þess að mér hefur virst ekki vera nein andstaða við því að skýrslu þessari verði skilað sem fyrst og finnst mér þá einkennilegt hversu það getur þvælst fyrir meirihluta nefndarinnar og flutningsmönnum þessarar þingsályktunartillögu. Ég velti því reyndar fyrir mér í því sambandi hvort að það geti verið og að efni þessarar tillögu sé þess eðlis að jafnvel sá frestur sem að menn ganga út frá í tillögunni eins og hún í dag, sem september á næsta ári, að jafnvel hann endist ekki, dugi ekki til þess að svara þessum víðtæku og loðnu spurningu sem lagðar eru fram í þessari þingsályktunartillögu. Og ég velti því fyrir mig hvort það hefði nú ekki verið kannski faglegra, af því það hérna nú vinsælt hugtak í þessu sambandi, hvort það hefði nú ekki verið faglegra og vænlegra til árangurs að afmarka betur efni þessar þingsályktunartillögu. Ég nefni hér bara til dæmis að nefndinni sem verður skipað ætlað að leggja mat á þær afleiðingar sem framkvæmd einkavæðingar bankanna hafði fyrir íslenskt samfélag. Þetta er auðvitað óskiljanleg spurning og mjög yfirgripsmikil. Annað nefni ég hér sem óskýrt orðalag og villandi að verulegu leyti og heftandi fyrir þessa tilvonandi nefnd, ef að verður, að henni er ætlað að leggja fram tillögur til úrbóta varðandi sölu á eignarhlutum ríkisins í framtíðinni. Hér virðist nefndin eða flutningsmenn þessarar tillögu alls ekki gera ráð fyrir því að hin faglega nefnd sem skipuð verður komist að þeirri niðurstöðu að það hafi ekkert verið neitt athugavert í því einkavæðingarferli sem hér er til skoðunar. Mér finnst, svo ég ítrykki það, ég tel að það hefði nú átt að vera flutningsmönnum þessarar tillögu umhugsunarefni hvort að þeir hefðu ekki umhugsunarefni hvort ekki væri rétt að afmarka betur þessa tillögu ef að virkilegur vilji, ef viljinn er virkilega fyrir hendi að þessi skýrsla liggi fyrir á þessu kjörtímabili. Annað sem ég velti nú fyrir mér og ég vona mér líðist það að velta því upp og nefna það hér að mér finnst það ekki boðlegt að leggja fram tillögu svona viðamikla skýrslugerð án þess að nefna einu orði hver kostnaðurinn af því kunni að vera.
Nú liggur fyrir vinna rannsóknarnefndar, eða stendur yfir vinna rannsóknarnefndar vegna tveggja mála. Það er Íbúðalánasjóðs og Sparisjóðanna. Og sú vinna, það liggur fyrir að sú vinna kostar á bilinu 400 til 500 milljónir króna. Og er það ekki er ekki hægt að gera kröfu til þess að tillögu sem þessari fylgi einhver kostnaðaráætlun? Að það fylgi einhver kostnaðaráætlun eða einhverjar hugmyndir manna það hvað kosti að rannsaka áratuga gamla einkavæðingu. Svo menn geti nú sett það í samhengi við annað sem dynur á þjóðinni þessa dagana. Annan kostnað sem skattgreiðendur þurfa að bera. Ég vil hins vegar nefna það að það er svo sem einn kostur, að minnsta kosti einn kostur, að rannsókn sem þessari, að hún fari fram. Vegna þess að árum saman hafa ýmsir menn, álitsgjafar og ýmsir meinlokumenn, leyft sér að hafa uppi gífuryrði einkavæðinguna gömlu. Þeir hafa haft stór orð menn og jafnvel haldið því fram að einhverjir hafi fengið bankana gefins, einhverjir vildarvinir hafi fengið bankana gefins og það án þess að rökstyðja hvernig sú vildarvinátta hefur komið til. Ég tel að niðurstaða sem að vænta má að rannsóknarnefnd sem þessi tillaga fjallar það er að segja, verði þessi nefnd skipuð faglega og ef hún vinnur af heiðarleika, að þá máli vænta þess að niðurstaða hennar muni verða öflugt vopn þeirra sem að kunna að vilja leita réttar síns gagnvart þessum fullyrðingamönnum sem hafa gengið fram af miklu offorsi undanfarin misseri í umræðum sínum um þessa einkavæðingu. Ég vil svo vísu nefna hér, taka fram að mér finnst ekki trúverðug sú útskýring sem að hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis setti fram til stuðnings þeirri skoðun sinni að breytingartillaga hv. þingmanns Vigdísar Hauksdóttur eigi ekki erindi inn í þessa þingsályktunartillögu. Breytingartillagan lýtur einmitt að mjög afmörkuðum þáttum bankana í dag. Þetta er skoðun sem að tæki vafalítið skamma tíma að fara fram. Og ég teldi það til bóta ef að sú breytingartillaga næði fram að ganga. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins og veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Lúðvík Geirsson. Já, virðulegi forseti, ég verð að segja það að þetta var nú nokkuð áhugaverð og athyglisverð ræða sem að þingmaður Sigurður Andersen flutti hér. Hún var að minnsta kosti ekki í sama anda og við heyrðum hér í máli flokksbróður hennar, Péturs H. Blöndal, sem talaði hér á undan og hafði margt áhugavert að segja um mikilvægi þess að þessi mál yrðu skoðuð og rannsökuð. Ég gat ekki heyrt betur en að hv. þingmaður fyndi nú ýmislegt í foráttu varðandi þessa tillögu og hún væri illa grunduð og illa orðuð og óljós og loðin og það væri helst hættan sú að úr þessari niðurstöðu rannsóknarnefndar kæmi það helst að þeir sem hafa verið sakaðir að hafa ekki staðið nógu vel að málum fyndu sér þar málsvörn í þeirri niðurstöðu. Ég ætla ekkert um það að segja. En mér finnst hins vegar áhugavert að spyrja hv. þingmann hvort að hann telji og sé sáttur við það ferli sem átti sér stað í þessari einkavæðingu árið 2002, hvort að þingmaðurinn telji að allar upplýsingar sem máli skipta í þessu máli liggi fyrir og í þriðja lagi hvort að hann telji líklegt að sú rannsóknarnefnd sem væntanlega verður skipuð tillagan hér verður afgreidd af þingi
komist að þeirri niðurstöðu að ekkert athugunarvert hafi átt sér stað í þessu ferli. Háttvirtur þingmaður Sigríður Andersen svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég vil taka fram að ég ekki að leggjast gegn því að þessi rannsókn fari fram, þvert á móti. Ég hef enga forsendur til þess að meta það hvort að þessi einkavæðing fyrir áratug hafi farið fram, með hvaða hætti hún fór fram, eða hvort hún hafi, allar forsendur hennar hafi verið, allar forsendur hennar hafi legið fyrir og verið eins og best yrði á kosið. Það liggur fyrir að við einkavæðingu ríkisfyrirtækja eru margar aðferðir og það er að vísu það góða sem er hérna í þessari tillögu. Ég vil leggja áherslu á það og þakka nefndinni fyrir eða flutningsmönnum fyrir að benda á það að nefndinni er hér falið að skoða sölu á, eða skoða með hvaða hætti hægt er að selja ríkisfyrirtæki vegna þess að það eru ýmsar leiðir. Ég tel sjálfsagt að það sé alltaf skoðað, þótt ég teldi reyndar að þingmenn sjálfir en ekki nefnd út í bæ, þingmenn sjálfir eiga auðvitað að hafa fulla burði til þess að leggja fram tillögur í þessum efnum og hafa skoðanir á því hvaða hátt sé best að hafa við einkavæðingu ríkisfyrirtækja. Ég hins vegar ítreka þá skoðun mína að ég tel rétt að kostnaður við skoðun á þessum málum, við gerð rannsóknarskýrslu sem þessarar, hann liggi fyrir áður en hafist er handa. Háttvirtur þingmaður Lúðvík Geirsson veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti, það er rétt að við höfum auðvitað verið að fá ákveðna reynslu á það núna á síðustu árum í þeirri miklu rannsóknarvinnu sem við farið fram á ýmsum þáttum eftir málum hrunsins, hvaða tíma og hvaða kostnaður fylgir því að fara í gegnum þau mál. Mér finnst hins vegar það vera algjörlega absúrt að gera þann kostnaðarþátt og hann hlaupi á einhverjum tugum milljóna eða jafnvel 100 milljóna að stóra málinu í þessari umræðu. Það hlýtur að vera stóra málið í þessari umræðu að við fáum upplýsingar, sannleikann og það sem málið skiptir upp á borðið þannig að við getum gengið sátt frá borði. Ég hjó eftir því að hv. þingmaður sagðist ekki hafa neina forsendur til þess að meta það hvernig mál lægju varðandi þeim spurningum sem ég beindi að henni og það er svo sem eðlilegt. Við höfum ekki þau gögn og þær upplýsingar í höndunum en ég vísa hins vegar til þess að það hefur verið almenn og víðtæk umræða á umliðnum árum ýmsa þætti sem að þessu snúa og þar hafa komið fram margvíslegar ásakanir það og bent á brotalamir í þeim efnum og það hefur ekki verið þannig að hér hafi menn skipst í einhverja flokka hér á þingi eða annars staðar sem ekki hafa viljað gangast hlusta á þær athugasemdir og talið að þar væru ýmsir hlutir sem þyrfti frekari skoðunar við. Þannig ég lít svo á að við hljótum að vera sammála það að í ljósi þeirra víðtæku athugasemda og ábendinga og umræðu sem hefur verið málið að þá sé brýn þörf á því að það sé klárað að fara yfir þetta mál og draga fram í dagsljósið allt sem að því snýr þannig að við getum haft það í eitt skipti fyrir öll upp á borðum. Síðan verður það komið í ljós hvaða lærdóm við drögum af því. En það getur skipt miklu fyrir framtíðina að einmitt að slík niðurstaða gefi okkur ýmislegt veganesti inn í framtíðina. Hv. þingmaður Sigríður Andersen svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, ég vil bara ítreka það sem ég sagði áðan. Það er ekki eins og þessi mál hafi aldrei verið rannsökuð. Ríkisendurskoðandi hefur með þess að rannsaka þessi mál og þessi mál hafa verið til umræðu nánast látlaust í 10 ár. Nánast látlaust. Og það þótt að eins og ég segi einhverjir álitsgjafar og menn hafi haft uppi stóryrði þessa einkavæðingu, menn og málefni henni tengd. Það auðvitað, það er svo sem, menn get ekki endalaust ólar við það, en ég ítreka hins vegar það sem ég sagði líka áðan, að það er fínt að þessi rannsókn fer fram. Ég skil ekki af hverju menn bara vil ekki flýta henni og leggja henni fyrir á þessu kjörtímabili en ekki því næsta. Og ég tel mikilvægt að kostnaðurinn liggi fyrir svo að þjóðin fái nú að fylgjast með því í hvað peningum skattgreiðenda er varið þessa dagana og hvar áherslur ríkisstjórnarinnar liggja þessa dagana.
Andsvörum er lokið. Til máls tekur háttvirtur 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Illugi Gunnarsson. Virðulegi forseti. Ég vil byrja á því að taka undir með háttvirtum þingmanni Pétri H. Blöndal. Það var mjög mikilvægt að selja bankana, einkavæða þá, og sú lýsing sem að hann brá hér upp af samskiptum sínum, þá ungur maður, við ríkisbankana er lýsing sem að margir Íslendingar kannast við. Það hafi skipt máli að þekkja mann eða annan, að flokkskírteini hafi talað og minna máli hafi skipt að menn hefðu tilbúið eða hefðu áætlun það hvernig þeir gætu greitt lán sín tilbaka, í hvað þau eru notuð og svo framvegis. Og það skiptir máli fyrir íslenskt efnahagslíf að draga úr völdum stjórnmálamannanna, færa þau frá þeim sem hér sitja á Alþingi og frá ráðherrunum, dreifa völdunum og auka þannig líkurnar á því að það væri hægt að byggja hér upp öflugt efnahagslíf. Virðulegi forseti, vegna þeirra tillögu sem hér er til umræðu, þá vil ég segja strax þetta. Ég tel eftir á að hyggja, þegar lítið yfir farin veg, að það hefði verið hægt að standa að nokkru öðruvísi að sölu bankanna. Eitt af því sem að ég held að blasi við er það að sú staða sem kom upp, að helstu eigendur bankana væru leið líka umsvifamiklir á hlutabréfamarkaði, fól í sér gríðarlega hættu fyrir fjármálakerfið, hættu á aukinni skuldsetningu fyrirtækja og það hefði ekki mátt vera skýrari skil á milli bankastarfseminnar annars vegar og síðan eignarhald á fyrirtækjum skráðum á markaði. Virðulegi forseti, það er auðvitað auðvelt að vera vitur eftir á, en þetta er eitt af því sem ég tel að við auðvitað þurfum að læra mjög af nýliðinni reynslu. En virðulegi forseti, mál þetta á sér allt nokkurn aðdraganda. Ég vil rifja það upp að Landsbankinn, sem þá var í eigu ríkisins, þurfti á því að halda á sínu tíma, þá ríkisbanki, að teknir yrðu fjármunir úr okkar sameiginlegu sjóðum og færðir inn í bankann þá þegar hann var í ríkiseign vegna þess að hann var kominn nokkurn veginn í þrot. Þannig að það er ekki svo að eignarhald ríkisins tryggi það að bankastofnanir standi í keikar og lendi ekki í vandræðum. Þvert á móti eru fjölmörg dæmi hið gagnstæða. Og Íbúðalánasjóður hefur verið nefndur hér í þessari umræðu og af gefnu tilefni. Tugir milljarða af fjármunum skattgreiðenda hefur nú þegar verið veitt inn í þann sjóð til koma í veg fyrir gjaldþrot hans og ekki sér fyrir endan á því. Og auðvitað hljótum við að spyrja okkur hvort ekki sé nauðsynlegt að það sé einmitt liggi fyrir hið fyrsta úttekt á þeim ákvörðunum og mat á þeim ákvörðunum og hverjir bara ábyrgð á þeim ákvörðunum sem hafa leitt til þess að Íbúðalánasjóður stendur nú eins og raun ber vitni. Og það skiptir máli og það verður áhugavert að sjá niðurstöðu úr þeirri rannsókn. Hvað varðar þá rannsókn sem hér er verið að leggja til, þá er ég sammála þeim þingmönnum háttvirtum sem hafa mælt með því að þessi rannsókn fari fram. Ég tel að það sé sjálfsagt mál og eðlilegt að við skoðum þetta mál allt saman í samhengi og væri annaðhvort í ljósi þeirra atburða sem áttu sér stað hér á haustmánuðum 2008. En virðulegi forseti, ég tel að þau tímamörk sem hér eru gefin, upphaflega var lagt til að þetta kláraðist 15. mars, en síðan er það lagt til að það verði síðar, það verði gefin lengri tími. Ég ætla aðeins að gera þessa tímasetningar að umtalsefni, virðulegi forseti. Ég hafði nú ekki langa tíma, en gaf mér þó smá tíma hér í dag til þess að fara aðeins yfir þau gögn sem ég fann í það minnsta
sem hafa verið unnin og þær rannsóknir og þær skýrslur sem hafa verið unnar nú þegar þessi mál, einkavæðingu á þessum bönkum, á Landsbankanum og Búnaðarbankanum og fjárfestingarbanka atvinnulífsins. Og þar reyndar af nokkru að taka og þar eru til töluvert af gögnum sem að rannsóknarnefndin hlýtur að geta nýtt sér, stytt sér leið og eftir að hafa farið hér reyndar nokkuð hratt yfir þær spurningar sem lagt upp með í tillögunni, þá sýnir mér blasa við að mörgum þeirra verður hægt að svara tiltölulega auðveldlega á grundvelli þeirra gagna sem fram hafa komið, gagna sem unnin fyrst og síðast eru af hálfu Ríkisendurskoðunar. Þeirra stofnunar sem við alþingismenn berum traust til og ég tel að það sé ástæða til þess að líta svo á að þau gögn sem frá henni hafa komið þetta mál séu ágætu leiðarvísir. Ég vil taka hér sem dæmi, virðulegi forseti, eina spurningu í þingsályktunartillögunni sem snýr að virðulegi forseti að ábyrgð og aðkomu ráðherra. Þar meðal annars spurt með leyfi forseta hvort óeðlileg tengsl sem hefðu getað leitt til vanhæfis hafi verið á milli kaupanda bankans og seljanda og einstakra ráðherra sem báru ábyrgð á sölu hlutabréfanna í bönkunum tveimur. Þá til að taka að þann 13. júní 2005 birti Ríkisendurskoðun skýrslu hæfi Halldórs Ásgrímssonar, forsætisráðherra og fyrrverandi utanríkisráðherra, til þess að fjalla sölu á hlut ríkisins í Búnaðarbanka til S-hópsins. Og ég hef þessa skýrslu hér. Þessi skýrsla tekur á þessari spurningu sem hér í raun og veru verið að fjalla og ætti þá að stytta nefndinni nokkuð vinnu sína eða auðvelda að hafa aðgang að þessari skýrslu sem ég hef ekki ástæðu til að ætla annað en að Ríkisendurskoðun hafi unnið af samviskusemi og vandvirkni. Það var líka hér í umræðunni, kom hér fram hjá hv. þingmanni Pétri H. Blöndal, kom upp umræða þær fullyrðingar eða þær spurningar sem Vilhjálmur Bjarnason, formaður Félags fjárfesta eitt sinn og áhugamaður hlutabréfamarkaði mikill, hafði sett fram spurningar varðandi söluna á 45,8% hluti ríkisins í Búnaðarbankanum, þar sem hann hafði í fréttaskýringaþættinum Silfur Egils varpað því fram að hann byggi yfir gögnum sem myndu setja þá sölu í nokkuð annað ljós heldur en hafði áður verið á þeirri sölu, einkum og sér í lagi vegna aðkomu bankans Hauck og Aufhäuser og svo framvegis. Og Ríkisendurskoðun sendi af þessu tilefni samantekt dagsetta 28. mars 2006 til formanns fjárlaganefndar fund Vilhjálms Bjarnasonar með Ríkisendurskoðun vegna nýrra gagna og upplýsinga sölu 45,8% hlut ríkisins í Búnaðarbankanum til hins svokallaða S-hóps. Þar sem farið yfir í nokkur máli þær athugasemdir sem Vilhjálmur Bjarnason gerði og síðan þau skjöl og þær upplýsingar sem Ríkisendurskoðun aflaði sér í tilefni þeirra spurninga sem gerðu síðan sem Ríkisendurskoðun tók saman og sendi sem samantekt til formanns fjárlaganefndar. Virðulegi forseti, ég ætla ekki að fara í efnislega niðurstöðu þessa svars en tiltek þetta hér til þess að benda á að vegna þeirra orða sem Pétur H. Blöndal, hv. þingmaður, lét falla hér varðandi það mál sem ég hjó eftir varðandi spurningar Vilhjálms Bjarnasonar, að þær hefur að nokkru verið fjallað af hálfu Ríkisendurskoðunar og það sent síðan sérstakt bréf. Ég vil líka, virðulegi forseti, vekja athygli á tveimur mjög áhugaverðum minnisblöðum sem Ríkisendurskoðun tók saman, eða annars vegar minnisblað og hins vegar samantekt, sem dagsett eru 7. júní 2005 og 7. júní, þessum bæður dagsett 7. júní 2005 með leyfi forseta var efni þeirra þetta: nánari nokkur atriði sem tengjast sölu á hlut ríkisins í Landsbanka og Búnaðarbanka til kjölfestu fjárfesta á árinu 2002 og hitt efni hennar var með leyfi samantektarinnar með leyfi virðulegs forseta
svör við spurningu sem beint var til Ríkisendurskoðunar á fundi fjárlaganefndar hinn 28. apríl 2005 sölu á hlutum ríkisins í Landsbankanum og Búnaðarbankanum til kjölfestu fjárfesta árið 2002 og fleiri. Í samantektinni eru 34 spurningar sem komu fram á þeim fundi frá fjárlaganefndarmönnum og svör Ríkisendurskoðunar við þeim spurningum. Og það eru ýmsar spurningar, og ég ætla að nefna hér bara handahófi nokkrar af þeim fyrstu. Lá fyrir mat á kaupgetu þeirra sem mynduðu S-hópinn, hver voru rökin sem ráðherranefndin færði fyrir því að selja báða ríkisbankana í einu, hver var ástæðan fyrir því að S-hópurinn fékk innan gæsalappa framvirkan samning, það þurfti ekki að staðgreiða kaupverðið, hvaða gögn liggja fyrir samsetningu S-hópsins eins og hann var hinn 15. nóvember 2002 og svo framvegis innan 34 spurningar sem að Ríkisendurskoðun gerir sitt besta að svara. Þarna heilmikill efniviður sem ætti að líka nýtast þessari rannsóknarnefnd til þess að svara þeim spurningum sem velt upp hér. Ég vil líka benda á það að í desember 2003 var birt af hálfu Ríkisendurskoðunar skýrsla sem heitir Einkavæðing helstu ríkisfyrirtækja árin 1998 til 2003. Þar virðulegi forseti, farið með nokkrum ítarlegum hætti yfir þau álitaefni sem höfðu fram komið sölu bankana og athugasemdir Ríkisendurskoðunar þar Ég vil taka það fram, virðulegi forseti, að Ríkisendurskoðun sér bæði kosti og galla á framkvæmd þessarar einkavæðingar, enda má við slíku búast þar sem að ræða mjög flóknar og erfiðar ákvarðanir margt, þar sem miklir hagsmunir voru undir og töluvert flækjustig sem þurfti að greiða úr. Og það því ekki svo að þarna sé að ræða einhverja yfirferð þar sem að menn hafi ekki kafað ofan í málin að mínu mati, heldur þvert á móti. Það hefur verið reynt af hálfu Ríkisendurskoðunar að bregða sem skýrustu ljósi á þau mál sem hér að ræða. Einnig vil ég vekja athygli á, virðulegi forseti, greinargerð frá Ríkisendurskoðun útboð á fjórðungshlut ríkisins í Landsbanka Íslands sem birt var í október 2002. Og ég ætla að leyfa mér að lesa hér upp úr upphafi álitsins, virðulegi forseti, með yðarleyfi. Við val á áhugaverðum kaupendum á hlut ríkisins í Landsbanka Íslands h.f. voru þær verklagsreglur sem gilda sölu ríkisfyrirtækja ekki brotnar. Þegar á heildina litið verður ekki dregin önnur ályktun en sú niðurstaða að áhugaverðast hafi verið að ganga til beinna viðræðna við Samson e.h.f. sé sannfærandi og eðlileg miðað við þær forsendur og áherslur sem lagðar voru til grundvallar valinu. Þetta var álit og niðurstaða Ríkisendurskoðunar í október 2002. En virðulegi forseti, þrátt fyrir allar þessar rannsóknir og allar þessi gögn liggi til staðar sjálfsagt mál og eðlilegt að til þessarar rannsóknar verði boðað og efnt og farið í gegnum þær spurningar sem hér eru lagðar fram, en mér sýnist, virðulegi forseti, að það eigi að vera hægt að vinna þetta hraðar heldur en og raunverulega á þeim tíma sem að flutningsmenn málsins upphaflega töldu nægan, það sé fyrir 15. mars á næsta ári, vegna þess að það er mikið af þessum gögnum sem liggja til fyrir margar af þeim spurningum sem velt upp í þingsályktunartillögunni hafa komið fram áður og hafa verið tilefni rannsókna og skýrslna Ríkisendurskoðunar. Nóg það að sinni, virðulegi forseti, en það er líka rétt að hafa í huga hvað varðar síðan sölu þessara banka á sínum tíma, að það hafði verið leitað logandi ljósi að kaupendum að þessum bönkum. Það var ekki svo að þeir hafi á sínum tíma beðið í röðum eftir því að komast að, og þær fullyrðingar sem að heyrast svo gjarnan að það hafi verið einhverjir handvaldir, einhverjir sérstakir vinir þáverandi ráðherra og stjórnmálaflokka sem að mynduðu þá ríkisstjórn sem að satt hér að völdum þá þegar að þessi einkavæðing fór fram, eru fráleitar. Þær eru fráleitar. Salan á Landsbanka Íslands gekk nú þannig fyrir sig meðal annars að það var leitað eftir, það var gengið á milli og leitað að kaupendum, einhver sem tilbærinni væri til þess að koma að kaupum með þessum banka. Meðal annars kom hér til landsins
sænski bankinn Enskilda bankinn, sem skoðaði þetta mál vel og féll síðan frá áformum að kaupa þennan banka. Ekki var það vegna þess, virðulegi forseti, að þáverandi ráðherrar væri einhverju slíku vinfengi við forystumenn Enskilda bankans, en þeir teldu best og heillavænlegast fyrir sig og sína flokka að sá banki keypti Landsbankann. Auðvitað ekki. Þegar aftur á móti var vart við það að það væri áhugi á að kaupa Landsbankann, þá var sett af stað strax formlegt ferli til þess að leggja mat á þau tilboð sem hafði borist. Nú geta menn auðvitað rifist það fram og tilbaka hvernig að slíku var staðið og alveg örugglega hafa menn lært ýmislegt af þessu ferli. En að gera því skóna eins og svo oft gert í umræðunni og þá skáka í því skjólinu að menn kynni sér ekki sérstaklega vel þau gögn sem fyrir liggja og þær athuganir sem nú þegar hafa verið gerðar, að það hafi verið einhver annarleg sjónarmið og menn hafi reynt með einhverjum hætti að vinna þetta mál öðruvísi en í samræmi við bestu samvisku, það rangt. Og virðulegi forseti, ég ítreka það. Við eigum að ráðast í þessa rannsókn. En ég hefði gjarnan viljað sjá í þessari þingsályktun eitthvert mat á þeim kostnaði sem við teljum líklegt að hljótist af þessari rannsókn. Það hefði verið heiðarlegt gagnvart þinginu að slíkt mat lægi fyrir. Vegna þess, virðulegi forseti, að við höfum séð það við aðrar rannsóknir sem hefur verið stofnað til, að kostnaðurinn hefur verið nokkuð mikill. Jafnvel hlaupið á 100 milljónum. Og í árferðir þar sem við erum nú, svo í tæki sem dæmi, á fjáraukalögum að tala það að veita 150 milljónum til þess að bregðast við þeirri vá sem uppi á Landspítalanum vegna skorts á tækjum og vegna þess að ekki hefur verið endurnýjaður tækjakostur spítalans. Þá rétt í það minnst að setja það í nokkuð samhengi. Hversu miklu fjármunum við erum tilbúin til þess að verja í þessa vinnu, miðað við síðan hvað við erum tilbúin til að verja í þætti eins og til dæmis endurnýjun tækja á Landspítalanum. Ég ekki þar með að segja, virðulegi forseti, að það eigi ekki að ráðast í þetta vegna kostnaðarins, en ég vil að það liggi fyrir og menn hafi mat á því. En svo vonast ég til að vegna þess að svo mikil vinna hefur verið unnin af hálfu Ríkisendurskoðunar á undanförnum árum, að það, eins og ég segi, stytti mönnum leið, geri mönnum auðveldara fyrir að svara þeim spurningum sem lagt upp með, þeim rannsóknarspurningum eins og kallað sem lagt til að flutningsmönnum málsins að reynt verið að leita svara við. Það engin ástæða, frú forseti, að vinna sama verkið tvisvar ef menn hafa þá trú að Ríkisendurskoðun hafi vandað til sína verka þá þegar að þau voru unnin. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins. Veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Lúðvík Geirsson. Herra forseti, ágætu virðulegi forseti, segi ég segi bara það að það besta mál ef að reyndi verður sú eins og mátti heyra í máli hv. þingmanns Illuga Gunnarssonar að það verði hægt að ljúka þessu máli með miklum hraði. Ég hef verið að gera mér vonur að einmitt vegna þess að það liggja margvísleg gögn fyrir í þessu máli og það búið að skoða ýmsa þætti á málinu, að þá flýtir það fyrir og það einfaldara og auðveldara að ná utan þann ramma sem við erum að horfa til. Hitt annað, og það hefur komið skýrt fram í allri umræðu yfirferð málsins. Það liggur hvergi fyrir heildstæð mynd af öllu því sem máli skiptir. Hún liggur ekki fyrir í þeim skýrslum sem Ríkisendurskoðun vann á sínum tíma. Það eru takmarkaðar skýrslur. Það hefur líka komið skýrt fram eins og ég nefndi hér í upphafi þessara umræðu fyrir í dag að bæði blaðamenn og fræðimenn sem hafa verið að fjalla þetta mál hafa komið víða að lokuðum dyrum og alls ekki fengið aðgang að þeim gögnum sem þeir hafa leitað eftir. Þannig að bæði fjölmiðlastéttin og fræðasamfélagið hefur verið dálítið fyrir utan læstar dyr í þessu máli. Og það meðal annars vikið að gögnum sem snúa að fundargerðum og öðrum pappirum sem fóru í gegnum einkavæðingarnefndina sjálfa. Þar vikið að gögnum sem lúta að samskiptum varðandi sölu á Kaupþingi og samskiptum við margumræddan þýskan banka. Og það sem skiptir máli og skapar auðvitað allt aðra stöðu í þessu máli eru þau lög sem Alþingi samþykkti rannsóknarnefndir. Það sem kemur fram með skýrum hætti í 7. grein
hvaða stöðu slík rannsóknarnefnd hefur til þess að sækja gögn þar sem að mönnum skylt að veita allar upplýsingar, meira að segja líka þar sem það eru háðar þagnaðarskyldum og upplýsingar sem óheimilar eru að lögum að veita fyrir dómi nema með samþykki ráðherra. Allar þessar upplýsingar ber að veita rannsóknarnefnd í máli sem þessu. Mínir hv. þingmenn á að virða ræðutíma. Þá andsvari hv. þingmaður Illugi Gunnarsson. Virðulegi forseti, enn og aftur, það sjálfsagt mál og ágætt að taka þetta allt saman, ná þessu saman á einn stað. Ég tel að þær spurningar sem hafa komið hér upp á síðustu árum varðandi þetta ferli allt saman, flestar þær hafa komið fram fyrir allnokkru síðan og þess vegna hafi einmitt Ríkisendurskoðun unnið allar þessar skýrslur. Það eru fjölmargar og minnisblöð og samantektir til fjárlaganefndar, einkum og sér í lagi, vegna þeirrar umræðu sem hefur verið hér á undanförnum árum og þeirra spurninga sem hafa komið, sem eru nokkra sem ramma svolítið inn þessa umræðu. En ég hef ekki séð í skýrslum nefndarinnar, en ég hef ekki skoðað þær til hlítar, þannig að það kann að vera að mér hafi yfirsést eitthvað þar að lútandi, en ég myndi gjarnan þá vilja kannski bara kalla eftir aðstoð þingmannsins, að ég veit að hann hefur skoðað þetta mál vel, að hvort að það sé einhvers staðar dæmi það að Ríkisendurskoðun beri það fyrir sig að hún geti ekki svarað fyrirspurnum vegna þess að hún hafi ekki haft aðgang að nægilegu gögnum, þannig að hún hafi getað myndað sér afstöðu til einstakra álitamála. Hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Lúðvík Geirsson veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegur forseti. Það er nákvæmlega rétt sem kom fram í máli hv. þingmanns Illuga Gunnarssonar. Spurningar hafa komið fram. Margar spurningar á löngum tíma. En svörin bara liggja ekki fyrir. Við fjölmörgum spurningum sem hafa verið upp á borði í þessum efnum, þá liggja bara svörin ekki fyrir, þrátt fyrir þær úttektir og skýrslur sem hafa runnar. Ekki kannski vegna þess að við getum bent á eitthvað í skýrslu Ríkisendurskoðunar að þeir hafi komið að lokuðum með læstum hurðum. Heldur ekki verið þar að fjalla ákveðin atriði sem skipta verulegu máli í þessum máli öllu saman og vikið að meðal annars í úttektum fjölmiðla og fræðimanna sem hafa verið að taka utan málið núna á síðari árum. Og þar hafa þeir aðilar sem hafa viljað fá nánar og skýrar upplýsingar rekið sig á þá veggi að þeir fá ekki aðgang að þeim gögnum upplýsingum sem menn vita eru til en ekki aðgengileg fyrir þessa aðila. Þess vegna skiptir máli að sá aðili sem hefur allan rétt til þess að fara í þessu gögn og skoða þau, hann fái tækifæri til að svara þessu spurningum. Hv. þingmaður Illugi Gunnarsson svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, ég er sammála því. Það skiptir máli í þessari rannsókn að þessi nefnd hafi allan aðgang að öllum gögnum, þannig að það sé engin vafi á því að það séu einhver þau álitaefni sem að menn geti ekki svara vegna þess að þeir geti ekki komist í þau gögn sem að það skipta máli. Ástæðan fyrir ég spurði það, hvort að það væri einhver dæmi það hjá Ríkisendurskoðun að hún hefði rekið sig á í sinni vinnu á einhver þau álitamál sem ekki var hægt að svara vegna þess að gögn hafi skort. Ég vísa til dæmis til minnisblaðs til nefndarinnar til fjárlaganefndar, formanns fjárlaganefndar, þar sem voru 34 spurningar frá fjárlaganefndarmönnum þetta, skýrsluna sem unnið var einkavæðinguna fram til 2003 sem umfangsmikil, sérstaka skýrslu sölu á hlut í Landsbankanum og aðrar slíkar skýrslur sem ég tel að, eins og ég hef hér áður sagt, taki í raun og veru á flestum þeim álitamálum sem hafa komið upp. Nú kann það vera, eins og hv. þingmaður bendir á, að það séu fleiri spurningar uppi, spurningar sem eru ósvarað og þá enn og aftur ítreka ég þá afstöðu mína að það sjálfsagt mál að leita svara við þeim. Ég hefði kosið að í tillögu og í greinargerð hefði verið farið yfir að hálfu tillöguflytjanda hvaða gögn liggja nú þegar fyrir og mata því þær spurningar sem að nefndin telur að þurfa að svara, hvaða því hafi í raun og veru komið svör við. Vegna þess að það hefði líka, eins og hér kom fram hjá hv. þingmanni Sigríði Á. Andersen, það megi kannski ramma þetta skýrar inn til þess að bæði flýta fyrir vinnunni, draga úr kostnaði og þannig að rannsóknarnefndin hafi mjög skýrt hvert hennar hlutverk og til hvers að af henni ætlað. Og það alveg rétt sem kom fram hjá hv. þingmanni Sigríði Á. Andersen að þetta nokkuð opið. En ég í sjálfum sér ætla ekki að gera stóran ágreining með það. Ég segi bara þetta, virðulegi forseti,
Það er ástæða til að ætla það að það sé hægt að vinna þetta mál hratt vegna þess að það liggja fyrir fjölmargar rannsóknir Ríkisendurskoðunar þetta mál og þangað er hægt að sækja töluvert mikla þekkingu og fróðleik. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Herra forseti, ég get ekki látið hjá líða aðeins að blanda mér inn í þessa umræðu hér vegna þess að hvernig þessi tillaga lítur út og hvernig hún er hér presenteruð, má orða það þannig, herra forseti, að þá upplifi ég þetta þannig að stjórnarflokkanir og þeirra fylgitungl séu með einhverjum hætti núna að enn og aftur að reyna að dreifa athyglinni frá vandræðaganginum heima fyrir og fari nú fram með þingmál til að rannsaka enn og aftur einkavæðingu sem átt sér stað fyrir áratug síðan. Það er hins vegar ekkert í þessari tillögu að finna varðandi það að rannsaka nýjustu einkavæðinguna, einkavæðingu bankanna hjá ríkisstjórn Samfylkingar og Vinstri grænna. Af þeirri einkavæðingu til vill hægt að læra meira heldur en þessari sem var fyrir áratug. Og það er vel þess virði að rannsaka þá hvort að þeir sem þessi ríkisstjórnarflokkarnir sem stóðu að nýju einkavæðingunni hafi lært eitthvað af einkavæðingunni frá því fyrir áratug. Eða var jafnvel sömu aðferðum beitt sem að þeir hafa gagnrýnt þessi flokkar varðandi þá einkavæðingu. Það er ekki að finna að það sé vilji til þess að rannsaka þessa nýju einkavæðingu sem ég held að sé full ástæða til vegna þess að þar mun koma í ljós að mínu viti staðfesting af því sem mörg okkar hafa haldið fram að við nýjustu einkavæðinguna, ríkisstjórnar Samfylkingar og Vinstri grænna, var ákveðið að kasta fyrir róða hagsmunum heimilanna og smærri fyrirtækja þegar að kröfuhöfum, margir kalla hrægamma, voru afhent hér lánasöfnin fyrir slik. Þetta mun koma í ljós þegar að nýja einkavæðingin er rannsökuð. En herra forseti, stafsökum þessu, herra forseti, að það er ákveðin fortíðarhyggja sem á sér stað varðandi þessa tillögu. Enn og aftur horfa ríkisstjórnarflokkarnir öxl í baksýnisspeglana til að reyna að dreifa athyglinni eins og ég sagði áðan. En þannig er að margir hafa fjallað kannski, ég veit ekki hvað að segja, raunverulega ástæðu hrunsins og hverjir voru í ríkisstjórn frá árinu 2007 sem að minnsta kosti annar stjórnarflokkurinn Samfylkingin vill gjarnan gleyma og ekki kannast við. Þá ætla ég í þágu þessa fortíðarhyggju þeirra sem málið flytja og Samfylkingarmanna sérstaklega að rífa hér upp nokkur atriði tengd fortíð þessa ágæta flokks. Mér langar, hann mun koma við sögu, já. Mér langar með leyfi forseta fyrst að grípa niður í útdrátt úr skýrslu þingmannanefndar til að fjalla skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis. Þingmannanefndarinnar svokölluðu sem að skilaði hér inn tillögu sem var svo samþykkt hér með öllum greiddum atkvæðum. Með leyfi forseta. Stefna stjórnvalda varðandi íslenska fjármálakerfið á þessum árum fólst í því að selja eignarhluta ríkisins í bönkum og opinberum fjárfestingarsjóðum. Almennt var stefnt að því að efla sjálfstæði eftirlitsstofnana en á sama tíma átti að gæta að því að eftirlitsstarfsemin myndi ekki íþyngja fyrirtækjunum of. Þá var tekið fram í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnar Sjálfstæðisflokks og Samfylkingar frá 23. maí 2007 að stefnt væri að því, nú kemur inn að gæsalappa, tryggja að fjármálastarfsemi gæti vaxið áfram hér á landi og að fjármálafyrirtækin gæti sótt inn á ný svið í samkeppni við önnur markaðssvæði og að útrásarfyrirtæki sæju sér áfram hag í að hafa höfuðstöðvar hérlendis. Samfylkingin beitti sér afli fyrir því að þetta kæmi inn í ríkisstjórnarsáttmála við Sjálfstæðismenn af því að Samfylkingin var svo nátengd útrásarvíkingunum og útrásinni aldrei að Samfylkingin gat ekki að hugsa sér að það mætti setja stein í götu þessara fyrirtækja sem allir vita hver fóru svo með Ísland á endanum. Það er hægt að spóla örlítið aftar meira að segja til ársins 2005 þegar einn af þingmönnum Samfylkingar segir hér í þessu stól, með leyfi forseta, neistinn sem einkenndi fyrsta ráðuneyti Davíðs Oddssonar er löngu slokknaður. Þá fóru jafnaðarmenn fyrir breytingum á efnahags- og viðskiptalífi og EES-samningnum sem skilaði okkur útrásinni.
Samfylkingin var að dásama útrás sinnar sem að EES-samningurinn gerði mögulega. Annar þingmaður Samfylkingarinnar segir sama ár, leyfi forseta: Fyrsti minnihluti fjárlaganefndar undirstrikar að margt jákvætt að finna í þróun efnahagslífsins á undanförnum árum. Það hefur einkennst af sköpunarkrafti og frumkvæði sem birtist glöggt í útrás fyrirtækja erlendis. Þennan þrótt má rekja til aukins frelsins og minni hafta sem lagður var grunnur að með EES-samningnum fyrir áratug. Með frumkvæði sínu honum áttu jafnaðra menn stærstan hlut í því frelsi sem lagt hefur grunninn að gríðarlegri sterkri samkeppnisstöðu Íslands í dag. Sala bankanna var að sönnu mjög umdeild á sínu tíma. Hitt er óefað að hún leysti mikinn kraft úr læringi í atvinnu og efnahagslífinu. Þetta er hinn jákvæða hlið efnahagsmálan í dag. Þannig mætti nefna fjölmörg dæmi úr ræðum Samfylkingarmanna frá þessum tíma og fram að hruninu, en eftir hrun þá kannast engin Samfylkingarmaður að hafa barist fyrir EES-samningnum, eða það er að segja barist allan fyrir því að þessi hluti hans væri, það er að segja að opna bankakerfið. Margir hafa einnig lýst yfir að það hefði alltaf komið að því að bankarnir hefðu einkavæddir. Margir hafa líka viðurkennt á sama tíma að hugsanlega hefði mátt standa öðruvísi að því. En það er búið að rannsaka þá einkavæðingu tvisvar eða þrisvar, eða jafnvel oftar, ég er ekki alveg klárað, en það er búið að rannsaka nokkrum sinnum. En nú vilja einhverjir þingmenn hér rannsaka einu sinni enn. Og ég segi þá allt í lagi. Ef að þingmenn telja þeim fjármunum vel varið, ef að þingmenn telja það að þeir geti varið það að eyða tugum eða hundruðum milljóna í slíka rannsókn sem búið er að gera, þá ætla ég að vona þeir hinir sömu hafi þá kjark til þess að samþykkja breytingartillögu eða aðra þingsályktunartillögu sem taki á því að nýja einkavæðingin verði rannsóknuð ofan í þaula. En það eru kannski önnur mál, herra forseti, sem að ég tel mikilvægir að rannsaka ef að halda áfram að rannsaka hlutina hér. Fyrsta lagi þannig að það er ráð fyrir því í fjárlögum að það sé peningar til að fara í rannsóknir. En það er Icesave málatilbúnaður allur sem þessi ríkisstjórn ber höfuð ábyrgð á. Hann þarf að rannsaka og það fyrr en síðar. Það breytir engu hver verður niðurstaðan úr dómsmálinu sem er búið að höfða að mínu viti, heldur skiptir máli að rannsaka málatilboðinu hvernig haldið var á málinu frá upphafi til enda. Þar eru miklir hagsmunir sem hægt er að læra af og verður að læra af. Það er engin spurning að mínu viti. En herra forseti, ég ítreka það að ég tel að þessi tillaga sé fyrst og fremst sett fram til þess að reyna að draga athyglina frá vandamálum sem að herja á ríkisstjórnina og aðgerðaleysi hennar í mjög mörgum stórum málum. Sé það vilji þingsins að fara þessa leið, þá get ég fellt mig við að gera það að því tilskildu að rannsökuð verði nýja einkavæðingin til dagsins í dag, ef maður orða það þannig, því að það held ég að sé ekki síður fróðlegt að sjá hvað þar kemur í ljós. Það er nefnilega þannig að þó svo að einhverjir vilji halda því fram að ekki hafi verið einkavæðingu að ræða, og þá kemur alveg skýrt fram þegar að málið er skoðað að það var svo sannarlega það að ræða að bankarnir voru einkavæddir eða afhentir einhverjum ákveðnum aðilum. Herra forseti, það er hægt að hafa í sjálfu sér mörg fleiri orð þetta mál. En það er ágætt að sjá að forgangsröðun þeirra er flytja þetta mál er þessi að eyða fjármunum í að rannsaka þessa áratuga eða áratugs gömlu einkavæðingu og telja að eitthvað nýtt komið þar í ljós sem við getum lært af. Ef og svo er, þá hljótum við að fagna því. Ég held hins vegar að þetta sé fyrst og fremst ætlað í einhverjum tilgangi að reyna að skaða aðra stjórnmálaflokka eitthvað slíkt og það bara verður það þannig. Ég er ekki hrædd við það. Það er búið að rannsaka þetta ofan í kjölinn. Það sem skiptir þó máli er að þeir sem standa að þessari tillögu séu jafn óhræddir við að rannsaka eigin gjörðir sem þarf þá að gera nú leið. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins. Háttvirtur 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Lúðvík Geirsson veitir andsvar. Já, virðulegi forseti, þetta var nokkuð áhugaverð ræða hjá þingflokksformanni Framsóknarflokksins, Gunnari Braga Sveinssyni. Hann talar fortíðarhyggju og menn dreifa athyglinni og svo fór nú lengsti hluti ræðunnar í það að tala eitthvað sem gerist hér fyrir árum síðan til að dreifa kannski athyglinni og huga að fortíðinni.
það enginn að deila það að menn hafi haft hér skoðanir á því hvort það ætti að vera til bankar eða ekki í ríkiseigu og hvort það ætti að selja bankana. Við erum ekkert að takast á það. Málið snýst það hvernig var staðið að þessari einkavæðingu, þessari sölu bankana. Og hv. þingmaður segir að það sé margbúið að rannsaka málið en og það sé verið að fara fram með þetta til þess að gefa ríkisstjórninni eitthvað skjól út af einhverjum vandamálum sem ég veit ekki hver eiga að vera og koma einhverju pólitísku höggi á andstæðinga. Ég veit ekki hvort hann átti þá við Framsóknarflokkinn sérstaklega og hvort þetta tengdist á einhverju einkavæðingu Búnaðarbankans eða hvað ég veit það ekki. Það hlýtur þá bara að koma í ljós ef að slíkt er. Ég hef aldrei horft á málið með þeim hætti. Ég hef talið eðlilegt að þær spurningar og þær sú gagnrýni og sú umræða sem er farið fram þetta mál, að hún verði leidd til lykta, þessu máli verði lokið, það verði klárað til að hafa þessa sögu skýra á einum stað, bæði fyrir okkur sem störfum hér nú og erum með þessi verkefni í fanginu og ekki síður til að draga lærdóm af því til frekari tíma. Það er það sem skiptir máli. Og þetta er mál sem ég held að þingmenn hér í salnum, hvaðan úr flokki sem koma, eigi að geta verið sammála og ekki síst þingmenn Framsóknarflokksins sem hafa kannski verið manna duglegasti við það að óska eftir rannsóknum á hinu og þessu. Ég sé ekki hvað það er sem ætti að trufla þá í því að taka þátt í þessu verkefni með okkur hinu. Andsvörum, hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson svarar andsvari. Virðulegi forseti, ef hv. þingmaður er eitthvað viðkvæmur fyrir því að við höfum krafist þess að sparisjóðirnir verði rannsakaðir og lífeyrissjóðirnir, þá er það bara hans mál þingmannsins, en vissulega teljum við að það sé full ástæða til þess að rannsaka ýmislegt á þeim bænum. En það er alveg málið, við verðum að velja okkur svolítið vígvöllum, við verðum að velja okkur svolítið hvað við ætlum að rannsaka. Ætlum við að eyða fjármunum í enn og aftur að rannsaka þessa einkavæðingu sem var fyrir áratug? Til hvers? Hvaða spurning og hvaða forvitni verða svar? Ég veit ekki betur það séu aðalega þingmenn Samfylkingarinnar og Vinstri grænna sem hafa haldið þessu máli gangandi. Og til hvers? Væntanlega í pólitísku tilgangi og engu öðru. Mig langar að biðja hv. þingmenn að nefna þá fræðimenn og blaðamenn sem hafa sérstaklega áhugasamir um þetta. Það má eflaust finna blaðamenn og fræðimenn sem eru áhugasamir um að rannsaka lífeyrissjóðina og sparisjóðina og Icesave og allt þetta. Það má eflaust finna slíka aðila. Og eigum við þá að stökkva til og gera það? Jú, ef þetta er línan sem á að gefa. Það sé engin spurning. Málið er þetta, að ef við ætlum að eyða fjármunum í rannsóknir til að læra af þeim, þá eigum við að sjálfsögðu að gera það sem snýr okkur kannski hvað næst í dag og er nýjast fyrir okkur. Það er einkavæðingin nýja. Það er Icesave. Það eru málefni Sparisjóðs Keflavíkur og ýmislegt annað sem þarf svo sannarlega að fara ofan í kjölinn á. Er ekki rétt að gera það frekar en að horfa 10 ár aftur tímann þegar búið er að rannsaka ákveðna hluti? Nú, ef að menn komast að því fyllingu tíma sem eitthvað annað var þar þá kemur það í ljós að sjálfsögðu. En ég sé ekki að það sé ekkert að færa fyrir rök að fara þessa leið núna, nema þá að menn taki dæmið frá enda alveg fram að nýjustu einkavæðingunni, því að það má sem sanni segja, ekki með sanni segja, það má tengja þetta saman með þær fullyrðingar sem að þingmenn stjórnarflokkanna hafa sagt og gert. Hv. þingmaður Lúðvík Geirsson veitir andsvar öðru sinni. Já, virðulegi forseti. Vissulega fjöldinn allur af málum sem full ástæða er til þess að fara yfir og skoða og rannsaka betur. Við höfum ekkert verið að feimi við það. Og þá getur að hlaupa ykkur skjól með það að það kosti einhverja peninga og það sé hægt að nota þá í annað. Það var illa farið með þá peninga sem að menn nýttu hér í skrýtna hluti vegna þess að það var ekki farið að leikreglum í samfélaginu. Það hafi ýmsu þurft að þola ýmislegt í þeim efnum. Þess vegna skulum við bara vera heiðarleg í því að fara yfir þá hluti sem fóru aflaga og reyna að læra af reynslunni í þeim efnum. Og meðan að þeim spurningum sem hafa verið bornar upp í þessu máli hefur ekki verið svarað, þá er málun ekki lokið. Það er bara svo einfalt, hv. þingmaður. Hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson svarar andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, það kann að vera að einhvers staðar hafi verið fé notað í skrýtna hluti. En ætli það megi nú ekki fara í gegnum býsna mörg ár og býsna mörg atriði og ýmislegt tengt íslensku efnahagslífi og þjóðlífi ef það var að fara að tala skrýtna hluti. Eigum við að velta fyrir okkur hvernig stendur á því að þenslan í íslenska stjórnkerfinu, kostnaður ríkisins, hann hefur aldrei verið aukist jafn hratt og þegar að
frá árinu 2007 þegar þar Samfylkingin komst til valda? Voru einhver skrýtnir hlutir þar á ferð? Í hvað fóru þeir peningar? Við hljótum að velta því fyrir okkur. Mér langar líka að segja það að ég hygg að skrýtnustu hlutirnir á síðastliðnum árum hafi verið í lífeyrissjóðum landsmanna. Hvernig haldið var þar á hlutum, hvernig menn ávöxtuðu þar fé sitt og hvernig menn töpuðu svo því fé. Ég held að það sé eitthvað sem við þurfum að skoða vandlega. Lífeyrissjóðirnir, við þurfum líka að fara í kringum sparisjóðakerfið, hvernig menn stóðu þar að málum. Þar held ég að séu skrýtnustu hlutirnir í síðustu árum. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Illugi Gunnarsson. Virðulegi forseti. Ég vil hér í seinni ræðu minni ræða tillögu hv. þingmanns Vigdísar Hauksdóttur breytingar á þeirri þingsályktunartillögu sem við ræðum hér, sem að snúa að því, eins og hér hefur komið fram, snúa að því að það verði farið yfir það sem kallað er í daglegu máli einkavæðinguna hinna síðari, þó að það sé alveg hárrétt sem fram hefur komið að það megi deila nákvæmni þess orðalags, þá breytir það ekki því að þá þegar að sá gjörningur fór fram var tekin mjög afdrifarík ákvörðun sem hefur fjárhagslega þýðingu fyrir íslenskt samfélag. Og það sem skiptir verulega miklu máli þar, virðulegi forseti, er sá þáttur málsins sem drepið er á hér í tillögu hv. þingmanns Vigdísar Hauksdóttur, þar sem segir, með leyfi virðulegs forseta: samhliða framangreindu fjalli nefndin og geri opinbert á sundurliðan hátt hvert matsverð hinna sömu eigna var við flutning þeirra frá hinum föllnu bönkum, Landsbanka Íslands hf. Glitni og Kaupþingi banka hf. Yfir til nýju bankanna, NBI hf., síðar Landsbankans hf., Íslandsbanka hf. Og KBI hf., síðar Arionsbanka, og hverjir voru ábyrgðaraðilar þess verðmats og hvaða forsendur lágu því til grundvallar. Þetta skiptir auðvitað máli, virðulegi forseti, í þeirri stöðu sem við erum núna. Þetta skiptir máli varðandi gjaldeyrishöftin og möguleika okkar til þess að losa okkur undan þeim. Það kom fram hér í máli hv. þingmanns Skúla Helgasonar að hann væri sammála efnislega því að slík rannsókn færi fram. Og ég ætla að leyfa mér að segja það, virðulegi forseti, að ef við erum að horfa á mikilvægi þessara mála og í hvaða röð við eigum að ráðast í þessi mál, þá er þetta auðvitað mál miklu brýnna og því við ættum við að ráðast fyrst í þessa rannsókn, af því að hún hefur mikið að segja nýliðna sögu og þær ákvarðanir sem framundan eru. Þær ákvarðanir sem framundan eru, meðal annars vegna uppgjör hinna föllnu banka. Það verður því skynsamlegt að við skoðum þetta mál núna og snérum þessu við frá því sem hér í stefnir, að það verði fyrst ráðist í að rannsaka einkavæðinguna sem átti sér stað fyrir nú áratug síðan, sem nú þegar hefur verið rannsökuð töluvert mikið, og er ég þá ekki að kveða fasta orði að hálfu Ríkisendurskoðunar, en ég, virðulegi forseti, benti á það í fyrri ræðu minni hér, þá fjölda skýrslna, úttekta, greinargerða, minnisblaða og samantekta sem frá þeirri stofnun hafa streymt vegna þessara mála, að það verði mikilvægt fyrir okkur að þessi hluti rannsóknarinnar, sá sem hv. þingmaður Vigdís Hauksdóttir leggur til, hann verði fyrstur og við getum nýtt okkur þær niðurstöður í þeirri vinnu sem framundan er, sérstaklega og einkum vegna afnáms gjaldeyrishaftanna og þeirra stöðu sem þar er komin upp. Virðulegi forseti, það hefur verið meðal annars verið að koma fram að menn hafa áhyggjur af því að það mat sem lá fyrir hvernig eignum þessara búa væri skipt, hvert hlutfall innlendra og erlendra aðila hafi jafnvel reynst rangt, sem hefur gríðarleg áhrif á stöðu þjóðarbúsins. Og einmitt í slíkri rannsókn eins og þeirri sem hér er lögð til, gætum við fengið ýmis svör þennan þátt málsins, hvernig að þessu var staðið. Og virðulegi forseti, það hlýtur að vera hægt að ná það hér samstöðu á Alþingi að snúa þessum hlutum svona þannig að fyrst fari þessi rannsókn fram og síðan sú rannsókn sem er verið að leggja til í þingsályktunartillögunni. Nú eða þá, virðulegi forseti, ef að
svo verkast vill, að það fari þá bara fram samhliða, en ég sammála því sem að fram hefur komið hér, að það veri sjálfsagt mál að fela sömu nefndinni vinnuna, því það er erfitt að finna fólk til þessara starfa. Það hefur komið fram að það er ekkert auðvelt að manna þessar rannsóknarnefndir, að það veri ágætt á að rannsóknarnefndin myndi byrja, ef hún væri sett á laggirnar, hún myndi byrja á þessum þætti málsins, klára hann af, það er að segja nýliðna sögu, og síðan í framhaldinu, og þá hefði auðvitað bara nefndin þann tíma sem hún þarf, hvort sem það er að hún kláraði fyrir kosningar, sem ég held hún gæti svo sem gert, en það er að segja ef hún væri bara í þeim málum sem að ræða í þingsályktunartillögunni sjálfri. En ef hún ræðst fyrst í þetta og síðan í einkavæðingu bankanna frá því fyrir 10 árum síðan, þá auðvitað skiptir ekki máli hvort að hún skilar af sér í vor eða haust eða síðar næsta. Aðalatriðið er að fá þennan þátt málsins strax fram. Af því það er þetta, virðulegi forseti, sem að skiptir okkur máli í núinu og getur verið okkur til leiðbeiningar og leiðsagnar það hvaða skref við erum að fara að taka næst hér varðandi afnám haftanna. Virðulegi forseti, ég átta mig ekki á því hvernig best væri að snúa sér í því máli. Öðruvísi heldur en að samþykkja tillögu hv. þingmanns Vigdísar Hauksdóttur með þeim skilningi, og það komi hér fram hjá framsögumönnum þessa máls, að nefndinni veri ætlað þetta verklag að hefjast handa fyrst við þessa tillögu hv. þingmanns Vigdísar Hauksdóttur. Mig langar að segja að lokum, virðulegi forseti, og ég vil endurtaka, að það er sjálfsagt mál að við skoðum þessa hluti ofan í kjölinn. Og ég vil að það verði gert. Það er óþolandi að sitja undir fyrir nafngreinda einstaklinga sem hafa unnið þessa vinnu fyrir hönd ríkisstjórnarinnar á sínum tíma eða einstaka ráðherra endalausum dylgjum að það hafi verið einhver óeðlileg sjónarmið að baki þessari sölu bankanna. Þess vegna er nauðsynlegt fyrir alla aðila að það fari fram þessi rannsókn. Og það er heppilegt að nú þegar hefur verið svarað stórum hluta þeirra spurninga sem lagt er upp með í því þingskjali sem hér er til umræðu af hálfu Ríkisendurskoðunar. Það flýtir fyrir vinnunni. Og því fyrr sem þessi rannsókn er unnin, því betra. Því fyrr, því betra, virðulegi forseti. En ég vonast til þess að við leggjum þetta mál upp með þessum hætti, að við byrjum á tillögu, að það veri fyrst unnin rannsóknin í samræmi við tillögu hv. þingmanns Vigdísar Hauksdóttur og síðan verði þá ráðist í hina áratuga gömlu einkavæðingu þessara banka sem lagt er til í þingsályktunartillögunni sem hér er verið að ræða. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Vigdís Hauksdóttir, veitir andsvar. Virðulegi forseti, ég vil nú byrja á því að þakka hv. þingmanni Illuga Gunnarssyni fyrir hans ræðu hér og þakka þann stuðning sem hann sýnir við þessa breytingartillögu sem hér liggur fyrir. Það er rétt að rifja þau upp bara fyrir umræðuna að þessi breytingartillaga lá líka fyrir á síðasta þingi þegar þessi þingsályktunartillaga sem er nú til umræðu rannsókn á fyrri einkavæðingunni var til umræðu í þinginu. Það virðist vera svo að vilji þeirra aðila sem leggja fram þessa þingsályktunartillögu að það verði farið í að rannsaka 10 til 13 ára gömul mál, það er að segja einkavæðinguna fyrri, að vilji þeirra lúta ekki að því að rannsaka það sem skiptir máli í dag, eins og þingmaðurinn fór svo réttilega yfir, að rannsaka hvað fór úrskeiðis í seinni einkavæðingunni og jafnframt að læra af því og hvernig staða raunverulega bankanna er, eins og ég hef farið hér yfir í máli mínu í dag varðandi þau áhersluatriði sem ég legg til í nefndarálitinu sem fylgir þessari breytingartillögu minni. Ég fagna því ef að það myndi nást sér hér samstaða í þinginu að það yrði farið fyrst í einkavæðinguna sem að ég legg til, það er að segja einkavæðinguna hina síðari og síðan í kjölfarið yrði farið í það ferli að rannsaka enn á ný einkavæðinguna fyrri vegna þess að það er orðið
má segja nokkurs konar söguleg gögn sem að koma þar að. Það er mikið til af gögnum vegna þess að það hefur verið farið margoft í þær rannsóknir sem að verða að leggja til. Þannig ég fagna þessum stuðningi við þessa breytingartillögu, virðulegi forseti, og vona að hún nái fram að ganga. Hv. þingmaður Illugi Gunnarsson svarar andsvari. Virðulegi forseti, að þessu tilefni þá vil ég ítreka það að það á að vera hægt að ná góðri sátt þetta mál hér á þinginu. Það er engin ástæða til þess að hér sé farið fram með þetta mál í einhverju ósætti, vegna þess að það er enginn sem getur lagst gegn því að kallað verði fram upplýsingar það hvernig var staðið að einkavæðingu bankanna. Það hefur verið hér haft á orði að fræðimenn eða blaðamenn hafi ekki haft aðgang eða fengið aðgang að gögnum. Ég kallaði eftir því í samræðu við hv. þingmann Lúðvík Geirsson hvort hann kynni einhver dæmi slíkt nákvæm, því það væri áhugavert og því miður kom ekki fram í greinargerðinni nein tiltekin dæmi það að ekki hefðu fengist upplýsingar sem að kallað var eftir, og Ríkisendurskoðun, ég kalla einnig eftir því hvort að Ríkisendurskoðun hafi gert athugasemd það að hún hafi ekki fengið aðgang að gögnum til þess að undirbyggja og grundvalla sín svör. En ef það er að það leynist einhver gögn sem nauðsynleg eru til þess að varpa frekara ljós á þetta mál, þá er það auðvitað mikilvægt að það sé hægt að leiða þau fram. En enn og ný, ég hef ekki heyrt í þessari umræðu nákvæmlega hvað gögn þar væri verið að ræða. En hvað varðar, og þess vegna, eins og segi, það ætti ekki að vera neinn pólitískur ágreiningur þetta mál. En ég get þá ekki heldur skilið að það sé einhver pólitískur ágreiningur það sjálfsagða verklag að það veri fyrst hafist handa við það að greina einkavæðinguna hinnar síðari, eins og kallað í dagsdaglegu máli, vegna þess að það er mikilvægt fyrir okkur að fá þau gögn sem skýrust upp á borðið einmitt núna. Framundan er ákvörðunartaka ýmis afléttingu haftanna, og þá skiptir miklu máli að þingmenn hafi mjög góða sýn á og skilning á og upplýsingar hvernig að þessari uppskiptingu bankanna var staðið. Hv. þingmaður Vigdís Hauksdóttir veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, tek undir hvert orð hjá hv. þingmanni, ekki nóg með það að við stöndum frammi fyrir því að hugsa til framtíðar varðandi afnám haftanna, heldur liggur það fyrir nú í fjárlagafrumvarpi ársins 2013 heimild fyrir fjármálaráðherra að hefja sölu á eignarhlutum úr bönkunum. Þannig að við erum raunverulega þá að fara, ef maður orðar það á þann hátt, í þriðju einkavæðinguna. Og það liggur ekkert fyrir hvernig þetta reyndist einkavæðingarferli númer 2. Ég hef farið yfir það að það var þó allavega starfandi einkavæðingarnefnd þegar ríkisbankarnir voru einkavæddir 2002. Slíkt var ekki til dæmis í síðar einkavæðingunni og ekkert slík apparat að baki þeirri einkavæðingu. Önnur en ákvörðun eins manns, ákvörðun þáverandi fjármálaráðherra, hæstvirts ráðherra Steingríms J. Sigfússonar. Þannig að það sé sagt hér. Þannig að það er eins og að bera saman epli og appelsínur að varðandi faglegheit hvernig var staðið að þessum tveimur einkavæðingum. Þess vegna tel ég brýnt að það verði farið í þessa rannsókn á einkavæðingunni síðari. Enda virðulegi forseti, hafa stjórnarliðar komið hér fram, talað hér í þessu máli og þeir sjá ekkert athugavert við það að það verði einkavæðingi síðari verði rannsökuð. Það sem þeir finna að því, þeim finnst það bara ekki tímabært, þeir vilja bara ekki gera það núna, ekki samhliða þessari rannsókn og einkavæðingu bankanna frá 2002 sem eru að leggja til hér. Virðulegi forseti, því miður þá skil ég ekki svona málflutning. Hvenær er þá að gera það? Núna er tækifærið. Það er verið að kalla hér saman nefnd samkvæmt þessari tillögu, 3 manna rannsóknarnefnd, að fara yfir söguleg gögn og svo á nefndin ekki að fá það verkefni að rannsaka það sem skiptir mestu máli. Það er einkavæðingin á bönkunum hinn síðar. Hv. þingmaður Illugi Gunnarsson svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, enn og aftur þá er það þannig að okkur liggur nokkuð á
Alþingi að hafa gleggri mynd af þeim atburðum sem hv. þingmaður Vigdís Hauksdóttir vísar hér til. Það er óþolandi fyrir okkur að fylgjast með því hvernig það hefur smám saman verið að koma í ljós til dæmis að mat manna á þeim vanda sem við er etja vegna gjaldeyrishaftanna hefur verið allt í þá áttina að vandinn sé erfiðari og stærri og vandamálið sé erfiðara og stærra heldur en að talið var. Og hluti af því að gera sér grein fyrir þessu þannig að hægt sé að taka skynsamlega á málum er að það fari einmitt fram rannsókn í anda þess sem að hv. þingmaður Vigdís Hauksdóttir er hér að leggja til. Og rétt eins og ég heyri ekki betur en það sé ágætis pólitísk samstaða það að það verði farið í rannsókn á einkavæðingu bankanna frá því 2002, 2003, þá sé líka samstaða að það eigi að fara í þessa rannsókn og þá er bara spurningin í hvaða röð. Og þá hlýtur það að vera alveg ljóst, virðulegi forseti, í ljósi þeirra vandamála sem upp eru núna og eru að verða mönnum hér ljósari, hv. þingmönnum, að sjálfsögðu hljótum við og er hið eðlilega verklag að fara fyrst í þá rannsókn sem Vigdís Hauksdóttir hv. þingmaður leggur til og síðan í framhaldinu að skoða hina áratugagömlu sögu. Það er alveg hárrétt að við hljótum að velta því fyrir okkur hvort það hafi verið staðið með réttum hætti að þessum skiptum sem hér er að ræða, hvort að það hefði mátt gera þetta með einhverjum öðrum hætti þannig að hagkvæmara reyndist fyrir íslenskt þjóðarbú. Kannski var þetta allt saman gert eins og best var kostur á, en kannski varð okkur þarna urðu stjórnvöldum þarna á einhver mistök og það er sjálfsagt fyrir okkur að leggja mat á það. En það er nauðsynlegt fyrir okkur að velta fyrir okkur þessari söguallri til þess að koma í veg fyrir það að við endurtökum einhver mistök og þá sjálfsagt að rannsaka þetta fram og tilbaka. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Forseti biður hljóð í salinn. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið atkvæðagreiðsla, rannsókn á einkavæðingu banka, þingsályktunartillaga 50. mál á þingskjali 50, nefndarálit á þingskjali 276 og 293. Breytingartillaga á þingskjali 419. Hvað margir? Hv. þingmaður Skúli Helgason hefur óskað eftir að taka til máls atkvæðagreiðsluna. Virðulegi forseti, það er mikið fagnaðarefni að þessi tillaga rannsókn á einkavæðingu bankanna sé loksins komin til afgreiðslu hér í þinginu. Það hefur tekið 2 ár og er löngu tímabært því aldrei hefur verið gerð heildarúttekt á einkavæðingunni með nákvæmri atburðalýsingu og greiningu á ákvarðanatökunni. Það segir átakanlega sögu stöðu Alþingis á þessum árum að leiðsögn þingsins varðandi markmið, leiðarljós eða aðferðafræði varðandi einkavæðinguna var nákvæmlega engin og rúmaðist í einni stuttri setningu sem hljóðaði svo með leyfi forseta: heimilt er að selja hlutafé ríkissjóðs í Landsbanka Íslands h.f. og Búnaðarbanka Íslands h.f. Virðulegi forseti, með samþykkt þessarar tillögu hillir loks undir að við fáum í eitt skipti fyrir öll heildarmynd af því hvernig stóð á því að stóru ríkisbankarnir voru seldir einkaaðilum án nokkurrar kröfu þekkingu og reynslu þeirra af bankarekstri og án þess að reistar væru varnir gegn því að framferði nokkurra bankamanna gæti rústað hag heimila og fyrirtækja með þeim ósköpum sem við upplifum hér á haustmánuðum 2008. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, hér greiðum við atkvæði það hvort að eigi að fara í rannsókn á einkavæðingu bankanna frá 2002. Hér liggur fyrir breytingartillaga frá mér varðandi það að við förum samhliða í rannsókn á seinni einkavæðingunni sem átti sér stað 2010 undir stjórn þáverandi fjármálaráðherra Steingríms J. Sigfússonar. Einnig vil ég árétta það að það er hinn mesti misskilningur sem hefur komið hér fram að einkavæðingin fyrri hafi ollið bankahruninu, því ég minni á það að Íslandsbanki var einkabanki og féll fyrstur og því er ekki hægt að segja að einkavæðingin hafi ollið hinu svokallaða bankahruni. Virðulegi forseti, ég vona að breytingartillaga mín fái hér hljómgrunn
og að þetta verði þá hægt að fara í hliðstæða rannsókn á einkavæðingu bankanna, hinni fyrri og hinni seinni. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Álfheiður Ingadóttir. Herra forseti, við greiðum hér atkvæði rannsókn á einkavæðingu bankanna, Fjárfestingarbanka atvinnulífsins, Landsbanka Íslands og Búnaðarbanka Íslands h.f. og það löngu tímabært, eins og hv. þingmaður Skúli Helgason sagði hér áðan. Einkavæðing bankanna af mörgum og jafnvel flestum talið upphafið að ógæfunni, að hruni bankanna með þeim miklu og alvarlegu afleiðingum sem það hafði fyrir heimilin í landinu, fyrir atvinnulífið og fyrir efnahagslíf landsins í heild. Einkavæðingin og verður sígilt dæmi spillingu og óeðlilegt samspil stjórnmálaflokka og viðskiptalífs og það mun ekki gróa heilt í íslensku samfélagi og við munum aldrei geta dregið lærdóm af því sem gerðist hér haustið 2008 nema við höfum heildarmyndina fyrir framan okkur. Þess vegna mjög mikilvægt að við samþykkjum hér þá tillögu að rannsókn á einkavæðingu bankanna sem hér liggur fyrir. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Lúðvík Geirsson. Virðulegi forseti, ég tek undir það að það fagnaðarefni að þessi tillaga nú komin hér loks til afgreiðslu. Það mjög mikilvægt að það sé dregin saman heildarmynd af þeirri einkavæðingu sem átti sér stað 2002 og áhrifum hennar síðan í framhaldinu. Það þarf að ná utan allar aðgengilegar upplýsingar og gögn sem hvorki fjölmiðlamenn né fræðimenn hafa getað nálgast þar sem þau hafa verið hjúpuð dulúð og leynd. Það þarf að draga ályktanir og niðurstöður af þessari úttekt sem við vonandi fáum sem allra fyrst í hendur og þessi niðurstaða og skýrsla þarf að vera leiðarvísir fyrir framhaldið sem liggur fyrir að þingið mun taka afstöðu til varðandi frekari sölu á þeim ríkiseignum sem eru í bönkunum í dag. Varðandi þá breytingartillögu sem Vigdís Hauksdóttir hefur lagt fram að þá það sértæk tillaga, hún eðlisólík þeirri tillögu sem hér efnislega til afgreiðslu. Ég get fallist á margt í þeirri tillögu en það þarf að laga til efni og texta hennar og flytja hana sem sértæka tillögu þannig ég geti greitt henni atkvæði. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Bjarni Benediktsson. Herra forseti, það í sjálfu sér ágætis mál að rannsaka og skoða löngu liðna hluti. Varðandi einkavæðingu bankanna þá hefur rannsókn nú þegar farið fram og mér hefur þótt skorta talsvert á það að menn gerðu grein fyrir því hvaða þættir einkavæðingarferlisins þyrfti að koma betur til skoðunar, en gott og vel. Við höfum verið opin fyrir því að ræða það. Það hins vegar annað sem mér finnst ástæða til þess að vekja athygli á hér við þessa atkvæðagreiðslu sem býsna alvarlegt mál og mér finnst að þingmenn allir þurfa að huga að. Það þetta hér. Þegar að tillögur hafa komið fram frá stjórnarandstöðunni rannsóknir á málum sem snúa að ríkisstjórninni, þá hafa þau mál ávallt verið látin daga upp á þessu þingi eða þeim vísað frá einhverjum tæknilegum ástæðum. Þetta ekki gott mál. Þetta mjög mikið og alvarlegt umhugsunarefni fyrir þingheim allan. Ef það á að vera þannig að meirihluti hvers tíma geti komið á fót rannsóknarnefndum hinn og þessi mál en vísa frá sérhverri tilraun minnihlutans, sérhverri tilraun til að láta skoða eigingjörðir, þá erum við á villigötum. Hitt síðan kostnaðurinn. Við erum með 2 rannsóknir á lífeyrissjóðakerfinu og íbúðalánasjóði sem kosta halvan milljarð á sama tíma og það skortir lækningatæki í heilbrigðisþjónustunni. Þetta á að vera okkur mikið umhugsunarefni líka í tilefni af þessari tillögu. Forseti biður þingmenn að virða ræðutíma og hafa hljóð í salnum. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Illugi Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég tek undir þau orð hv. þingmanns Bjarna Benediktssonar að það í sjálfu sér ekkert við það að athuga að fram fari slík rannsókn eins og hér boðað. Og í sjálfu sér má segja að það sé nauðsynlegt vegna þeirra stóru orða sem svo gjarnan eru höfð uppi að slík rannsókn fari fram. Ég vil benda á, og það ætti að flýta fyrir þessari rannsókn, að Ríkisendurskoðun hefur á undanförnum árum unnið fjölmargar skýrslur, greinargerðir, samantektir og álit þær spurningar sem hafa verið einna hæst uppi. Það ætti að flýta fyrir vinnunni og hjálpa nefndinni til þess að skila sínu áliti hratt. Og það mikilvægt að það sé gert vegna þess, eins og hér kom fram meðal annars í máli hv. þingmanns Skúla Helgasonar, hvað varðar
leiðsögn frá Alþingi Íslendinga varðandi sölu á hlut ríkisins í bönkum, að þá í fjárlagafrumvarpinu núna heimild fyrir því að selja hluti ríkisins í bönkunum, og hvaða leiðsögn liggur fyrir af hálfu þingsins varðandi þá sölu. Og það væri þá óskandi að það tækist að fá niðurstöðu þessa eins hratt eins og mögulegt þannig að hún liggi þá fyrir, þannig að hún geti verið gagn í þá umræðu þegar kemur að þeirri sölu. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Birgir Ármannsson. Hæstvirtur forseti, eins og komið hefur fram í máli nokkurra ræðumanna hér þá liggur auðvitað fyrir ýmislegt efni þá atburði sem tillagan sem hér til atkvæðagreiðslu gengur út á og telji menn nauðsynlegt og telji menn ástæðu til þess að skoða einstaka þætti þess betur þeirrar atburðarásar, þá sé ég ekki ástæðu til að leggjast gegn því. Ég kom hins vegar aðallega upp hér til þess að lýsa stuðningi við breytingartillögu Vigdísar Hauksdóttur vegna þess að ég held að hún snúist miklu meira áríðandi efni. Það ekki verið að tala einkavæðingu sem átti sér stað fyrir 10 til 15 árum, heldur einkavæðingu sem átti sér stað fyrir 2 árum og hefur miklu meiri áhrif á það sem við erum að fást við hér í dag heldur en það sem löngu liðið Þannig að ég hefði talið eðlilegt að taka það inn í þessa tillögu og afgreiða það með sama hætti. Lýsi þess með stuðningi við tillögu Vigdísar Hauksdóttur en fagna því að svo virðist vera sem víðtækari stuðningur sé við þá efnislegu tillögu ef hún kemur fram sem sérþingmál. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Helgi H. Hjörvar. Já, virðulegur forseti, ég nota þetta tækifæri og þakka fyrsta flutningsmanni tillögunnar fyrir frumkvæði hans í málinu. Ég held að þetta sé löngu tímabær rannsókn. Vegna orða þingflokksformanns og formanns Sjálfstæðisflokksins þá vil ég segja að ég var þeirrar skoðunar að það væri rétt að fara líka í rannsókn á því sem gerðist í bönkunum eftir hrun og hefði stutt það tillögu en við umfjöllun meirihlutans í þeirri nefnd sem með málið fór þá hefur það af einhverjum ástæðum ekki orðið ofan á heldur lagt til að þessu sinni sé aðeins þessi áfangi tekinn en ég vil árétta það að það óbreytt og óhögguð skoðun mín að það sé ekkert því að vanbúnaði að hafa rannsókn á því sem að síðar fór fram varðandi bankana og best að ef að það séu óskýr þá sé það bara gert og andrúmsloftið hreinsað því að þar treysti ég að ekkert sé sem að ekki þoli dagsins ljós. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Guðlaugur Þór Þórðarson. Já, virðulegi forseti, það nú svo sem ekki mikið þessa atkvæðagreiðslu að segja, það sem snýr að þessari 15 ára gömlu rannsókn sem hefur nú verið farið nokkuð í en ég held að það sé algjörlega fráleitt og það gríðarleg skynhelgi hjá hv. þingmönnum stjórnarmeirihlutans og ég trúi nú ekki fyrr en ég tek á því að þeir munu samþykkja það en ekki samþykkja breytingartillögu hv. þingmanns Vigdísar Hauksdóttur. Hér kom hv. þingmaður Skúli Helgason og nefndi sem röksemd að það væri svo lítil leiðsögn frá þinginu. Hver var leiðsögnin þegar einkavæðingin hin síðari var frá þinginu? Hver var hún? Hún á eftir að koma. Og ef menn vilja rannsókn sem ég bara fagna, að þá hvet ég nú menn til þess að beita sér fyrir því hjá hv. stjórnarmeirihluta að spurningum verði svarað ekki bara einkavæðinguna innan síðar heldur líka málefni Byr og SPKF. Og ég bara sé núna fyrir mér gríðarlegan stuðning frá hv. stjórnarliðum við það að ég fái svör við spurningu sem ég búinn að vera að spyrja í 2 ár og gaman að vinna með ykkur að því að fá það upplýst. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Pétur H. Blöndal. Herra forseti. Sumir telja að sé nóg rannsakað og hér telur meirihluti þingsins hv. að
forgangsröðun sé rétt að setja fé í þetta og ég er mjög ánægður með það. Og í umræðunni í gær þá studdi ég þessa tillögu ítarlega. En ég vil að sjálfsögðu að sé rannsakað hvað gerðist eftir hrun, að þetta sé ein samfella sem rannsaki og það var tekið undir það af þeim sem mælti hér í gær. Þannig að ég er mjög bjartsýnn á það og í trausti þess að þau heilindi haldi áfram og að hv. nefnd flytji þetta þingsályktun bara strax í næstu viku sem þá samþykkt í hvelli, ég skal stuðla að því, þá mun ég styðja tillögu sem við erum hér að ræðum og ég mun sitja hjá við tillögu Vigdísar Hauksdóttur en ég treysti því að nefndin muni flytja þá tillögu það að það yrði framhaldsrannsókn sem að muni rannsaka bæði samhliða og eftir það sem gerðist eftir hrun. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti. Það er sjálfsagt mál að ráðast í þriðju stóru rannsóknina á einkavæðingu bankanna sem átti sér stað fyrir 10 til 15 árum og hlýtur þá að vera gert til þess að læra enn meira af reynslunni, læra enn betur hvernig menn geti hagað málum sem best í framhaldinu. En þá hlýtur líka samkvæmt því að vera óhugsandi að menn á sama tíma hafni því að rannsaka seinni einkavæðingu bankanna, enda þar að ræða rannsókn á hlutum sem að enn standa yfir, hlutum þar sem enn hægt að nota reynsluna og þekkinguna sem út úr rannsókninni kæmi til þess að grípa inn í og lágmarka tjón. Vegna þess að þó að bankarnir hafi verið seldir á sínum tíma fyrir þetta 10-15 árum á fáeina milljarða, þá er ljóst að seinni einkavæðingin hefur að öllum líkindum valdið tjóni sem að nemur mörg hundruð milljörðum sem að eru fjármagnir af ekki hvað síst skuldsettum íslenskum heimilum. Og það er mikilvægt á meðan nokkur kostur að reyna að bæta það tjón og þá að læra hvar menn fóru úrskeiðis og læra fyrir reynslu þannig að tjónið megi lágmarka. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Þór Saari. Já, herra forseti, ég fagna því að við afgreiðum þessa tillögu hér í dag. Það er löngu orðið tímabært. Mig langar líka að taka undir tillögu hv. þingmanns Bjarna Benediktssonar það að við vörum okkur á því að fara ekki með svona rannsóknarnefndir ofan í flokkspólitísk hjólför eða hjólför meirihluta þess sem ræður hverju sinni. Það er mjög vondur bragur á því og verður að galdra ofsóknum áður en árið er úti ef við höldum áfram á þeirri braut. Þess vegna langar mig að minna á að hreyfingin hefur lagt hér fram tillögu að fram fari rannsókn á samskiptum Seðlabankans, Fjármálaeftirlitsins, Viðskiptaráðuneytisins, Fjármálaráðuneytisins og Forsætisráðuneytisins í aðdraganda hrunsins. Skýrsla rannsóknarnefndar Alþingis tók aldrei nema lítillega á þessu máli og fyrr en að það er upplýst þar hverjir stóðu að hvaða ákvarðanatökum og með hvaða hætti þau samskipti voru, þá munum við aldrei ganga sátt frá borði hvað hrunið varðar. Þess vegna langar mig að hvetja þingheim hér líka og hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd til þess að taka þessa tillögu til vandlegrar athugunar og afgreiðslu áður en árið er úti. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna öðru sinni hv. þingmaður Lúðvík Geirsson. Já, virðulegur forseti, það er rétt sem hér kom fram í máli hv. þingmanns Péturs H. Blöndals og fleiri að það fór fram hér mjög ágæt umræða í gær þetta mál, líkt og í nefndinni sjálfri þegar þetta var þar til umfjöllunar. Og það liggur fyrir að það er breið samstaða það að fara í þessa úttekt á einkavæðingunni 2002 og það er líka fullur vilji til þess að menn skoði það sem gerðist eftir hrun. En það liggur fyrir að sú tillaga sem hér hefur verið flutt sem breytingartillaga við tillögu meirihluta stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar að mati okkar í meirihlutanum ekki tæk sem slík. Það þarf að laga hana til varðandi orðalag og ákveðið efni. Það er til dæmis út í hött að vera að tala um einkavæðingu þegar er að ræða bankar sem eru komnir í gjaldþrotaskipti og allt annars eðlis mál heldur en nokkru sinni það sem átti sér stað í hinni formlegu einkavæðingu 2002. Það eru ýmsir hlutir sem þarf að laga og það er auðvitað undir þeim aðilum sem fluttu þessa tillögu komið hvort þeir vilji fara þá leið eða ekki. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, það kom akkúrat fram núna þar sem ég held að búi undir í orðum síðasta ræðumanns.
Það engin vilji til þess að rannsaka nýju einkavæðingar. Þetta yfirskinn, það er verið að þyrla núna hér upp ryki til þess að ríkisstjórnarflokkarnir geti farið í það sem þeim rauninni liggur best að gera, að reyna að stjórna umræðinu eitthvað allt annað það sem máli skiptir. Það það sem við erum að gera hér með þessu máli. Ég get ekki samþykkt það að það fara að velta hér aftur upp og fara að rannsaka 10–15 ára gamalt verk þegar við þurfum að rannsaka það sem er gerst í dag. Ef það á að rannsaka eitthvað annað borð. Af hverju tökum við ekki og skoðum til dæmis hvernig menn hafa verið að reyna að leysa úr þessu Icesave-máli sem líklega eitt af dýrasta klúður sem átti að demba hér yfir íslensku þjóðina. Hvað með einkavæðingu og bankana hennar seinni? Sem ekkert annað einkavæðing. Öll einkenni og allt sem þarf að gera var einkavæðing og ekkert annað. Þannig að ég hvet nú hv. þingmenn til þess að samþykkja tillögu Vigdísar Hauksdóttur svo hægt sé að þá að ná breiðari samstöðu alla þessar rannsóknir sem hér á að fara fram. Og svo vil ég nú bara lokum, herra forseti, segja við þingmenn. Ekki líka kominn tími til að menn setjast niður og fari vandlega yfir það hvað það sem að allir geta sammælst að rannsaka og hvað ekki og horfa svo til framtíðar. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Ragnheiður Ríkharðsdóttir. Virðulegur forseti, var akkúrat það sem að ég óttaðist og það kristallaðist í orðum hv. þingmanns Lúðvíks Geirssonar hér í seinni ræðu hans fyrir stuttu, að menn ætla ekki að taka með hvaða hætti bankarnir voru afhentir að nýju. Menn ætla ekki að skoða hvort að þeir sem að þá fengu bankana höfðu reynslu af bankastarfsemi, menn ætla ekki að skoða þá heildarmynd sem að við blasir. Og í ljósi þess, virðulegur forseti, að ég treysti ekki meirihlutanum til þess að taka þá tillögu Vigdísar Hauksdóttur og lagfæra hana í þá veru að taka einkavæðinguna eða hvað sem menn vilja taka færslu bankanna í seinna sinn inn, þá get ég ekki stutt þessa tillögu sem að hér liggur fyrir en mun styðja tillögu Vigdísar Hauksdóttur. Virðulegur forseti, vegna þess að ég treysti ekki meirihlutanum til þess að fylgja því eftir sem þeir þó reyna hér að segja. Forseti vill minna þingmenn á að ávarpa þingmenn fullu nafni og með réttum formerkjum. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Bjarni Benediktsson. Herra forseti, ég vildi nota þetta seinna tækifæri til þess að taka fram að ég styð tillögu Vigdísar Hauksdóttur hér sem breytingartillögu og tek undir með þeim sem hafa vakið athygli á mikilvægi þess að sá þáttur væri jafnframt rannsakaður. Ég vil að það komi líka fram hér undir þessari atkvæðagreiðslu að ég tel mjög mikilvægt að forsætisnefnd marki þessari rannsókn einhvern ramma, meðal annars í ljósi þess sem ég tók fram hér áðan. Menn hljóta að vera svolítið hugsi yfir því að við, eftir að hafa sett af stað rannsóknar á lífeyrissjóðakerfinu og íbúðalánasjóði, að ríkissjóður lendi með tæplega 500 milljóna kostnað. 500 milljóna kostnað á sparisjóðunum og íbúðalánasjóði, ætla ég að segja. Og það er rætt að fara að rannsaka lífeyrissjóðina líka. Forsætisnefnd hlýtur að þurfa að taka það til skoðunar þegar að þessar rannsóknar eru hrint af stað verði hún samþykkt, hvernig hægt sé að lágmarka kostnað samhliða því að ná fram þeim markmiðum sem þingið er að leitast eftir. Það er brýnt verkefni fyrir forsætisnefnd, virðulegur forseti. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Guðlaugur Þór Þórðarson. Virðulegi forseti, orðræða og málflutningur hv. stjórnarþingmanna veldur mér miklum vonbrigðum. Það er ekki sannfærandi að koma hér og segja að það sé mikilvægt að upplýsa mál þegar á sama tíma að menn eru ekki tilbúin til þess að skoða það sem að virkilega við þurfum að skoða núna. Það er bara ekki sannfærandi, virðulegi forseti. Og það er ekki sannfærandi að hér sé stjórnarmeirihluti sem að gerir hv. þingmönnum sem er reyna að rækja sitt hlutverk að veita framkvæmdarvaldinu aðhald þegar þeir þvælast fyrir því meðal annars með því að svara ekki fyrir spurningum og ef svörin koma seint og illa
að þá eru þau út í hött. Það eru því miður mýmörg dæmi. Og núna koma hv. stjórnarþingmenn upp og segja að þeir vilji gjarnan samþykkja tillögu hv. þingmanns Vigdísar Hauksdóttur, þeir bara ætli ekki að gera það. Og virðulegi forseti, það er ekki sannfærandi. Og þá erum við komin á þann stað sem að nokkrir hv. þingmenn hafa hér varað við, að hér sé ekki verið að gera þetta til þess að við lærum á og getum nýtt það, heldur við með einhverjar aðrar hvatir á baki sem eru ekki æskilegar eða góðar. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Valgerður Bjarnadóttir. Virðulegi forseti, ég vil nú fyrst benda á það að umræðan þetta mál fór fram hér í þingsal í gær, ég held að það hafi verið 4 í salnum. Nú hafa allir mjög mikið þetta mál að segja. Alveg, það er ekki fyrir það þá fólk haldi að við séum eitthvað skrítin hérna inni. Ég vil líka mótmæla því að hér komi upp þingmenn og segi ég vantreysti meirihlutanum til að gera eitt og annað. Takk fyrir kjalla. Já, samúðþegið. Og hérna, þessi rannsóknarvinna, við þurfum að skoða hvernig við höldum áfram með þetta. Ég get alveg tekið undir það að við höfum ekki að leggjast í rannsóknir á öllu sem uppkemur. Við höfum ekki tíma til þess. En ég mótmæli því að þegar í nefnd kemur fram breytingartillaga og að af því að meirihluti nefndarinnar getur ekki nákvæmlega fallist á það, sá sem flytur tillöguna vill engu breyta, að þá sé okkur vantreyst. Ég bara mótmæli því. Forseti vill beina því til þingmanna að þeir gæti orða sinna. Þá mun taka til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Pétur H. Blöndal. Frú forseti, ég á fyrir miklum vonbrigðum með einkavæðingu hinna fyrri eftir á. Og ég hef miklar spurningar einkavæðingu hinna síðari nú þegar. Það voru stofnaðir 3 bankar eftir hrun í eigu ríkisins. 2 þeirra eru ekki lengur nema litlum hluta í eigu ríkisins. Hvað menn kalla það fyrirbæri eða þá þróun, einkavæðingu eða hvað við kalla það, mér er alveg sama. Ég vil að sé rannsakað, engu að síður. Og ég vona að það sem hv. þingmaður Lúðvík Geirsson sagði hér að þetta væri ekki einkavæðing, að það væri einhvern veginn myndi leiða til þess að það er ekki rannsakað. Ég vona að það sé ekki rétt og ég er svo þrátt fyrir miklar ákúrur á 17 ár og hafi lent í ýmsu, þá hef ég ennþá traust. Og ég ætla að trausta meirihlutanum og sérstaklega nefndinni til þess að flytja þingsályktun strax í næstu viku sem að framheldur því verki fyrir þá sömu nefnd að rannsaka jafnframt og til viðbótar einkavæðinguna hinni síðari. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Eygló Harðardóttir. Virðulegi forseti, það sem ég vil fá að segja þessa tillögu er að það er umtalsverður munur á afgreiðslu hennar og annarra þeirra rannsókna sem Alþingi hefur samþykkt að fara í. Þegar rannsóknarnefnd Alþingis var skipuð með lögum, þá voru allir sammála því sem afgreiddu málið hér. Það sama gildir rannsóknar sem var samþykkt varðandi rannsókn á Íbúðalánasjóði, að þar var vilji til að ná saman hvað ætti að rannsaka þar og það studdu allir þingmenn sem voru viðstaddir þá atkvæðagreiðslu. Síðan svo rannsóknin sem við höfum samþykkt að fara í, það voru 63 þingmenn sem tóku undir það að það ætti að fara í rannsókn á sparisjóðunum og þegar það var afgreitt hér fyrir Alþingi þá voru allir þingmenn sem voru viðstaddir sem voru sammála því að fara í þá rannsókn. Það stefnir greinilega í það að svo verður ekki þessa rannsókn og það er mjög miður. Það er mjög miður. Og ég vil líka minna það að það er önnur rannsókn sem 63 þingmenn samþykktu að fara í á lífeyrissjóðunum en við erum ekki að afgreiða hana hér í dag. Í nefndaráliti á þingskjali 293 er breytingartillaga frá 1. minnihluta stjórnskipan- og eftirlitsnefndar við tillögugreinina og hefst nú atkvæðagreiðslan. Og hv. þingmaður Vigdís Hauksdóttir hefur óskað eftir að skýra atkvæði sitt. Eru fleiri sem hyggjast? Hv. þingmaður hefur orðið.
Virðulegi forseti. Seinni einkavæðing bankanna var framkvæmd án nokkurra umræðu á Alþingi og án þess að breytingar hefðu verið gerðar á starfsumhverfi banka og annarra fjármálafyrirtækja eða lögum um fjármálafyrirtæki í kjölfar hrunsins. Á haustdögum 2010 var tekin sú ákvörðun að umsvifalaust voru lánardrottnum Kaupþings og Glitnis afhentir nýju bankarnir. Var þessi ákvörðun tekin án nokkurs faglegs mats, verðmats eða útboðs. Því verður að fara fram rannsókn á seinni einkavæðingunni samhliða þeirri fyrri. Það er því þingmönnum ekkert til fyrirstöðu að samþykkja þessa breytingartillögu vegna orða stjórnarliða hér í gær að þeir vilja rannsaka einkavæðinguna seinni jafnframt, en ég ætla að flytja þinginu þær fréttir að nú þegar er verið að vinna þingsályktunartillögu í mínu nafni út á nefndarsviði og ef að þessi tillaga verður felld hér núna þá kem ég til með að leggja það fram sem nýtt þingmál og býð þá meirihlutanum í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd að vera meðflutningsmenn á þeirri tillögu að það verði farið tafarlaust í rannsókn á einkavæðingu bankanna hinni seinni og ég segi já hér við þessari tillögu. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Illugi Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég segi já við þessari tillögu því að ég held að verði ráðist í þessa vinnu mun hún gagnast okkur núna. Eitt af þeim stóru verkefnum sem við stöndum frammi fyrir er losun á gjaldeyrishöftum. Þessi vinna getur hjálpað til í þeirri vinnu. Ég tel að það væri skynsamlegt þó að ég geti vel borið virðingu fyrir og skilið þau sjónarmið varðandi orðalag á þessum hlutum hvort að sé að ræða einkavæðingu eða ekki. Þá er augljós tilgangurinn með flutningi tillögunnar. Það er að fara í gegnum þetta, glöggva sig á þessu ferli og fá niðurstöðu þannig að það nýtist okkur síðan í vinnunni. Ég legg til, virðulegi forseti, að ef það væri hægt að fá þessa tillögu samþykkta, þá yrði nefndinni falið að ráðast fyrst í þetta verkefni, klára það og síðan í hina áratugugömlu einkavæðingu bankanna. Vegna þess að okkur liggur á þessari niðurstöðu. Bæði líka, og það er líka vegna þess að það er ótækt fyrir stjórnarliða að sitja undir ásökunum það eitthvað óeðlilegt á sér stað. Það er í hag allra að slík rannsókn fari fram, leiða fram nákvæmlega hvað gerðist, þannig að við höfum einhvers konar leiðarvísur og hjálpargagn í vinnunni hér framundan. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Margrét Tryggvadóttir. Forseti, efnislega þá styð ég þessa tillögu, en mér finnst hún ólíkt efni til þess að sé hægt að skella henni í sömu rannsókn. Einu sinni notaði ég orðið laumufarþegi tillögu sem var annað efni inn í sem breytingartillaga og að vissu leyti finnst mér það vera hér. Ef flutningsmaður ætlar að flytja hana sérstaklega þá hef ég áhuga að taka þátt í því. Forseti vill hvetja þingmenn til þess að greiða atkvæði og atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er felld með 21 atkvæði, 14 segja já og 4 greiða ekki atkvæði. Í nefndaráliti á þingskjali 419 er breytingartillaga sem hefur verið kölluð aftur og kemur því ekki til atkvæða. Í nefndaráliti á þingskjali 276 er breytingartillaga frá meirihluta stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar við loka málsgrein tillögugreinar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 27 greiddum atkvæðum, 12 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði við tillögugreinina svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Eru fleiri sem hyggjast gera grein fyrir atkvæði sínu? Fyrstur til að gera grein fyrir atkvæði sínu er hv. þingmaður Mörður Árnason. Forseti, vísir menn hafa rakið hrunið, ekki aðdragandann þá dramatísku daga þegar það varð, heldur með yfirsýn yfir áratugina.
til þess að gervieignar varð af breytingunum í kvótakerfinu, til þess að einkavæðing bankanna fór fram undir gunnfánum helmingaskipta þeirra tveggja flokka sem mestu réðu fram að hruni, og til þess að gömul og góð gildi töpuðust í villtum gróðadansi sem spratt meðal annars og ekki síst af hugarfari nýliberalismans. Og ég fagna því að við skulum hér að minnsta kosti vera að ráðast í rannsókn á einum þættinum þessara orsaka, og tel að á síðari tímum muni verða litið til þessarar rannsóknar með mikilli forvitni. Þá gerir grein fyrir atkvæði hv. þingmaður Pétur H. Blöndal. Herra forseti, ég andmæli þeirri söguskýringu að einkavæðing bankanna hafi eitthvað haft með hrunið að gera. Ég tel miklu frekar að hringferla fjár sem voru notaðir hér í stórum stíl til þess að búa til eignir sem ekki voru til, það væri eitthvað sem hefði valdið hruninu, en það stendur enn. Það er ennþá löglegt, herra forseti. Nú svo ætla ég að endurtaka traust mitt á háttvirtum meirihluta, að hann standi við það sem hann ræddi hér í gær, að það komi fram bara helst í næstu viku tillaga frá háttvirtri nefnd í heild sinni að fara í rannsókn á einkavæðingu hinni síðari, eða hvað mann kalla það, þannig að sú rannsókn komi til hliðar við og jafnframt og taki við af þeirri rannsókn sem að hér er verið að samþykkja, og í trausti þess þá segi ég já. Þá gerir grein fyrir atkvæði hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti, árið 2005 sagði þingmaður Samfylkingar hér í þessum ræðustól: sala bankanna var að sönnu mjög umdeild á sínum tíma. Hitt er óefað að hún leysti mikinn kraft úr læðingi í atvinnu- og efnahagslífinu. Það er hin jákvæða hlið efnahagsmála í dag. Þetta var þingmaður Samfylkingarinnar 2005. Nú vilja Samfylkingarmenn ekki kannast við það að þeir voru mjög hrifnir af því þegar bankarnir voru einkavæddir á grundvelli EES-samningsins sem þeir lögðu svo mikla áherslu á að yrði samþykktur. Það eru fyrst og fremst þingmenn Samfylkingarinnar, útrásar flokksins sjálfs, sem eru hér að reyna að þyrla upp ryki til þess að enn og aftur að afvegaleiða þjóðina. Það er hins vegar þannig, herra forseti, að ef menn vilja fara enn og aftur í að rannsaka þessa einkavæðingu þarna var, þá hljóta menn að efna það loforð sem þeir hafa sagt hér í þessu ræðustól að rannsaka einnig það sem hér hefur gerst núna á síðustu vikum, mánuðum, árum, og tala ekki að styðja okkur sem viljum rannsaka hið óheppilega Icesave-mál, hvernig ríkisstjórn Samfylkingar og Vinstri grænna reyndi að troða mörg hundruðum milljörðum ofan í kokið á þjóðinni. Þá að lokum gerir grein fyrir atkvæði hv. þingmaður Bjarni, hann fellur frá orðinu. Tillögugreinin atkvæðagreiðslan stendur yfir og forseti vill minna þingmenn á að greiða atkvæði. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillögugreinin er samþykkt með 27 greiddum atkvæðum, 12 greiða ekki atkvæði. Í fyrirsögn tillögunnar skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Greidd eru atkvæði tillögunni í heild svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Eru fleiri sem hyggjast gera grein fyrir atkvæði sínu? Fyrstur til að gera grein fyrir atkvæði sínu er hv. þingmaður Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, nú er verið að greiða hér atkvæði að fara af stað með rannsóknarnefnd til þess að rannsaka einkavæðinguna hina fyrri. Stjórnarmeirihlutinn felldi þá tillögu mína að fara jafnhliða með á stað rannsókn á einkavæðingunni hinni síðari. En ég vil vekja athygli forseta og þingmanna á því að hér er verið að fara af stað með rannsókn sem nýtur minni hluta greiddra atkvæða á milli. Það eru 27 þingmenn sem samþykkja þessa rannsókn en þingmenn eru 63 og reikniði nú. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Skúli Helgason. Virðulegi forseti, ég fagna því mjög að
þingheimur er að samþykkja þessa tillögu. Ég get tekið undir með hv. þingmanni Vigdísi Hauksdóttur. Það hefði verið betri bragur á því ef að allir flokkar hefðu getað sameinast um þessa tillögu. Ég vil lýsa því yfir í ljósi umræðu hér áðan breytingartillögu Vigdísar Hauksdóttur að ég er fylgjandi því að það fari fram rannsókn á því ferli sem átti sér stað eftir hrun og mun styðja það ef að slík tillaga verður lögð fram hér í næstu viku. En það er mikilvægt í ljósi orða sem að hér féllu úr munni hv. þingmanns Gunnars Braga Sveinssonar að það komi skýrt fram að það var einmitt fulltrúar Samfylkingarinnar í efnahags- og viðskiptanefnd sem lögðu fram tillögu að dreifð eignaraðild yrði eitt af þeim viðmiðum sem yrði lagt til grundvallar í einkavæðingu bankanna. Því miður hafnaði stjórnarmeirihluti Framsóknar og Sjálfstæðisflokks þeirri tillögu og því fór sem fór. Forseti beinir því til þingmanna að greiða atkvæði. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 24 greiddum atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði og verður send hæstvirtri ríkisstjórn sem ályktun Alþingis.